มาหลับเต็มอิ่มไหมไม่ได้หลับไม่ได้หลับโอ้โหหลับแค่แป๊บเดียวโอ้โหอันนั้นคือฟุบแล้วอ่ะนั่นคือฟุบแล้วนอกเล้วแม่แฮเย่ไอห่าแล้วอีเวนต์มันกี่ชั่วโมงวะเนี่ยเอาจริงเนี่ยผมกลัวมากเลยอะผมกลัวจะเล่นไม่ทันอะอันนึงตอนนั้นคุณบอกว่าไงนะตอนนั้นคุณบอกว่ามันมีกี่ชั่วโมงนะตอนนั้นคุณบอกว่ามีกี่ชั่วโมงวะแลนต้นไลท์1 ชั่วโมงครึ่งไอ้เหี้ย1 ชั่วโมงครึ่งเหี้ย3 ชั่วโมงเหรอโหเหี้ย4 ชั่วโมงเที่ยงคืนเลยเหรอโอ้โหเฮ้ยเอางี้นะเอางี้นะเอางี้นะเว้ยผมมาล่าสังขารมาเล่นถึงขนาดเนี้ยถ้าถ้าถ้าเงียบเกินไปจนแบบไม่มีอะไรคุยไม่มีอะไรทำนี่ผมนี่นะผมแทบจะไอ้นี่เลยเรียกว่าไงดีอะถือว่าผมแบบล่าสังขารมาเลยนะบอกไว้ก่อนผมมี4 บทก็นั่นแหละเข้าใจอดจับเจ้าวังวนซะด้วยเรียบร้อยแม่งอยากเล่นเพื่อนจากแรงกายครบวันอังคารเอาจริงนะเนี่ยคือแม่งยุ่งมากแม่งยุ่งจังแบบเรียกว่าไงเดียวขุดกับเกมยาวๆไม่ค่อยได้แล้วตอนนี้เซ็งยาอีกแล้วอ่ะ10 เมตรหมดโอกาสรับ Osmanthus wine tastes the same as I remember. หมดโอกาสรับ But where are those who share the memory? ไม่รู้ว่ะเชื่อคือพอเลยอ่ะยังไม่50ไม่มีเหตุผลที่จะจับคุณว่าผมต้องเปิดแมปใหม่ใช่ไหมเพิ่มเติมแล้วเนี่ยThe fuck
ฮะ 1.1 What the fuck ใครให้มึงปรับวะก็ว่ามีอะไรบางอย่างแปลกๆ FSR ไม่ได้เปิดไว้ เฮียกูถามจริง Wait, what? เดี๋ยวนะ มึงยังจะไม่มีเสียงพากย์อีกเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้คือเนื้อเรื่องของมันใช่ไหมเควสโลกดักผู้เล่น โอ้ยเฮียจบเลย โอ้ย สกิปได้เลย แล้วกลับไปยังไง โ
สวัสดีออสเฮียวัดลอยฟ้ายังมองเห็นตรงจากตรงนี้ได้โอ้โหถึงนะเนี่ยแม่งจับปลากินต่อหน้าต่อตาจับปลากินต่อหน้าต่อตาเว้ยกันดั้มเวอร์ซัสสนุกไหมแรกๆงงหลังๆสนุกอยากมี PS5 อยากมี PS5 ก็นะแต่ว่ารอภาคใหม่อยู่เดี๋ยวดูก่อนว่าภาคใหม่ Overboost อ่ะถ้าภาค Overboost ลง Nintendo Switch แล้วครอสแพลตฟอร์มได้อ่ะผมซื้อนะเชื่อในที่สุดกูก็มีเกมที่ทำให้กูรู้จักคอลเลกชันกันดั้มมากขึ้นและมีเป้าหมายในการซื้อมากขึ้นนะโอ้ถึงขนาดนี้เหรอ Stabilize. Play 4 ก็เล่นได้นี่แต่บัญชีเจ็ตไงไม่ใช่บัญชีผมไม่เคยซื้อเกมนี้บัญชี PS4 ผมจำไม่ได้แล้วแต่เกม Exclusive ถือว่าเยอะพอสมควรจำได้ว่ามี Until Dawn เว้ยบอกตามตรงเกมพวกแนว Interactive อะอยากให้ผมเล่นปะพวกเกม QTE มีแต่เนื้อเรื่องให้แปลเลยพวกเนี้ยอยากให้ผมเอามาเล่นปะผมจะได้ยืม PS4 มาคือตอนเนี้ยเหตุผลของการยืม PS4 ของเจฟอะผมมีแค่อย่างเดียวเว้ยเฟรมเรทแล้วก็ประสิทธิภาพที่ดีกว่านะผมมีอยู่แค่นั้นผมมีเหตุผลอยู่แค่นั้นเว้ยไม่120เฟรมมาเหอะไม่ถึงขั้น120เฟรมอะแต่เกมที่ผมอยากเล่นซะส่วนใหญ่อะผมอยากนี่มากเลยอยากหยิบมาเล่นแค่นั้นแหละนะครับไม่ลงหรอกถ้าภาคก่อนไม่ลง Nintendo Switch และ PC เล่นยาก SG เบียวกันดั้มเบรกเกอร์มันยังเอามาลงเลยนะกันดั้มเบรกเกอร์มันเคย Exclusive PlayStation มาก่อนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดอะแต่ครั้งนี้แม่งไอ้นี่แล้วเว้ยแม่งเลือกที่จะพอร์ตลงพอร์ตอื่นแล้วแต่ทำไมหลังๆคุณสังเกตปะว่าปีนี้อะนะคุณสังเกตปีนี้นะทำไมเกม Exclusive มันมีน้อยลงชิคกี้มารู้สวัสดีครับสวัสดีสุดหล่อผมเนี่ยนะชิคกี้มารู้แป๊บนึงนะเมนชั่นชิคกี้มารู้ตายละเดี๋ยวนะอันนี้คุณมาเฉพาะสตรีมเกนชินใช่ปะตายละแม่ชิคกี้มารู้อ๋อโอเคสวัสดีครับโอเคโอ้ตายแล้วผมไม่ได้เห็นชื่อคุณนานมากเลยเนี่ยขอบคุณที่มาครับวันนี้จะพยายามเล่นสตอรี่ของอีเวนต์นี้ให้เร็วมันไม่เชิงให้เร็วอะแต่ให้จบให้เร็วที่สุดอะเร็วก็ไม่ต่างกันบอกว่านะผมไปทำงานทีสิทธิ์มาก็ขอโทษด้วยที่กลับช้านะครับผมแล้วก็ขอเวลาพักผ่อนสักนิดนึงนะเมื่อก่อนนายเคยสตรีมลงอบิสให้ดูโอ้ช่วงนั้นมันยังแบบโหยหากับอะไรวะโหยหาเพชรโหยหาเกมแต่หลังๆมาเนี้ยเกมมันทำเนื้อเรื่องจะว่ามันห่วยลงมันไม่ห่วยแต่มันชอบยืดคือเนื้อเรื่องมันดีเกมเกนชินอะเนื้อเรื่องดีเว้ยแต่ติดแค่อย่างเดียวแม่งชอบยืดนะผมมันชอบยืดให้แบบ
ยาวๆยาวแบบไม่มีเหตุผลเอาปัญหาของชาวบ้านชาวช่องมาให้เราแก้แล้วแบบเนื้อเรื่องไม่ดำเนินอ่ะผมเลยแบบแม่งไม่นี่เลยแบบไม่ชอบเลยตรงนี้นี่คือการแบบวิธีการเล่าของเกนชิที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยหลายๆเกมด้วยหลายๆเกมที่เป็น JRPG ด้วยมันชอบเล่าแบบเนี้ยมันชอบแบบทำให้เนื้อเรื่องยาวๆไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องแล้วก็เอามาแทรกระหว่างเนื้อเรื่องแล้วก็แถไปว่าไอภารกิจที่เราช่วยชาวบ้านชาวช่องอ่ะมันตรงกับทางที่เราจะไปเราทำไปด้วยเลยอะไรเงี้ยเนี่ยมันชอบทำอย่างเงี้ยเลยเกมแม่งแล้วเนื้อเรื่องกว่าจะจบผมไม่ชอบการเล่าเรื่องแบบนี้ผมพูดเลยแม่งและหลายรอบมากเหมือนเมแฟนเช่าอ่ะยืดชิบหายเมแฟนเช่าอ่ะผมตอนนี้มันซีซั่น3ป่ะมันฉายไปกี่ซีซั่นวะซีซั่น3ฉายยังแฟนเช่าอ่ะผมยังไม่ได้ดูต่อเลยอยากดูต่อมากแต่แม่งผมได้ยินแบบกระแสด้านลบของไอ้เรื่องเนี้ยยืดชิบหายเลยอะแบบเล่มที่เท่าไหร่วะตอนนี้เท่าไหร่วะมังงะ300ใช่ปะมังงะ300พระเอกเพิ่งรู้ตัวว่าแม่งหลงรักผมเลยแบบอะไรของมึงคืออาจารย์ทำอะไรอยู่ผมโคตรไม่ชอบเลยแบบยืดเหี้ยนักหนายืดมันไม่จำเป็นเลยยืดหายนักหนาเข้าใจว่ามึงยืดเพื่อแบบว่ามึงจะมีโมเมนต์ที่แบบเขียนวาดอาร์ตเวิร์กสาวๆเพื่อมีเมอร์แชนไดส์ขายแต่ถ้าเนื้อเรื่องไม่ดำเนินมึงจะห่วงน้ำเฮียอะไรกับเมอร์แชนไดส์เมอร์แชนไดส์มึงทำเมื่อไหร่ก็ได้แต่เนื้อเรื่องอ่ะมึงช่วยคืบหน้าด้วยไอ้ห่ามันก็เหมือน SAO อ่ะที่แม่งไอ้เหี้ยแบบใส่ชุดไม่ได้ตรงกับตัวแอนิเมะเลยแต่แม่งทำเมอร์แชนไดส์ขายได้เข้าใจปะแต่แฟนเช่าอ่ะแม่งยืดนู่นยืดนี่เพื่อให้แฟนชายตัวเองมีมีอะไรว่ามีโปรดักต์ของตัวเองขายไม่ทำหาเลยไอ้หาผมโคตรไม่เข้าใจเลยคนที่แบบคือทำไมแบบพวกมังงะหรือพวกนิยายที่แบบว่าแม่งชอบยืดโดยไร้เหตุผลนะยืดโดยที่เนื้อเรื่องไม่คืบหน้ากับยืดโดยที่ต้องทำเมอร์แชนไดส์ขายหลังจากอะไรนะหลังจากประสบความสำเร็จแล้วทำไมนั่นแหละคำถามไม่ค่อยแจกแล้วไม่ค่อยพัฒนาให้ดีขึ้นผมก็ว่างั้นอ่ะผมรู้สึกว่ามันอวยสตาร์เรลมากเลยนะหลังๆมันเนี่ยแล้วประเด็นคือสตาร์เรลมันเป็นแนวเทิร์นเบสเว้ยแล้วมันเป็นแนวเทิร์นเบสที่ผมรู้สึกไม่ติดพันบอกตามตรงนะสตาร์เรลเป็นเทิร์นเบสที่ผมรู้สึกไม่ติดพันเท่าไหร่เลยถ้าไม่เอาเนื้อเรื่องมาขายแล้วบอกตามตรงนะผมอาจจะมีโอกาสที่จะเลิกเล่นด้วยซ้ำสตาร์เรลอ่ะเพราะใครให้เดาแล้วกันเพราะใครนักเขียนคนล่าสุดคือใครนักเขียนคนล่าสุดแม่งคือใครทำอีกแล้วอ่ะทำอีกแล้วมันเลือกที่จะเขียนวิธีที่เหี้ยของมันอีกแล้วฆ่าตัวละครทิ้งเอาอีกแล้วไอคนเนี้ยเอาอีกแล้วมาทุกครั้งเนื้อเรื่องอบอุ่นหัวใจไอสัตว์อบอุ่นหัวใจหาอะไรกูปัด Facebook อยู่ทุกวันหลังจากไออัปเดตเหี้ยเนี่ยไอสตาร์เรียลเนี่ยหลังจากไออัปเดตเหี้ยนี่เข้ามาไอสัตว์กูเห็นเต็ม Facebook เลยอยากจะฆ่าไอเหี้ยนี่เหลือเกินกูเลยแบบเรียบร้อยกูไม่คาดหวังอะไรแล้วเนื้อเรื่องอะแล้วบอกตามตรงนะเว้ยคืออันนี้คือประกาศให้รู้เลยนะว่าถ้าเกิดผมไม่ถูกใจเนื้อเรื่องของ Star Rail ขึ้นมาผมเลิกเล่นนะการที่แบบมึงฆ่าตัวละครทิ้งอีกคือแบบมึงบ่อยไปอ่ะมึงแบบมึงทำบ่อยไปแล้วอ่ะมึงช่วยทำเหี้ยอะไรที่แบบมันสร้างสรรค์กว่านี้ได้ไหมสร้างสรรค์กว่านี้ได้ไหมมึงฆ่าตัวละครใช่แต่เกมมึงเพิ่งเปิดได้ไม่ถึงปีมึงเอาเลยเรื่องการตายของตัวละครมันคือการดำเนินเรื่องแม่งไม่รู้มันแบบอักตายก็ตายเลยแบบโอ้เฮียมึงกูเลยแบบเฮียไม่รู้ผมเบื่อผมคงเบื่อหน่ายกับการที่แบบว่าแม่งฆ่าตัวละครทิ้งผมคงเบื่อตรงนั้นแหละ
จะเชื่อผมไม่เชื่อผมก็เถอะแต่ถ้าเกิดแบบผม feeling down หรืออะไรวะหรือถ้าเกิดแบบผมเจออะไรแบบนั้นขึ้นมาแล้วถ้าผมยังเล่นต่อแสดงว่าผมยังรักเกมนี้อยู่แต่ถ้าเกิดผมเจอเนื้อเรื่องช็อตนั้นขึ้นมาแล้วมันเป็นการตายที่แม่งไม่ถูกใจผมแม่งอยู่ดีๆก็แบบฆ่าตัวละครทิ้งแบบไม่มีเหตุผลนะOsmanthus wine tastes the same as I remember. ถ้าผมไม่หยิบเกมนี้มาเล่นอีกก็คือ But หายไป where เลย are นะ those who share บอกเลย memory? อันนี้ขอเตือนไว้ก่อนเกนชินตอนนี้เป็นยังไงสำหรับผมยืดเนื้อเรื่องมึงดีเว้ยเนื้อเรื่องมึงดีแต่ติดแค่อย่างเดียวคือใช่กูรู้ว่ากูเป็นทราเวลเลอร์กูผจญภัยแล้วแบบว่าเป็นเพื่อนบ้านแสนดีไปช่วยคนนู้นคนนี้แต่กูถามเลยนะมึงมีภารกิจเสริมตั้งนี้ตั้งแยะมีภารกิจเสริมให้กูตั้งเยอะตั้งแยะแล้วมึงจะเอาบทเพื่อนบ้านแสนดีมาทำเฮียอะไรในซอรี่โหมดเอามาทำไมเคลียร์ประเด็นที่กูกำลังจะไปเจอแล้วก็ดำเนินไปไอ้ห่า Every journey has its final เข้าใจว่ากูต้องรับบทเป็นอะไรวะแบบเรียกว่าไงวะเพื่อนบ้านแสนดีแต่เฮ้ยคือปัญหาอยู่ตรงหน้าแล้วมึงก็ไปนี่เธอมึงก็คืบหน้าไปเฮ้ออะไรเงี้ยนะตอนนี้อยู่หน้าภารกิจแล้วขออ่านคอมเมนต์ก่อนไหนดูดิถ้าพี่รู้สึกงั้นเงินเลิกเถอะเล่นไปก็ไม่สนุกเพราะพี่ยังไม่เริ่มเล่นด้วยซ้ำพี่ไม่รู้ด้วยซ้ำตายจริงหรือไม่จริงเอาที่พี่สบายใจไอ้เหี้ยเอาละ NPC สำหรับเกนชินผมรู้สึกว่าผมว่ามันผูกพันนะแต่หลายคนไม่ผูกพันมันเพราะว่ามันไม่ค่อยถูกโฟกัสเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเราอ่านเรื่องดีๆไอเจ้าอะไรนะไอทิปเปะใช่ป่ะไอทิปเปที่อยู่ในไออินาซึมะแล้วแม่งตายไอตัวละครนั้นถือว่าเป็นตัวละคร NPC ในเกนชินที่ผมรู้สึกว่ามันพาเราผูกพันนะมันซิมเรามันยอมทำทุกอย่างเพื่อที่แบบว่าปกป้องเราอยู่เคียงข้างเราและสู้ไปด้วยกันกับเราแต่แม่งตายเพราะอุบัติเหตุที่อะไรก็ไม่รู้ที่แบบว่าแม่งแบบแม่งไม่รู้แม่งแบบแม่งตายเพราะไม่รู้ว่าสิ่งที่มันไปเจอคืออะไรนั่นแหละผมเลยรู้สึกว่าทิเปผมโอเคทิเปผมโอเคมากแต่หลายคนแม่งบอกว่าไม่น่าจดจำตัวมันไม่ค่อยโฟกัสเว้ยคือเกมมันไม่ค่อยอวยเกมมันไม่ค่อยอวยตัวมันแต่มันปูทางให้แบบว่ามันซิงเรา มันสู้เพื่อเรา มันอยู่ข้างเรา เป็น NPC ที่ผมผูกพันแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งน้องเจคือใครวะ ชิบหายละเฮียตัวเจนี่คือใครวะ สตอรี่โหมดหรือหรือเนื้อเรื่องเสริมบอกผมได้นะ วาตาซึมิที่วาตาซึมินั่นแหละตัวนั้นแหละผมรู้สึกว่าผมโอเคไอ้เฮียแล้วแม่งแบบแม่งตายแบบเพราะไม่รู้เราเพิ่งมารู้ทีหลังอย่างเงี้ยอันนี้ผมโอเคเว้ยแล้วไก่ย่างมันเขียนคนตายเยอะใช่แต่ก็ยอมรับด้วยว่าเนื้อเรื่องเดือดเกมโฮโย่ที่ผ่านมาก็ผ่านมือไก่ย่างหมดก็ไม่รู้สำหรับผมไม่ชอบแล้ว
เอามาลงรูปในช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเอาตายหาแล้วไอ้เหี้ยตัวนี้กูไม่รู้ก็อ่ะคือก็โอ้โหคือเอาที่พี่สบายใจอย่าเลิกก็เลิกอ่ะพี่ไม่รู้ว่ะพี่รู้สึกว่ามันคำนี้มันรุนแรงไม่รู้อ่ะคือได้ยินแล้วมันรู้สึกรุนแรงคำเนี้ยนางในเนเธอร์แลนด์แป๊บนึงนะวาเลนไทน์ที่ผ่านมาอ้าวตายห่าแล้ววาเลนไทน์ที่ผ่านมามันมีเนื้อเรื่องใหญ่กว่านี้เหรอเราอะไม่รู้อ่ะเออก็เออคือไม่รู้ว่ะจะจะว่ายังไงดีอะไม่รู้อะถ้าเรื่องพิมพ์อะหรืออะไรอะกรุณาดูด้วยนะว่าการพิมพ์แต่ละอย่างอะมันรุนแรงไหมมันรุนแรงสำหรับคนอื่นไหมอะเออคือได้ยินคำนั้นคือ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 บอกไว้ก่อนนะเว้ยคือผมโดนอะไรแบบนี้มาเยอะนะเว้ยการที่แบบโดนพูดประชดใส่อะเนี่ยเอาที่พี่สบายใจประโยคแบบเนี้ยมันมันเหมือนแบบคนรำคาญผมเคยได้ยินประโยคเนี้ยเพราะคนมันรำคาญใส่ผมไม่ชอบประโยคนี้เลยผมไม่ชอบประโยคนี้เลยเว้ยแล้วแม่งคือแบบไอ้เหี้ยไม่อยากเลยอะคือเวลาพิมพ์อะไรอะกรุณาคิดด้วยนะว่าเออว่าแบบมันรุนแรงไหมอะสำหรับคนอื่นมันฟังแล้วรุนแรงไหมอะเออขอล่ะเวลาพิมพ์อะไรอะถ้าเป็นความคิดเห็นอะพิมพ์แล้วก็ระวังด้วยกับการส่งว่าคำเนี้ยมันรุนแรงไปไหมเออมันเหมือนประชดไหมมันก็เหมือนแบบเฮ้ยมึงจะเอาอะไรก็แล้วแต่คำว่าก็แล้วแต่เออโอเคพอเราพอเราทำอย่างที่บอกมึงเอาอย่างนี้มาทำไมคุณเคยโดนปะแม่ปากแม่งบอกก็แล้วแต่พอเราทำให้มันแม่งบอกว่ามึงเอาอันนี้มาทำไมก็มึงบอกก็แล้วแต่อ้าวซึ่งไม่รู้ว่ากูผิดหรือกูทำผิดหรือกูฟังผิดเข้าใจปะมันคือการประชดเว้ยซึ่งผมไม่ชอบเลยผมไม่ชอบการประชดเลยอะผมเลยแบบไม่อยากได้ยินคำแบบนี้แหละฉะนั้นเวลาจะส่งข้อความหรืออะไรอะขอขอด้วยกรุณาพิมพ์ก่อนส่งแล้วก็ดูด้วยว่าคำพูดที่คุณใช้อ่ะรุนแรงไหมเยอะอยู่คนแบบนี้จริงปะล่ะคุณเคยไหมล่ะการที่แบบว่าถามแบบเอ้ยมึงกินอะไรวะก็แล้วแต่แล้วพอซื้อก็แล้วแต่อย่างที่ว่าไปมึงซื้อมาทำไมกูไม่ชอบกินแล้วแบบอ่ะมันเสนอนู่นนั่นนี่อย่างเช่นเสนอบทหนังกูเขียนบทหนังมาให้มึงละอะไรอย่างงี้แต่ดูไปดูมาแล้วมันยังขาดอะไรไปนะก็เรื่องอะไรนะคำว่าอะไรนะเมื่อกี้คำว่าอะไรนะเอาที่มึงสบายใจก็เลยก็มันพลาดจริงๆก็มันขาดไปจริงๆก็มันขาดไปจริงๆกูอยากให้เพิ่มเติม
ก็แค่ปรึกษากันไงจะรุนแรงทำไมอ่ะไอ้คำแบบเนี้ยคิดด้วยครับว่ามันรุนแรงสำหรับคนอื่นไหมผมโดนบูลลี่ไปเยอะผมโดนประชดมาเยอะโดยที่ผมไม่รู้เลยว่าไอ้การประชดนั้นอ่ะมันรุนแรงแค่ไหนแล้วพอผมได้รู้ซึ้งว่ามันรุนแรงขนาดไหนอ่ะผมไม่อยากเจอมันอีกแล้วฉะนั้นการประชดอ่ะกรุณาบอกด้วยว่านี่คือประชดเล่นๆหรือประชดแรงๆฉะนั้นพิมพ์อะไรเข้ามากรุณาคิดด้วยนะครับI never thought she'd see you two together. อ๋อมันในนี่นี่หว่ามันไปตามเวลานี่หว่าลืมไปNice to see you again, Traveler and Paimon. Oh, we're not interrupting anything, are we? Not at all. I wasn't in the middle of an interview or anything. I was just asking Miss Kuching about purchasing a kite. A kite? Are you buying some regional specialties to bring back to Fontaine? ปีที่แล้วเป็นเทศกาลอะไรทำไมถึงหยิบว่าวมาเป็นมาสคอตวะ Well, yes. And... Since you haven't heard yet, the theme of this year's Lantern Rite is kites. Oh, so that's why Paimon has seen so many floating in the sky. Liyue Harbor is always changing, so it is only fitting that Lantern Rite should change in turn. The Qixing believes it would benefit Liyue to build on our own cultural foundation by embracing the technologies of other nations. After all, it is said that the stones of another mountain may serve to better polish one's own jade. So, Ningguang organized a private meeting with Miss Charlotte to ask for her help in fostering cooperation with the right people. In the end, we decided to combine Liyue's traditional art of kite making with Fontaine's mechanical vertical lifting device. Mechanical lifting device? Sounds pretty impressive. But don't kites just use the wind to fly? Why would you need to add something mechanical? Well, you've actually just answered your own question, Paimon. Huh? How high and far a kite can fly depends as much on the weather conditions as on the skill of the person holding the string. But as soon as there's no wind, you can only flail about helplessly like a sweet flower medaka out of water. Experience doesn't matter at that point. Exactly. Liyue is now a nation ruled by humans after all. It's about time we had the power to make a kite fly, don't you think? Plus, the easier we can make it to enjoy, the more people will want to participate. ถ้าไม่มีลมก็เล่นว่าวไม่ได้แต่ทำไมต้องใช้กลไกวะเดี๋ยวนะมึงก็ไม่ต่างจากว่าวเท่ากับโดรนก็ไม่ต่างจากกระโดรนดิถ้าอย่างนั้นอ่ะมึงกำลังผลิตโดรนเหรอโอเค Right? I also thought it was a novel idea. Plus, it shouldn't cost much to do. With Miss Charlotte's help, everything has gone smoothly. Our new mechanical kites are already available to purchase from a stall in the harbor. โอ้แพงไหมเนี่ย We're having trouble keeping up with demand. We also เทค gave โนโลยี quite ใหม่ a ด้วย bit ไอ้ of เหี้ย thought คิ to ด the แพงไหมน่ะ price. We didn't want it to be too much more expensive than a traditional kite. นั่นแหละกำลังถามเลยว่าแพงไหมน่ะ Turns out you two and Ningguang like playing with toys just as much as Paimon. Toys? They're not exactly toys. อ้าวว่ะไอ้เหี้ยลืมไปไอ้สองตัวนี้มาคนละถิ่นกันกูก็นึกว่าชาร์ลอตต้าเป็นคนหลีเว่เลยไอ้เหี้ยแม่งโคตรกลมกลืนเลยฮะเนี่ยดูดีไซน์สองตัวละครนี่ดิกูนึกว่าอยู่ประเทศเดียวกันไอ้เหี้ย Although kites are one of our most time-honored cultural relics,
Outside of their use in certain ceremonies, I suppose they're considered playthings more than anything now. But to me, there's so much more than that. Think for a second about how remarkable it is that a flimsy paper kite attached to a string has the capacity to touch the sky. It is this slight piece of paper that also carries the weight of Liyue's cultural traditions. โห There's แล้ว an บอก old ตามตรง poem that นะเว้ย goes, "O kite born Dapat. of paper, flying true and sound, a lone traveler wanders, just waiting to be found." แหมบทตัวละครนี่อวยเคอร์ฉิงมากเลยนะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมบอกแล้วกัน คุณลองคิดดูดิว่าถ้าเกิดแบบเด็กที่อายุแบบประมาณ15หรือสัก10 ขวบแล้วกันมาเล่นเกนชินแล้วก็ได้เห็นว่าเฮ้ยไอ้นี่คืออะไรวะมันลอยบนฟ้าได้ตัวอะไรก็ไม่รู้แผ่นบางๆรูปลายลักษณ์เป็นลายอะไรวะเป็นตัวการ์ตูนอย่างเงี้ยแล้วแม่งเอาลอยขึ้นฟ้ามันคืออะไรวะอะไรอย่างงี้เพราะว่าการเล่นว่าวเนี่ยผมว่ามันน่าจะอยู่ในถิ่นแบบพื้นเมืองมากกว่าอยู่ในถิ่นพื้นเมืองแล้วก็บ้านนอกซะส่วนใหญ่นะครับผมที่จะมีการเล่นแบบนี้นะเพราะมันคือของเล่นที่ผลิตขึ้นเองได้แบบในแถบแบบชนบทในแถบชนบทนะครับผมแล้วถือว่ามันหายากแล้วนะตอนนี้ถือว่ามันหายากมากผมไม่รู้ว่าประเทศอื่นนี่ยังนิยมหรือไม่นะครับผมแต่ประเทศไทยเรานี่ถือว่าหายากมากๆถ้าเกิดไม่เข้าชนบทนะแล้วแบบตลาดดีๆตลาดย้อนยุคแบบพวกตลาดน้ำเลยพวกนี้โหเหี้ยหายากมากเลยนะปัจจุบันเนี้ยแล้วก็มันก็เป็นของเล่นที่น่าคิดถึงเหมือนกันเคยเล่นมาก่อนไหมถ้าเกิดถามผมมาก่อนผมว่าผมเคยเล่นนะแต่ไม่เคยเล่นว่าวโบราณมันหายากมากคือตอนผมเด็กๆนี่น่าจะโหเป็นว่าวแบบว่าวพลาสติกอะว่าวที่แบบว่าแม่งไม่ใช่ก้านไม้แต่แม่งเป็นก้านพลาสติกอะแล้วแม่งก็เป็นรูปอะไรวะเป็นรูปซูเปอร์แมนรูปไอรอนแมนมั้งอย่างงี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อก่อนอะโอ้แม่งไอ้เหี้ยคือโคตรแพงอะตอนนั้นแม่งอันละ300อะผมไม่รู้ว่าโบราณแม่งเท่าไหร่แต่ก็ตอนที่เล่นครั้งแรกนี่แม่งก็สนุกเหมือนกันโคตรคิดถึงเลยไอของเล่นตัวเนี้ยต้องทำเองจริงไอของแบบนี้ทำเองแล้วแบบจะสวยเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เราอะไรเงี้ยปีที่แล้วผู้เต่าแรปชแนลทำเสร็จแล้วทำจากไม้ไผ่ไม้ไผ่แข็งแรงมากแต่ว่าแถบชนบทมันหาไม้ไผ่ไม่ค่อยได้เลยยากผมรู้จักไม้ไผ่ก็ตอนทำข้าวหลามทำข้าวหลามครั้งแรกแล้วแม่งข้าวหลามส้นตีนมาก In the past, poets from กูทำได้ Liyue ไม่ used เกรียมเลย kites to symbolize a feeling of longing or evoke the peacefulness of idyllic rural scenery. If the people of today can derive enjoyment from this activity, they will not only be more likely to better appreciate the tradition, ญี่ปุ่น but ยังมีเล่น also อยู่ to pass it down to the people of tomorrow. ญี่ปุ่นกับจีนนี่ถือว่ารณรงค์กิจกรรมในอดีตเหมือนกันนะให้มันร่วมสมัย I've learned quite a bit myself. ประเทศไทยเราอะอะไรที่แม่งเก่าแม่งทิ้งเลยอะไรเงี้ยมันรักษาไหมมันรักษาแค่ประเพณีประเทศไทยเราตอนนี้แม่งรักษาแค่ประเพณีอะมึงคิดดูดิแต่การละเล่นพวกของเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่ไอ้เหี้ยของเล่นอะประเทศไทยไม่คิดว่าอะไรของไร้สาระให้เด็กเล่นผู้ใหญ่ไม่เล่นกันหรอกไอ้สัตว์มึงดูปัจจุบันนี้ไอ้เหี้ยของเล่นใครๆก็คิดถึงไอ้สัตว์เนี่ยกูโตขนาดเนี้ยกูอายุ25แล้วกูยังอยากซื้อเข็มขัดคาเมเลเดอร์คาบุโตะอยู่เลยไอ้เหี้ยมึงบอกของเล่นไร้สาระไอ้เหี้ยแล้วไงอะไอ้สัตว์ยุคไหนแล้วโอ้ไอ้เหี้ยมึงไม่เคยโหยหาอย่างพวกกูนี่อะไรเงี้ยแบบผู้ใหญ่เก่าๆผู้ใหญ่ยุคเก่าๆมึงไม่เคยโหยหาเหมือนพวกกูยุคลุงยุคลุงยุคป้าต่างจากยุคกูมีแต่เฮียอะไรที่แบบว่ามันอยากได้ก็ใช่ไหมฟิกเกอร์กูอยากได้เข็มขัดไรเดอร์กูก็อยากได้จะเก่าจะเฮียอะไรก็เหอะกูก็อยากได้มึงดูพี่เบย์ดิเฮียซื้อหุ่นซุปเปอร์เซนไตอะไรวะตั้ง30 กว่าตัวอยู่ในกล่องเดียวอะของอย่างเก่าอะแล้วพี่แกหาได้อะคิดดูจัดแม่งเต็มบ้านเลยไอ้เฮียใครแบบแบบบอกว่าของเล่นแม่งสำหรับเด็กนั่นแหละผู้ใหญ่ไม่เล่นหรอกโอ้โหไอ้เฮียงานของแท้งานดีๆฟิกเกอร์เก่าๆอายุเก่าแก่เงี้ยแล้วแม่งรักษาอย่างดีอ่ะแพงริ้ว
ใครหาซื้อได้แล้วมึงประดับบ้านเนี่ยมึงโคตรรวยอ่ะไอ้ห่าใครว่าของเล่นแม่งไอ้นี่วะเฮียแม่งมีแต่คนหัวแบบเนี้ยประเทศเรา As long as you're willing to listen, I'm happy to share. I also know quite a lot about the various folk traditions related to kites. For example, whenever a kite blew away, people would say it was the Adepti that summoned the wind to take it away as an offering. That way, you can turn an unfortunate event into an auspicious one. ช่างมงคลเมฆานะ More fun. Do you know anything like that? More fun. Let me think. Oh, I suppose we should first talk about how kites are made. It's another one of our precious forms of traditional craftsmanship. ผมคิดไปเองหรือว่าหน้าชัดหลังเบลอสวยขึ้นวะเกมมันสวยขึ้นมั้งผมไม่เคยเห็นหน้าชัดหลังเบลอแบบขนาดเนี้ยน่าจะเป็นเพราะผมปรับสุดมั้ง My grandfather told me that back when he was a boy, children learned the art of kite making step by step from their elders. First, you use the thin strips of bamboo to construct the frame. Then, you draw a design of your choice on a piece of paper, paste it onto the frame, and tie on the string. Then, you look towards the sky and release the kite to soar among the clouds. กูบอกตามตรงนะกูอยากแบบเล่นว่าวไม้ไผ่มากกูดูว่าไม้ไผ่แม่งแบบแม่งเอาไปทำเหี้ยอะไรก็แบบเอาง่ายๆไม้ไผ่เอาไปทำของเล่นอ่ะของเล่นโบราณในไทยเราโอ้โหไม้ไผ่โคตรดีเลยไม้ไผ่แม่งแบบแม่งแข็งยากแม่งแข็งยากมากไอ้ไม้แบบไม้ตะเกียบไม้จิ้มฟันหรือเหี้ยอะไรนี่แหละที่แม่งหนาๆแล้วเอามาทำว่าวอ่ะยากง่ายชิบหายติดต้นไม้ติดเหี้ยอะไรกระชากลงมันไม่พังเลยพังทุกอันกูเห็นแบบอะไรพวกรายการทีวีพวกเหี้ยอะไรเนี่ยที่แม่งเล่าถึงอะไรนะประวัติความเป็นมาของว่าวแล้วแม่งใช้ไม้ไผ่โอ้โหไอ้ดูแข็งแรงมากไอ้กูอยากประกอบกับมือมากแต่หาไม่ได้เลยตอนที่สมัยผมอยู่บ้านนอกหาไม่ได้มีไม้ไผ่ยาวๆมีแต่ไม้ไผ่สั้นๆที่เขาเอาไว้ทำข้าวหลามมีอยู่แค่นั้นแม่งไม่ยาวพอทำว่าวเว้ยโคตรแบบเสียดายมากแบบเชี่ยกูมีไม้ไผ่แล้วสัตว์แม่งสั้นชิบหายสั้นเท่าเนี้ยแม่งเอาไว้ใช้ทำข้าวหลามแม่งสั้นเท่าเนี้ยไอ้เชี่ยแบบกูอยากทำว่าวกูอยากทำว่าวบ้างแต่โคตรเสียดายอะไรเงี้ยนะไม้ไผ่มีความยืดหยุ่นสูงเอาไม้ธรรมดาหักหมดดิพี่ไอพวกไม้ตะเกียบไม้จิ้มฟันไอวัสดุไม้พวกนั้นบ้านผมมีแต่แค่นั้นเว้ยที่แม่งยาวที่แม่งยาวพอที่จะทำว่าวใหญ่ๆมันมีอยู่แค่นั้นเว้ย Some people write down certain names or desires on their kites, cut the string, and let them fly free. Others may place particular thoughts or meaning into the design itself. Are certain designs associated with certain meanings? I'm gonna jot all of this down. Well, for example, kites in the shape of a butterfly typically symbolize freedom, happiness, or the desire to break free. ก็สมชื่อแหละ Fascinating. ไอ้เหี้ยว่าวผีเสื้อโคตรยากเลยว่าวโคตรยาก The scissor-tailed swallow is the most classic design. It symbolizes good fortune and joyful tidings. Different colors also have small variations in meaning. Are these commonly understood meanings and symbols in Liyue? Kind of like the language of flowers in Fontaine. I believe so. Most have probably heard something about it from their elders at some point. If you're interested, Miss Charlotte, I have several books on the topic that I could lend you. They could be a useful reference. That would be a huge help! Great! Looks like I've got the outline for โอ้ข้าวหลามช็อตมันก็ไม่ใช่ช็อตเท่านี้มันยาวเท่านี้ใจเย็นไม่ใช่สั้นขนาดนั้น We're gonna take a look around. I'll show Miss Charlotte to my home for a little while. I almost forgot. The Ministry of Civil Affairs is hosting a kite flying contest on the night of Lantern Rite. If you're interested, you're more than welcome to bring a kite and participate. แป๊บนึงนะ The rules are simple. Whoever flies their kite the highest and furthest within the time limit will receive a special honor along with a secret prize. ฮะแป๊บนึงนะแข่งว่าวแล้วพื้นที่เล่นว่าวอยู่ไหน prepared more than enough empty film for the event. I can see the spectacle already. What the fuck เดี๋ยวนะมึงไปหาพื้นที่เล่นว่าวที่ไหนวะ
ลีเวทเนี่ยนะ Maybe tone it down a bit, traveler. What if we don't win? กูไม่เห็นที่ไหนปลอดภัยสักที่ยกเว้นเมือง It's better to Don't keep have aพื้นที่ low ไหนได้ว่าวะ profile until the competition starts. Then we'll give them a show they never saw coming. Oh, that secret prize is ours. Then I'll look forward to seeing your performance. You bet. See you then. Wait, traveler? Take a peek to your right. Do you see those two people lurking over there? อ๋อ Is it just Paimon? Or were they staring at us the whole time we were talking to Kuching and Charlotte just now? They seem fishy. Great, so it wasn't just Paimon. Do you think they could be treasure hoarders? They always seem to be stirring up trouble during Lantern Rite. Oh, Paimon's sick of waiting around for something bad to happen. We should strike first, you know. Foil their plans before they even begin. เฮีย You อะไร go เนี่ย right, Paimon will go left. อ้าวฮะโอเคมาสปีดรันเนื้อเรื่องให้เร็วที่สุดละแล้วอะไรลอยๆอยู่นี่วะแป๊บนึงนะแป๊บนึงขอกวาดตายดูตรงนี้ก่อนคืออะไรวะเนี่ยกวาดตายอะนรสิงห์โอ้โหกูเรียกว่านรสิงห์ถูกปะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ดิไม่ใช่นรสิงห์ดิไอ้เหี้ยมันคืออะไรวะสิงโตเชิดมั้งโอเคเดี๋ยวกูเรียกนรสิงห์โอ้ตายห่าแล้วไอ้เหี้ยโอ้แล้วไพมอนอยู่ไหน It is with such an air of urgency that you appear before us. Your comportment suggests you believe us to have committed some heinous crime. Perhaps you could enlighten us as to your intentions. Whoa, where did this fuddy-duddy come from? You should be the one doing the enlightening, buddy. Don't think we didn't notice you eavesdropping. One look and we could tell you were up to no good. Tell us everything, starting with your name. One bears no secrets before two such as yourselves. You stand in the presence of the mighty and illuminated Adeptus, Moon Carver. For the purpose of this foray into the mortal realm, however, you may address one as Hojong. You kidding? That deer's got his head stuck so far up in the clouds, there's no way he'd humble himself down here with the rest of us. แป๊บนึงนะ You อ้าว may want to hold your อ๋อ tongue, มันชื่อของไออะไรนะไอเซียนตัวกวางอะนะเหรอเอ้าเดี๋ยวใช่อะ Don't think that Paimon is gonna believe you just because you know her name. แป๊บ Let เดี๋ยวนะ Paimon guess. You're supposed to be Mountain Shaper, right? Indeed. Huh? Mooncarver and myself have descended upon the mortal realm for a visit. Huh? The two of you may call me Jiahu. Looks like you did your research. But in our อ๋อ experience, the โอ harder เค you find ชื่อ the มนุษย์ the ของ more แต่ละคน likely it is that we've got a big fish on our hands. อ่า We'll go straight to the Millilith and have you arrested for impersonating a death guy. Preposterous. Utterly preposterous. อ้าวมีหลักฐานอะไรบ้าง Right. Tell us something that only an Adeptus would know. And it better not be some common knowledge that any person on the street could tell you. ในขนาดเจ้าวังวนกูเป็น playable จี During Oh, the Jing. last lantern มึงแปลงร่างเป็น we มนุษ gathered ย์ at ได้ Mount แค่เนี้ย with Rex เหรอ Lapis and made use of Cloud Retainer's supreme cuisine machine to prepare bamboo shoot soup. Perhaps you have some recollection. The flavor of that soup was more than enough to whet one's appetite. As such, Cloud Retainer assented to my use of the device beyond that singular occasion, providing other recipes to boot. Since then, one has dabbled in the pleasures of the culinary arts whenever time allows. Dabbled? Upon one's last sojourn to your mountain, did you not immediately attempt to hide the device behind a chunk of amber as soon as one's presence was known? Did one not speak up on your behalf but a moment ago? This is how you choose to repay that kindness? จำวัน One ที่ is เราเอาของไป simply เส้นไหว้ trying ได้ด้วย to เว้ย emphasize โอเค the veracity of our claim. That does not mean you should reveal personal matters so readily.
They might think one bears no difference from Cloud Retainer. แหม่ Forget เอาให้ it. เนียน One does not have the breath to waste on such petty trifles. That might have been more detail than we needed. Seems like you two are the real deal, and Paimon's sorry for suspecting you. But, for beings as forgiving as yourselves, this is just water under the bridge, right? อ่า You indeed have an agile mind. Cloud Retainer was not mistaken in her high estimation of you. เจ๊อยู่ I'm ไหน so อะ curious about something. It's just... Paimon can understand why Mountain Shaper is here, but why did you decide to come to the city, Mooncarver? It's not really your thing, is it? ไม่ค่อยต้อนรับเนี่ยไม่ค่อยต้อนรับมนุษย์เนี่ยอ้าวมาไหมวะ It is but an inevitable eventuality. Long have the mountains remained strangely idle since Cloud Retainer's move to Liyue Harbor. With Lantern Rite near at hand, one would expect Cloud Retainer to provide us with an account of the festivities in advance. Yet to this day, she has failed to appear. Cloud Retainer is hardly the forgetful sort. One must never rest idle in the face of that which demands action. And since our acquaintances dwell in Liyue Harbor, we had to travel here in human form to avail ourselves of their aid, Cloud Retainers in this case. But a moment ago, one heard you speak of a mechanical kite of sorts. It appears the essence of the situation has hitherto revealed itself. Now it is time for one to retire back to อ๋อ one's abode. มาตามหาป้า แต่ประเด็นคือป้าสนใจว่าวแม่งเลยมาที่ Perhaps นี่ there are aspects of Cloud Retainer's temperament that remain opaque to young Paimon. Given one's understanding, one can only imagine the anger that now consumes her. Cloud Retainer is of a proud and arrogant disposition. She holds the belief that her skill in mechanics surpasses that of all others. One can be quite certain it is hardly with an open mind that she regards the arrival of this new technology. One surmises that she has shut herself away, refused all company, and buried herself in the study of her own creations. To call on her would only invite her rebuke. However, if you do happen to cross paths with her over the next few days, do pass along one's regards. สองคนไม่มีป้าหรอก Sure, leave it to us. ทำกับข้าวให้ด้วยไง Have a safe trip back. ถ้าไม่มีป้าก็ไม่มีใครทำกับข้าวให้ Thank you for your kind words. เป็นเพื่อนร่วม We โต๊ะ shall ไง now depart. อะไรอย่างงี้ทำข้าวทำน้ำอะไรก็ตามเจ้าวนเมคามันทำหมดไง All that trouble and it turned out to be people we knew all along. ว่ายังไงแม่สีเลือนมาก It's still pretty early. Let's head over and check out the kite stalls. Paimon wants to see what kinds of kites we can buy to use in the competition. The bigger and prettier, the better. แผงขายว่าวตรงเนี้ยโอเค Welcome. Are the two of you looking to buy a kite? Would you like me to go over the different designs? Ooh, a scissor kill swallow and a butterfly and oh! ว่าวหากันไกลจุดไหนวะ This jade chamber design is our newest. It's been selling like crazy over the past 2 days. เฮ้อ Does it also have a unique meaning? Of course. The jade chamber symbolizes wealth and abundance. The kite bearing its design is said to bring riches in the future to those who fly it. แค่ Oh, now that's Paimon's kind of โอ้ kite. แค่อยากรวยคือมึงเอาว่าวนี้ไปเล่น Are นะ all your wares in order, Miss Genuine? Yes, they're just over there. The paper, bamboo, and dyes. All the necessary kite making materials. กูว่าใช่แน่ Wonderful. I'll pack them up and get a guard to deliver the goods to Yilong Wharf for you. ๆอ้าวส่ง Long Wharf? Mm. Oh, wonder what that place is like during Lantern Rite. Paimon would love to go take a look. Well, if the two of you are interested in going to Yilong Wharf, then could I trouble you to find Gaming and deliver these goods together? กาหมิงโอเค Is Gaming the guard you just mentioned? Yes. The communications office handles shipments and transports around Liyue. He works for the Secure Transport Agency, one of our sub-organizations. อ๋อฮะ The problem is, many of my colleagues have taken leave during Lantern Rite to spend time with their families.
So, our available workforce has seen a dramatic decrease recently. If you were willing to help out, then I could get a head start on my next appointment. You do seem really pressed for time. ก็จ่ายค่าตอบแทนด้วย Of course. Hard work deserves ample rewards. Now, at this time of day, Gaming should be somewhere in the vicinity. Just follow the main road until you see the head of a Wushu dance costume. Should be on your right. Be sure to come back if you'd like to buy a kite. I'll even give you a discount. เฮ้อเอ้าอยู่ดีๆก็ลดราคาให้เฉยเลยโอเคอ๋อนึกว่ามึงเป็นหัวนึกว่ามึงเป็นหัวสิงโตมาโดยตลอด Loser buys dim sum tomorrow? Look at you. Scowl like that for much longer and your face might stay that way. Hey now, don't be upset. How about this? You extend the invitation and I'll pay. No way, Gaming. You're always the one picking up the tab. I'm not trying to be a sore loser. I just didn't expect you to come from behind to win like that. That was nothing. All in a day's work, friend. เชี่ยขนาดดวงตามึงยังเป็นสิงโตเชิดใช่ไหม Sorry to interrupt, Gaming. We just spoke to a guy from the communications office who needs you to deliver some goods to Elon Wharf. เอ๊ะแป๊บนึงเดี๋ยวนะเรารู้จักมันตอนไหนวะเอ๊ะเดี๋ยวนะรู้จักมันตอนไหนวะ Oh, it must have been Longzhou. Looks like I've got work. Gotta go. Sure, go do your thing. Let's have a rematch when you get back. I won't let you win so easily next time. มันทำอะไรกันวะแข่งอะไรแพ้ชนะด้วยวะ Alrighty, you can hand the goods over to me. Must have been heavy hauling them all this way. Let me take them off your hands. It wasn't that bad. It's just some kite-making materials. Plus, we didn't have to walk very far. อ๋อก็คือเห็นแล้วเดาได้เลยว่าคนนี้คือการหมิงเงี้ยเหรอโอ้ยโอเค Kite making materials. I see. I'm glad it wasn't too much trouble, Paimon. Still, I owe you one. กูตกใจตาม You มาก must be the traveler. It's nice to meet you. Thanks for your help. โอเคมองทีลึกถึงวิญญาณเลยฮะ There probably aren't many in Liyue who don't. I've heard quite a bit about you two. You're quite well known around these parts. Oh, and please excuse Longzhou if he forgot to thank you. Take my thanks in his place. He's a good guy. He's just been super busy lately, running around from place to place. Don't be too hard on him, yeah? ไม่เป็นไร So, you here for Lantern, right? Yep, it's always so lively this time of year. We were actually hoping we could tag along to Elon Wharf and have a look around. Perfect. We'll go together then. I'm good with directions, so just follow me. Trust me, I know my way around. We can exchange stories, tell jokes, or just chat along the way. Oh, and there are a couple of good places to eat along our route. We can stop and grab a bite when it's time. The ingredients are fresh, the portions are generous, and the prices won't break the bank. กูรู้แล้วว่าร้านไหน And I promise, you won't be disappointed. Order anything? Hey, did you really have to call Paimon out like that in front of our new friend? ใครแม่งพิมพ์ซับวะไอ้เหี้ยช็อตฟิลแม่ Don't worry, I understand. I joke around like that with my friends too. It just shows how close you are. Do you need to pack anything up before we hit the road? I can wait. Nope, our things are always packed and ready. We're pretty much travel experts at this point. Oh, that's right. Then let's get going. If we run into any trouble, you can count on me to protect you. I am a guard after all. โอเคแล้วนี่อ้าวก็ไหนว่าเนื้อเรื่องชั่วโมง40แล้วเปิดเลยเหรอว่าฮะแป๊บนึง1 ชั่วโมง 40ไหนวะ
งงคืออะไรวะทำไมกลายเป็นภารกิจเสริมได้วะแล้วฮะเฮ้ยเดี๋ยวมึงช่วยซ่อมระบบไกด์นำทางด้วยไอสัตว์เกมอะไรของมึงวะโอเคว่าไงแล้วทำไมต้องมีโกบาด้วยมีอีกไปแท็กเควสหลักอ้าวไม่ใช่ที่นี่เหรอโกบ้าเลยยาวๆเฮ้ยไม่ใช่ดิมาสคอตมันชื่ออะไรนะยาวโกบ้าแล้วยูเกวยูเกวโอเคไหนOh my freaking god Oh my freaking god really โอ้โหเฮียพัซโซลเลยเหรอกูจะเล่นทันไหมเนี่ยเฮียแล้วจบตี 2ผมงงว่ะทำไมเกมนี้มันรีเซ็ตช่วงตี 2เหรอวะไม่ใช่ว่าตี 3หรอบทที่ 1มันเปิดให้เล่นกิจกรรมซึ่งปกติอยู่แล้วเควสอะไรนะเควสหลักพร้อมกับกาหมิงโอเคwhat the hell มานี่เลยเหรอเควสหลักด่วน Ooh, the docks are just a bit further. One step at a time. Hang in there. The fuck? Wait, get behind me. I'll handle this. ชาบใหญ่เลยเนี่ยโอเคCome on. ไม่เคยเล่นอ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะWith nature. Lightning, echoing song. Picked the wrong test subject. Seems like we really can't go anywhere without running into treasure hoarders' แต่ camp. ต้องมีโล่ Yeah, it's not uncommon for deliveries to get intercepted. That's why this job needs guards like us. Paimon was impressed by your moves back there. You seem like a real pro at your jab. Oh, that's not a skill I learned on the job. It's just a hobby. ฮะ Have you ever heard of อาชีพ Wushu ฟอลกามัน dancing? กลายเป็นฮ็อบบี้ไอ้เหี้ยดีจังวะแม่วูซูไม่เคยได้ยิน Really? Wushu dancing is famous in Chunyu Vale. กูเพิ่งมาที่นี่ Performers might be invited to promote the opening of a business or to spread good fortune during a holiday season. But I must admit, it has nothing on the popularity of the Liyue opera. I'm also well aware that people in Liyue Harbor aren't exactly jumping at the chance to watch Wushu dancing.
so you it's will not live, something I do full time. Huh? You have 2 jobs? How do you have the energy to do all that? It's not that tiring. You just have to take a rest. Paimon gets it, so you must sleep a lot then. Not really. Just yesterday, I stayed up all night playing cards. เฮียการ์ดอีกแล้วโอ้ Let's go. The ไม่ doctor มี just เวลาเล่นเว้ยแต่เอาจริงๆนะผมโหมดการ์ดเกนชินมันก็ไม่ได้ดึงดูดผมเท่าไหร่ผมไม่ได้ชอบแบบเกมการ์ดที่แบบว่ามันมีสแตทหรืออะไรพวกเนี้ยผมไม่ได้ชอบเกมการ์ดแบบนั้นเลยคือผมชอบการ์ดเพราะคาเมเดอร์ด้วยซ้ำผมไม่ได้ชอบการ์ดเพราะแบบมันมี ability นู่นนั่นนี่อธิบายยากๆยาวๆอย่างเงี้ยไอ้แค่เล่นดาร์กบอลโดครั้งแรกกูก็แค่ไหนละกูก็เต็มเกินเลยอะดาร์กบอลโดครั้งกูก็เต็มเกินเลยฮะแม่งเกมการ์ดอะจะบ้าตายพอพูดคำว่าจะบ้าตายหาเหี้ยมาแดกก็ดีนะมีใครเล่นไหมส่วนน้อยโหพูดยากว่ะชวนขึ้นแพไม้เหรอ Finally, we can rest. ฮะ Ooh, Paimon's มีเก้าอี้แบบนั้นด้วยเหรอ so stiff. And her stomach so empty. กูก็รู้ว่าสูบท้องเปล่าเหมือนกัน Did I push the pace a bit too much? I mean, you were the ones who said you were travel experts. Lewis is too hilly. Floating up and down so much. Where's Paimon out? Oh, Paimon was finally satisfied and now her poor stomach's empty again. Aw, would you like some winter melon cake? I have some on me that I bought from a store. วินเทอร์เมลอนเค้ก Take all you got. ไม่เคยได้ยิน You might want to pace yourself there, or you'll be too full to eat a proper meal later. วินเทอร์เมลอนเค้กไอ้เหี้ยเมนูใหม่เลยนะ Paimon never gets too full. Just like you. Apparently ไม่ได้ never เพ็กไม่เล่น get ครับ tired. อ๋อ No matter จริง how far you walk or how many jobs you work. มันไม่ให้รางวัลผู้เล่นอ่ะ I ไม่รู้ see. เล่นไปทำไม Then here you go, Paimon. And for you, traveler. Enjoy. มันคือของใหม่ใช่ไหม And here's some for you too, Uncle Bosu. Don't think I forgot about you, my friend. I'll just set it to the side here เอ้ย for จะ you. ว่าไปยังไม่เคยเห็นแอนิเมชั่นพายเรือแบบนี้ในเกมนี้เลยโอเค That hit the spot. Paimon thought she was going to starve เฮ้ย to death อะไร right อ่ะ there. มีสัตว์ใหม่ That ด้วย close of a call, huh? ของใหม่ I've been eating winter melon cake ever since I was a kid. You can buy them from all sorts of places, whether it's a small vendor on the side of the road or a big restaurant in the city. But each place produces cakes with a slightly different flavor. If you like these ones, I can give you the address of the shop I bought them from. I'll just have to check when we get back. oh, all my jabbering must be making it difficult for you to enjoy the scenery in peace, huh? Don't be afraid to tell me to zip it for a little while, okay? Really, I won't be offended. มึงไม่ต้องพูดเร็วขนาดนั้นก็ได้ Okay, ใจ Paimon เย็น is kind of enjoying listening to your chitter chatter. พูดคนเร็ว Aw, a fed Paimon is a happy Paimon, huh? Hey, Paimon can be in a good mood anytime she wants. อยากกินอยากหาอะไรกินเหมือนกันนั่งแพจะมีเพลงที่คนพายเรือร้องด้วยนะ แต่นี่เควสหลักโอเคช่างมันเว้ยวะ Ooh, we're here. Don't forget your things and watch your step as you get off the raft, or you're in for a swim. Thanks for the ride, Uncle Bosu. You take care of yourself now. I'll see you ได้ some แรง other บันดาล time. ใจจากกังฟูแพนด้าปะ Okay, เนี่ย follow me. This way is fastest. We'll have to take the elevator up to the secure transport agency. อ๋อฮะโอเคถ้าหมู่บ้านยาวกว่านี้แล้วแบบเป็นซอยแบบนี้นะแบบพวกดีไซน์กำแพงเลยพวกเนี้ยต่อกันอะกังฟูแพนด้าแน่นอนกูพูดเลยไอ้เหี้ยแล้วผมเพิ่งดูวิดีโอล่าสุดไปแจ็คแบล็กสอนทำก๋วยเตี๋ยวประเด็นคือสอนจีเดไม่ใช่จีเดสอนดีเจสอนดีเจคนที่ภาคตัวโปรอ่ะนะสอนทำก๋วยเตี๋ยวแล้วแม่งมีคอมเมนต์แซวเข้ามาว่าอะไรนะ
เดี๋ยวนี้มีอะไรวะฝรั่งมาสอนคนไทยทำก๋วยเตี๋ยวแล้วเหรอฮิวตลกดีอันนั้นอะแบบว่ะทำไมเอาฝรั่งมาสอนทำก๋วยเตี๋ยววะทั้งที่ก๋วยเตี๋ยวอาหารพื้นอาหารบ้านเราอ่ะไม่ใช่อาหารบ้านเราดิมันก็อาหารจีนอ่ะแต่ว่ามันสืบทอดมาจากมาที่บ้านเราต่ออะไรอย่างงี้ก็คืออาหารกินง่ายอะไรเงี้ยอยากกินเหมือนกันอยากกินเหมือนแต่ไอ้นี่ละแบบชีทเดย์มาหลายวันแล้วผมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะไปอุ่นข้าวกินช่วงนี้ใช้ตังค์เยอะมากคือใช้ตังค์ไปกับงานข้าวนู่นนั่นนี่เนี่ยล่าสุดที่ผมจะซื้อมากินนี่ก็อะไรนะไอ้น้ำย่าหวานอ่ะน้ำที่มันแบบมันเอาย่าหวานมาเป็นอะไรนะตัวทำความหวานอ่ะตัวสร้างความหวานได้เจฟมันเพิ่งเอามาให้ผมกินไอ้รสโคลาแม่งหวานเหมือนโคลาจริงแม่งมันรสชาติไม่เหมือนโคลาทุกอย่างเลยเว้ยแล้วแต่มันติดแค่อย่างเดียวคือมันไม่ซ่ามันต้องมีโซดาผมก็เลยแบบไอ้เคี้ยวแม่งน่าอร่อยว่ะเลยคิดว่าอยากจะซื้อกินเฮ้ยเดี๋ยวดิการดีไซน์เมืองแบบนี้เฮ้ยเดี๋ยวมึงก๊อปสตาร์เร็วปะเนี่ยเฮ้ยกูจำได้เนี่ยไอ้ทางไอ้เนี่ยไอ้เจ้าระเบียงแบบเนี้ยโค้งแบบเนี้ยมีแม่น้ำแบบเนี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวสิอะไรวะเฮ้ยเกมมึงทุนต่ำลงเหรอทำไมดีไซน์บางอย่างเหมือนสตาร์เร็ววะเหี้ยมึงก๊อปกันเองเหรอวะ What is it? No one's gonna try any funny business when the street is this packed, right? สุ่มกระทาสาวม้าไปยังวันนี้ยังเดี๋ยวจะเข้าไปรับเพชรอีกมันแจกปะมันแจกเพชรปะถ้ามันแจกเพชรผมโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปสาวม้ายังไม่รู้เลยว่าจะหาจังหวะไหนไลฟ์ดีวะ Oh well เดี๋ยวไปไล่ดูแอนิเมะด้วยเพราะว่ายังไม่ได้ดูเลยจะว่ายังไงเกิดอะไรขึ้นนะ Do you see that group of people over there? Those are my relatives. ใช่เหรอ You sure have a big family. Once they start buying things, they won't stop perusing till it gets dark. This is bad. They're your family, not your arch enemies. What's there to be afraid of? Unless... Oh, did you do something horrible to them? No, it's not that. ทำไม I'm just not that good at dealing with my family. It would be best if we could steer clear of them. ทำไม I'll explain more when we have the chance, but right now, we've got a job to do. แอบย่องเหรอมึงอย่าบอกนะว่าเอาระบบสเตลด้วย Let's go straight. Slow and steady wins the race. มึงกลัวยากอะไรขนาดนั้นวะไปทำอะไรมาญาตินินทาหรืออะไรทำไมต้องกลัวอะไรขนาดนั้นวะ Let's wait here for a second. Maybe my aunt will leave. ปัญหาครอบครัวเอเชียแอนิเมะดูด้วยกันไหมผมก็ยังไม่ได้ดูอ้าวใช่เหรอยังไม่ดูอ่ะ เดี๋ยวดูแจกวันละ300มีทรัพยากรต้องใช้สิวะอย่าโดน Let's go. เข้าใจว่าเอนจินเดียวกันแต่แบบว่าเฮ้ยแต่การดีไซน์อ่ะมึงจะไม่เปลี่ยนหน่อยหรอแต่ก็ทำไงได้เกมโฮโยเวิร์ดอ่ะเขาก็ต้องขายประเทศตัวเองก่อนอ่ะ Turn left. Run. แต่มันรู้สึกว่าแบบพอพักเจนด้าไปปะวะต้องวิ่งเลยเหรอ To the right and... Wow, you guys are good. I'm impressed. นี่ทำไงก่อน It was a piece of cake. เขาก็เป็นชาวบ้านธรรมดามึงกลัวอะไร Exact. You really liked it, huh? Ooh, you know what? I'll buy you a whole bunch and pile them so high you can swim in them. As long as you don't wind up drowning, Paimon.
Hey, Uncle Drigway. These are my friends, the Traveler and Paimon. They came to deliver some goods with me. So, I guess I'll go ahead and take these over to Uncle Yongzan then? Yes. Thanks for your hard work. คน I คน should นี้ thank you คนนี้ both for พูด your ชื่อ trouble as well. คน Please นี้ take a พูด seat ชื่ and อ rest จีน for a ได้ bit. ดี I'll มากเลยนะ prepare some เออ tea. ภาคดีมากเลย We'll be off soon anyway. Hey, we're already here, aren't we? No harm in taking a load off for a bit. Plus, I know the Secure Transport Agency has some great Songhua tea stashed around here somewhere. I promise you, one sip and you'll be Songhua? hooked. Anyway, you just sit ชา down and ทรง relax, โหล Uncle ไม่ Jerky. เคยได้ยิน What ชา would I ทรง be โหล if I คือ just อะไร sat วะ here and let you go through all this trouble? Leave this to me. I have to be อะไร up and คือ about ชา to ทรง drop โหล these goods off ผมไม่ anyway. เคยได้ยิน What's a little extra time on my feet? Oh, you aren't too picky, right, Traveler? I know Paimon prefers things on the sweeter side, so I won't steep the tea too long. อ๋อชามัน And ออก I'll หวา add น some เหรอ dim sum pastries on the เหรอ side. ไม่เคยได้ยินชาทรงโหลคืออะไรวะ What Paimon likes? ตั้งแต่ภาค Road to the Top เฮ้ย ใช่เหรอวะ Road to the Top ยังไม่ได้ดูอ่ะ How long have เอ้ย you เดี๋ยว two เดี๋ยว known ว่าเดี๋ยว Gami? จะดูอยู่ ไม่มีซับไทยนะ Road to the Top อ่ะ เดี๋ยว Not long at all. ซีซั่น3 We เดี๋ยวไป just ดูใน kinda Anyone tagged along on his trip to Yulong Wharf. He's just a super welcoming guy. We became friends. You know, ช่วงนี้ just ติด like กันดั้ that. มไปหน่อยนะ ก็เลยแบบหาแต่ดู That's just กัน how ดั้ม he is. He's the attentive sort. Really ไม่ knows ค่อย how ได้ to ดู look เมฆ after เบา his สมอง own. เท่าไหร่ A while ago, เมฆเบาสมอง one of ดู our แต่เลิก guards คอม had to take off work. Said his joints were hurting due to the rain. Gaming personally went all the way to Boo Boo Pharmacy to get some medicine for him from Dr. Baiju, then traveled through the night to deliver it back to him. อ๋อ That young man โอ has เค such a good head on his shoulders. How can anyone not love him? I mean, there is his dad, but, well, ask anyone else. And Uncle Yongzan says he doesn't have the personnel to spare for this delivery right now. So what do you think, Uncle Jergway? Should I go ahead and deliver it instead? it feels like we've troubled you enough already. It's kite-making materials, though. Could be for a kid. I'm sure the sender wants it delivered before Lantern Right. ที่บ้านเนาะทำไมอ่ะ Oh, by the way, Nggak here, tiba, have loh. some tea. อ่า All right, then. Deliver it if you want to. Ooh, are you free in 2 days? How about we grab some dim sum from Shinya Kiosk? My treat, and don't even think about trying to pay. Whoa, that's way too ซิน generous ยัง of คีออ you. สอ่ะ Don't mention it. Just think of this as a thank you for all your help. Besides, the thing between me and my family, it's a long story. It might take some time to tell. Sounds good. Paimon never says no to free food. ร้านอาหารเซียงหลิงนี่ เมนูเยอะที่จะเป็นร้านเล็กมากๆ เมนูเยอะชิบหาย All right, then I'm off. See you in 2 days. Oh, ซับ and ไทยมีแต่ของ Paimon, เถื่อน make sure not to eat ดู too ซับอัง much กฤษได้ before ปะล่ะ then. พี่ดูจบแล้วนะ ท็อปโรดทูเดอะท็อปอ่ะ ถือว่าไซเกมทำแอนิเมชันดีแต่กูถามหน่อย Have to show การ them บู what ซี you ซั่น can 3เมื่อไหร่จะ really มา eat. Anyway, is Gaming's family situation really that complicated? He has such a happy-go-lucky personality. Plus, he's an enthusiastic and diligent worker. It's hard to imagine a guy like that being troubled by much. How should I put it? เออ Since he already plans to tell you himself, you don't need an old man like me to add my 2 cents. You seem to be around the same age, so you might have a lot in common. Perhaps Okay. you could help him talk things through. Consider it a favor to me. เดี๋ยวลองดู If you have the time, maybe you can make a little flag for us to wave about. It can say, "We provide aid in spades." Couldn't hurt to advertise our services, right? Well, I can certainly arrange that. Is there anything else you wanted to say? Wait, seriously? Paimon was just joking, but if you're going to get us something, she'd much rather have wintermelon cake instead. สัตว์น่าดูมีหลังๆ Seems วัน like นี้แม่ง Gaming จะมี really เยอะ has ไปละ rubbed off on you. Would you like some more tea? I think there's some left. No thanks. We came all this way and still haven't gotten a chance to look around the wharf. ก็ตอนหลังวันนี้ผมเริ่มจะ We ดื่ม should see จะ the ดื่ม kinds ชา of บ่อย kites แล้ว we got. เหมือนมัน Maybe ล้าง they'll ไข have มัน ones และ we ล้าง can't สารพิษ find อ in อก Liyue ได้ Harbor. อะไรอย่างนี้เริ่มอยากจะชงชาบ่อยขึ้นแล้วหลังๆนั้น All right then. Please do let me know if you'd like more tea. You're welcome to stay as long as you like.
แต่รู้สึกว่าอยากมีเครื่องทำกาแฟแล้วก็ไอ้นี่มากเลยเครื่องทำกาแฟนี่แบบไอ้รูปแบบแคปซูลอะมันมีชาที่เป็นแคปซูลไหมถ้ามีชาที่เป็นแคปซูลนี่ผมอยากนี่มาเลยอยากชงดื่มมากแล้วก็ใส่นมเข้าไปอย่างน้อยก็เป็นชาดีๆชาหนึ่งแล้วก็เอามาดื่มบำรุงร่างกายอะไรเงี้ยคือเอาจริงๆนะเว้ยคือตอนนี้ผมลดน้ำหนักอยู่ใช่ไหมล่ะแล้วก็กำลังจัดการเรื่องการกินของตัวเองอะไรพวกนี้แต่ปรากฏว่าพอทำไปนานๆปุ๊บพลังงานไม่พอแล้วพวกเครื่องดื่มพวกอะไรพวกเนี้ยผมก็ต้องจำกัดไว้จริงปะล่ะผมก็ต้องใช้ย่าหวานดื่มแต่ประเด็นคือใช้ย่าหวานผมยังไม่ได้ซื้อย่าหวานนะใช้ย่าหวานดื่มมันต้องใช้โซดาเพื่อที่มันสดชื่นขึ้นหมายความว่าไงฮะเราเคยเห็นร่างมนุษย์ของเจ้ามามนแล้วเหรอ The way you speak, one might have presumed you were displeased to be in one's presence. เซียนหยุนถ้าเราขานชื่อนี้จะเป็นไงบอกว่าโถ่บอกข้อมูลเฉย Take note, Paimon. You could learn a thing or two about how to respect your elders. ทำไมเรา Starting on the elder stuff already. ตั้งนั้นเราเคยเห็นร่างนี้ด้วยเหรอเหรอวะทำไมมองแล้วรู้เลยอันนี้ผมงงว่ะมันความผิดพลาดอะไรปะวะ Shouldn't you be back in your cave tinkering away at some kite-related thingamabob or something? What brings you out here? ต้องไปเล่นเควสตัวละครโอ้โหโอเค And what's with that huge box next to you? Paimon gets it. You're here to do some shopping, aren't you? นั่นกระเป๋าช้อปปิ้งอะ The Qixing's decision to integrate Fontanian technology into said kite-flying competition is of no consequence to oneself. โอ้พระเจ้าทำไมเสียงภาคบายโยมาก Did you expect one to willfully compete against the whimsical trends of worldly sentiment, or perhaps even fall to petty sulking over such? It's not that we think those things exactly. That's just what Mountain Shaper and Moon Carver told us, or Tia something and Ho. Paimon can't be bothered to remember what their aliases were called. Anyway, they went to Liyue Harbor to look for you. They even asked us to pass along their regards if we ran into you. Tianyun?อะไร It appears time has quite flown since one's arrival in Liyue Harbor. How could one have forgotten about those two old fossils? อ๋อ One shall have to bring them back some divine ช็อป herbs ช้อปปิ้ง to เพลิน atone for the slight ลืมว่าผ่านไปกี่วันแล้วไม่ได้ทำกับข้าวให้เพื่อนกิน one has ventured all this way to กูก็ Yiwu ว่างั้นแหละ Wharf. Tea would be more advisable. A great thought has illuminated one's mind once again. One is reminded that certain purchases have yet to be made. แป๊บนึงนะ Perhaps you two could wait here whilst one performs this task. It'll be but a moment. แป๊บนึงแล้วนาเอาเงินมาจากไหนหรือว่าเอาจากการอยู่เปล่าเพราะการอยู่ทำงานนี่ใช่ไหมยืมมาจากลูกสาวว่างั้นโอเคเราช้อปปิ้งไปตั้งกี่มอลล่าแล้ว Wait, here? You really just gonna ditch us here to watch your stuff? Oh, that woman really just does whatever she wants. ฉันลองตามไปดูดีกว่า Hey, not you too, traveler. Oh, all this time on ditching จำ is นำ super ของ not เก่าที่ตัวเองสะสม just come back soon, okay? Paimon doesn't want anyone to try and steal his stuff. ใครมันจะไปขโมยได้กระเป๋าแม่งทำจากหาอะไรก่อน of the finest quality, sourced directly from Chaoying Village. Might I recommend the Sunglo variety? It's one of our specialties. Now, that sounds promising. One will bring some back for those old fossils, and all will be well. 2 boxes will do. เฮ้ยจะไม่ดูคุณภาพหน่อยหรอ By the way, we're actually running a special Lantern Rite promotion. Buy 3 boxes, get 10% off. 4 boxes will net you 20% off. แป๊บเจ๊เป็นถึงเจ้าวางวนเมคาเลยนะเว้ยจะไม่ดูคุณภาพสินค้าหน่อยเหรอ 20% off 4 boxes. This merchant strikes a fair bargain. What? Might as well give some to Morax and Ping too.
เอาไปฝากเล็กซาปิสฮะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวนะเอาไปฝากเล็กซาปิสมาทำพิงอะไม่เท่าไหร่หรอก Then 4 shall suffice. I see. Are you intending to give these as gifts? If so, perhaps I can interest you in these exquisite gift sets. Buy 10, get half off. Look at the magnificent design, and the red ribbon gives quite the festive เดี๋ยว flavor. ให้กูซื้อ10 กล่องเพื่อที่จะได้กล่องของขวัญมึงอะไรเนี่ย 10 boxes. Seems rather excessive. เจ๊ But if one factors in the conqueror of kings and one's disciples... เจ๊มึงใจเย็น 10, a nice round number, don't you think? Of course you do. I'll even shave a little extra nice off the round price number for you. พ่องหุบปากไป That is agreeable. One will, I will have these boxed up then. Of course, right away. ฮะมาจากฟอนเพลนปะเนี่ย I see you have quite the eye for fine items, mademoiselle. Perhaps some Ah, of my mademoiselle. wares might Okay, also rebel. be of interest to you. เห็นใจยายหน่อย เห็นใจยายหน่อย I'm a toy merchant from Fontaine. You'll get nothing but the ไม่ finest and ประเด็น most คือเงิน intricate อะไปเอาเงินจากลูก toys สาวมาใช้ Laura can buy here. ไม่ใช่เกี่ยวกับเล่น Each อา one พิษแล้วมั้ง sure ตอน to be เนี้ a ยจริงไหม source of endless amusement. ของเล่นอะ Perhaps you could enlighten me then. When should said amusement be derived? อ๋อ Well, that is, of course, best understood by playing with them yourself. If you could wait just a moment, I can bring one out and give you a demonstration. There is no need for that. อะไร Mademoiselle. อ๋ออายที่ต้องมาเล่นของเล่นต่อหน้า Finest model, and be sure to package it securely. Of course. Here you go. The instruction manual is... I can do without. Thank you. ฮะ Many watchful eyes surround this place. อ๋อ If one were to be spotted purchasing a โอเค mechanical แกะ toy กล such ไก as this, เอาของเล่นไปให้หลานตัวเอง โอเค scandal. There is no I- harm in bringing it back to study. คุณแม่ขี้อาย น่ารักดี งงดิมึง สักพักพ้นมุมมาดักอยู่ พ้นมุมมายืนดักอยู่ แล้วเธอมาทำอะไรนี่ Did your shopping go smoothly? Naturally, one may not delight in social interaction, เอาเงินมาจาก but ไหน that does วะ not mean one lacks said faculties. อ๋ออ๋อโอเค And you too? Are you not here to purchase things? We just haven't had time yet. It doesn't look like there are any kite stalls around Elong Wharf. But it does look like there are lots of goods from Fontaine. You are also planning to participate in the kite flying competition then? ฮะ นี่เจ๊จะลงด้วยเหรอ One Hiya. means to say, you along with all the other youths. อ๋อ One has been entreated to share one's kite-making expertise, and indeed, there was little one could do about such persistent supplication. เดี๋ยว One ก็โด moment ดโลด energetic เต้น and earnest, and dejected the next. แป๊บนึงนะ เดี๋ยวก็โดดโลดเต้น มันถึงได้เป็นแมคานิกตัวนางอะเหรอ One had no choice but to acquiesce to these requests, and thus, one will be organizing a kite-making workshop to provide personal instruction in this art form. Oh, who will be participating then? Shuyu, Shenhe, Ganyu, and Yayo. ใครคือชูยูวะ That's quite a few people. แล้วใครวะชูยูชูยูใครวะ Also, Okay. this is all pretty well, Xinyun, but it's not like you have to make your own kite to participate in the competition. You can just buy one ready-made and call it a day. You speak of those equipped with the mechanical lifting device, do you not? 'Tis nothing but a crude piece of mortal machinery. จะรู้ว่า The เอาหน้าเอาเงินมา mechanism จากไหน that one has developed was the fruit of millennia of meticulous study. Let us not speak of the source of the mechanism's power, but rather its structure.
It is composed of materials as light as bamboo เขาเข้า and ใจ as ว่าของเล่น strong เจ๊ as iron. This composition grants it จะ the สร้างอะไรข lightness นาด of นั้น weight to ascend into the sky and the durability to follow the wind for many a mile. โอ้โห It is ตามตรง built นะ with a series of intersecting rods that โอ้โหบอกตามตรงบอกตามตรงผมรู้สึกว่าผมหาสาวที่แบบว่าแบบชอบประกอบของเล่นด้วยกันเชี่ยแม่งมึงทำตัวละครได้แบบแล้วช่วงนี้กูต่อกันพายด้วยไอสัตว์เรียบร้อยไอ้เหี้ยถูกใจครับตัวละครนี้ Never mind. เนี่ยมึงขายตัว It ละ is ครได้เว้ย unlikely แต่ the ตอนนี้ two of เนื้อ you เรื่อง will มึงยืดมากเลย understand, เนี่ย even should one expend the effort to explain. One is better off saving one's breath. It sure seems like you want to talk about it, though. So, will you be attending the workshop or not? ฮะเวิร์กช็อปที่ไหน Wait, you've been trying to invite us this entire time? ฮะ All right then. No need to prepare the materials in any case. One has it all sorted. Arrive at Mount Outsong in 2 days. I shall be expecting you around midday. อ้าว Are you leaving? Don't you want a guard to help you with that big box of yours? Surely you jest. One goes as one pleases. For what reason would one need to rely on another? ไพ่มอนมึงก็ถามแปลกๆไอ้เหี้ยเป็นเจ้าเวงมนเมคาใครจะไปจะโว้โว้ What kind of invention is that? One calls it the floating toting device. จ้า Huh. She seems pretty proud of that ไอ้ one. เหี้ยแล้วเขาออกแบบตัวละครแบบมึงถอดจากยุคไบโอเนต้ามากคือไม่มีโมเมนต์ไหนที่นางจะโชว์ความอ่อนแอเลยยกเว้นแต่ว่าคนที่รู้จักตัวเองอ่ะไม่เห็นถ้าคนที่รู้จักตัวเองเข้ามาเห็นนางจะอายเว้ยไอเนี่ยผมรู้สึกว่าผมโอเคแต่การที่แบบว่านางแบบสวยเลิศเชิดหยิ่งอยู่ตลอดเวลาไบโอเนต้ามากอ่ะ She seems so แม่งดึง confident, เสน่ห์แบบ but everyone ครบ around her มาก is อะ looking at her all funny. Paimon wonders. Never mind. อืม But anyway, that Oh, box do of get it hers done. seems to be full of those mechanical Boom, by now, lifty Lolly, gamma done. bombs. ผมยังเซ็งอยู่เลยว่าผมจะมีเพชรเหลือไหมอะแค่นั้นแหละ She just got a bit unsteady for a second and เอางี้นะ accidentally crashed the ใน embroidery on top. ใน1 ปีเนี้ยถ้าเกิดเกนชินไม่มีตัวละครไหนที่แบบดึงดูดให้ผมจับนะกูรอรีรันอ่ะกูพูดกันเลยเหมือนไอ้กล้องอ่ะที่แบบไม่ได้นาฮิดะตอนแรกแล้วแม่งรอรีรันเว้ย แม่งจับจริง แม่งรอจนรีรันแล้วเพื่อจับจริงนี่แม่งใจโคตรได้เดี๋ยวผมเป็นมั่งถ้าเกิดเซียนหยวนยังไม่กลับมารีรันกูไม่สุ่ม And wouldn't you know it, all the stuff inside almost came bursting out. Paimon even went out of her way to keep it all together. กูก็อยากหาอะไรกินเหมือนกันแหละแม่ All Paimon say is that Xianyun sure does try hard to save face. What did she call it again? A crude piece of mortal machinery? Paimon bet she just can't wait to take it apart and ชูห see ยุน how เป็น it's ตัวละคร made. สำคัญเหรออยากเห็นเต้เล่นเควสปรมาจารย์เควสอะไรวะเควสอะไรวะพี่แม่กูเล่นเนื้อเรื่องตรงนี้กูยังไม่จบเลยครับ Totally. We should probably act like we didn't see anything, though. You know, in consideration of her feelings and all. After all, that is the propriety with which one should comport oneself when it comes to an elder, right? แค่เดี๋ยวนะไหนวะ1 ชั่วโมงครึ่งเหรอโอ้มันจบกำลังดีเหมือนกันนะดีเหมือนกันเว้ยโอเคเจ้าวังวนเมคาอีก2 วันเที่ยงตรงอีก2 วันเที่ยงตรง What the hell am I อ๋อโอเคนี่คือแมปใหม่ที่มันปลดล็อกไม่ได้เดี๋ยวนะแล้วกูจะเดินทางมายังไงเนี่ยเราเปิดเสาตรงนี้ไปแล้วโอเคอย่างน้อยเป็นแลนด์มาร์คภูเขาเดิมใช่ไหมเจ้าวังวนเมคากูแป๊บนึงนะมันไม่โผล่รอจนถึงที่นัดหมาย2 วัน
ว้าไปรีเว้ยกิจกรรมจะไปแล้วอ่ะพี่ปรมาจารย์อะไรอะตอนเนี้ยไม่น่าท่านอะแล้วระหว่างที่รอว้าทำไมกูไม่อุ่นข้าววะแป๊บนึงอุ่นข้าวหิวแม่ตับก็เยอะเกินผมไม่กินเครื่องในแม่งตับเยอะเกิน I've never had dim sum at Shinue Kiosk before, but it should be quite the feast for sure. Ooh, and that's Paimon's stomach right on cue telling her it's time to go find Gamin. Let's go! อ้าวแล้วเควสบทที่ 2ไปหากาหมิงเดี๋ยวค่อยไปหากาหมิงก่อนโอเคเฮียไอ้เฮียโอ้แมปเชียนอยู่คิออสโอเคอ้าวไม่ใช่ร้านเซ็งลิงเหรอกูจำผิดร้านสินะ จองไว้เฉยเหรอขอสั่งกลับบ้านเดี๋ยวนะมีเมนูนี้ด้วยเหรออ๋อเหรอเฮียจำไม่ได้ว่ามีระบบนี้แล้วโอเคซื้อไปก่อนแล้วกัน Oh, you're here early. I just ordered. The food should be out in a second. Sit down. Let's all take a seat. Yeah. Here, hand me your cups. Oh, thank you. Wait, you weren't supposed to drink that, Paimon. Come That was on. for you to rinse your utensils. ใช่เหรอ That's a thing. ติ่มซำร้อนๆทยอยเสิร์ฟบนโต๊ะเรื่อยๆเดี๋ยวนะคืออะไรวะคืออะไรวะเดี๋ยวนะมันมีชาเอาไว้ล้างช้อนส้อมด้วยเหรอไม่เคยได้ยินอ่ะชาเนี่ยนะใช้ล้างช้อนส้อมโจ๊กทะเลหอม
โจ๊กทะเลหอมเหรอโอเคครอบครัวคนจีน Wow, so much delicious food. Do you really eat all this just for breakfast? โอ้โหอาหารเช้าเหรอ That's just how we do it where I'm from. อ๋อ Most of the time, though, I เดิน don't ทาง eat lunch เยอะ after dim sum. โอเค Oh, เดิน that's ทาง good เย to อะ hear. Paimon doesn't need to worry about holding back then. Eat. If it's not enough, we can always order more. Oh, and there's tong soy coming as well. I don't usually have that in the morning, but, well, since everyone's here, I just had ภา to ค order ดี it. มากเลยนะ What about you, คัม traveler? พินอินเขา Is ภาค the ดี food มา here กเลยนะ okay? เนี่ยคนเนี้ย Want some more seafood kanchi? Let me refill your bowl. โอเค Paimon's gonna take you up on that. Fill it up nice and full and make sure she gets a few extra shrimp. Thanks. มีอาร์ตเวิร์กแบบนี้ก็ดีนะดีเหมือนกันเล่าเหตุการณ์แล้วก็รวบรัดดีให้แม่งฉากสั้นๆไปดีว่ะไอ้เหี้ยกูตกใจมากเลยการที่มีชาเอาไว้เอาไว้ล้างช้อนซ่อมเนี่ยก่อนกินยุคกูไม่เคยได้ยิน So full. That meal was so satisfying. It even gave Paimon some extra brain juice. Oh, listen. Paimon's figured it out. ว่า Let's think about this for a second, Gaming. You invited us to this Choco fight. awesome restaurant and ordered a whole table full of expensive dim sum just for the three of us. Well, you How must be internet. hiding the fact that you're some young master from a rich family. That would explain why you try to keep your friends and family away from each other. อ๋อเหรอ Are you confusing me with Xingqiu? อ๋อรู้จักกันเหรอ You sure know a lot of people. โอเค น้ำ Well, ใช้ล้าง when จา you're น on the น้ำ road ตะ as เกียบ much as I am, you hear all sorts of rumors. Sometimes they're true, sometimes they're not. ตั้งแต่โยมิยะ What it comes สอ down ง to ก็ is มี being able to tell the difference. ดังดี More นะ often than not, that means knocking on some doors to find out for yourself. อ่าฮะ Oh, you truly are a man of many talents, young Master Gaming. Okay, enough with the teasing. กรีนสกรีนมัน Sorry เล็ to กอะ burst ครับ your bubble, คุณซารุ Paimon, โคตรเล็กเลย but you're wrong about my family situation. อ๋อเหี้ยพอทีนี้เสือกใหญ่Paimon thought she was onto something there. My dad is just an ordinary tea merchant. Small scale stuff, you know? It wouldn't even make sense to mention his business in the same breath as the Feiyun Commerce Guild. อ๋อ My dad, he always wanted me to inherit the family business, to be a merchant like him. But อ้าว that's just not who I ก็ดี am. เนี่ย That's Chà not who I đây ever này. wanted to be. ขายชาเลยนะอ๋อแต่ไม่อยากทำโอเค Have you ever talked to him about it? โอ้ You know, มึง about อย่าว่า your แต่คุย interests เลย and aspirations ครอบ and ครัวเอ stuff. เชีย มึงอย่าว่าแต่คุยเลยฮะเราต้องทำด้วยตัวเองอะ I told him I wanted to be a wushu dancer. That I wanted all of Tevat to see what I could do. According to my dad, though, that wasn't a real job. Just a child's pipe dream. เหมือนกูเป๊ะครับ โอเค กูเข้าใจ Terrible. I'm sure he thought I would come around eventually, but wushu dancing has always been the only thing I wanted to do. One day, he tried to get me to visit some other tea merchants to start building the right relationships, but I refused to go. We got into a huge fight. We were this close to throwing hands. In the end, I was so angry that I ran away from home. I haven't been back since. Don't get on my case just yet, okay? It's not like I think I'm completely without fault. No. I know that it wasn't the right way to go about things. But my dad's stubborn. No matter how hard I tried to convince him, it just went in one ear and out the other. There was no changing his mind. I knew talking would only get me so far, but if I ไอ้ made it เหี้ย big คน and leave ทำ a ครัว harbor, แม่งทำอาหารโคตรเสียงดังเลย results could speak for themselves. Gaming. โอ้เหี้ย But I'm sure you both already know how that's going. Wushu dancing's just not that big in Liyue Harbor. In the past, I would go door to door from store to store, asking if they would be interested in hiring a performer. Most times, I wound up eating nothing but humble pie. จริงนะ ไม่ค่อยได้เห็นเชิดสิงโตในเกมนี้เท่าไหร่เลย เพิ่งจะเอามาโปรโมทตอนนี้เนาะ And you can't just rely on dreams to put food on the table, right? So, I found a job as a guard to make some money.
and now I have enough to get by and then some. Still, change takes time. ก็คือได้ Gotta take it ทำงา slow, น you know. โอเคก็คือทำงานหามรุ่งหามค่ำใช้พลังงานเยอะขนาดนี้เนี่ยกิน Enough of ข้าว all ทั้ง that โต๊ะ serious talk. Our tea's getting cold. Ooh, let's do something fun this afternoon. What do you say, huh? I'll organize. Actually, we kinda already have plans this afternoon. อ๋อใช่ We told Xianyun that we would go to her kite making workshop. รู้จักเซียนหยุนปะเนี่ย Oh? ไม่รู้จักใช่ไหม Are you interested in kite making, Gaming? Oh, no. It's just that I happen to know Auntie Xianyun. ฉันรู้จักกับป้าไม่ให้เกียรติท่านเซียนเลยนะ Do you not know who she really is, Gaming? Oh, I know that she's an adeptus. I met her during a delivery once. But hasn't she been in the city lately? She's even tried, with some limited success, to change her terms of self-address or something like that. She came to see me a few days ago to ask about luminescent dyes. Oh, wait a second. She doesn't plan on putting those on a kite, does she? Is that not something you can do? It's one thing to use it on cloth, but applying it to paper is another matter entirely. Why couldn't she tell me what she wanted them for? Yeah, she does seem to have trouble with that sometimes. It would be such a shame if everyone worked so hard on their kites only for them to get ruined in the end. Okay, I'll go with you. If Auntie Xianyun wants to use those dyes on a kite, the formula will need to be changed. เฮียนึกสภาพนะตัวผมมาต่อกันดำแล้วลงสีตัวผมต่อกันดำแล้วลงสีเว้ยตัดภาพมาที่ตัวละครเกนชินเซียนหยุนกำลังวาดว่าว Great, the more the merrier. ไอ้เหี้ยบอกตามตรงนะเว้ยไอ้เรื่องการแบบลงเส้นหรืออะไรพวกเนี้ยผมอยากทำนะส่วนตัวอยากทำเพราะว่าไฮเกรดเนี่ยผมรู้สึกหมั่นไส้อย่างหนึ่งคือหุ่นแม่งสวยจริงเว้ยแต่ลายเส้นแม่งไม่มีแม่งตัดแม่งขัดใจผมอะผมเลยว่าไอ้เหี้ยกันดั้มหลังจากเนี้ยถ้าเกิดตัวที่3ถ้ากันดั้มตัวที่3ของผมอยู่ในคอลเลกชันเมื่อไหร่อะผมซื้อมาเมื่อไหร่ผมว่าผมน่าจะซื้อมาร์เกอร์เลยนะผมมันรู้สึกขัดใจอะคือแบบคือหุ่นแม่งสวยเว้ยแต่แม่งไม่มีเส้นนี้เลยแบบเอาไอ้เหี้ยหมั่นไส้แล้วกูเริ่มอยากวาดเส้นแล้วอะไรเงี้ยเจอหน้ากันบรรยากาศเข้ามาแล้วก็บรรยากาศมากที่กาหมิงพูดแล้วลงท้ายคำว่านี่นั่นก็เพราะว่ามันอยู่คนละภูมิภาคกันอารมณ์คนเหนือมันมีคำว่านี่อยู่หลายประโยคเลยวะไม่ได้สังเกตผมก็อ่านเฉยๆอย่างนี้2 กิโลเดี๋ยวไปเอากับข้าวแป๊บสักครู่นะคนละน้องครับลงท้ายด้วยนี่ เฮ้ยเป๊ะขนาดนั้นเลยวะไอสาวแก้วเมืองเหนือผมยังไอ้นี่เลยยังเวอร์เลยผมอะไรวะผมเห็นในเจฟมันไปซื้อมังงะมาเว้ยแล้วมันบอกว่ามันอ่านมังงะไม่ออกผมเลยแบบก็ภาษาไทยมันมึงอ่านไม่ออกวะมันเอาภาษาคนเหนือมาใช้กูเลยฮะขนาดไหนวะผมก็เลยยืมอ่านเฮียอ่านไม่รู้เรื่อง ไอ้เฮียกูอ่านไม่รู้เรื่องจริงกูเลยแบบทำไมเขาแปลงกันน่ะ แล้วที่มันว่าไอ้เจฟมันซื้อถ้าเกิดพูดคำว่าซื้อแสดงว่ามันคือของแท้ไอ้เจฟไม่ซื้อของแท้มาอ่านคุณคิดดูแม่งกูเลยเฮียผมนั่งอ่านเองผมยังไม่เข้าใจเลยแบบแค่ประโยคเดียวแค่ประโยคเดียวแล้วแบบไม่ใช่แค่ประโยคเดียวทั้งหน้าขออ่านสักหน้านึงเฮียตัวละครชายตัวละครพระเอกยังไงก็อ่านออกเพราะมันใช้ภาษาคนธรรมดาเพราะมันมาจากโตเกียวเข้าใจปะแต่นางเอกมันคือสาวเมืองเหนือมันสาวฮอกไกโดเลยแบบใครแปลวะอะไรเงี้ยอย่าอ่านไม่ออกไอ้สัตว์ไม่ได้เอาตลกแต่มันไม่อ่านไม่ออกจริงๆยังเหวอไอ้เหี้ยแล้วก็เสียตังค์ฟรีเลยไอ้เจ๊บโอเคสักครู่นะครับเดี๋ยวผมเอาข้าวก่อน
อย่างวัด เมื่อคนกลางไปเจอคนเหนือกูอย่างวัดเลย เคยมีเด็กอยู่ละน้องครับน่ารักดี Ganyu! Come on, wake up! Some friends have arrived! Hello, friends. เฮ้ยนี่นอนไม่พอจริงเหรอทำอะไรมา ไม่หลับเลยเลยกูเห็นมาทุกครั้งนี่ก็เอาแต่หลับอย่างเดียวเลย Ganyu! Oh, I have some mint oil. Perhaps we should try that. น้ำมันมิ้นท์ A guest at Wanmin Restaurant recommended อ๋ it อยา to มง me. I've tried it. Its stimulative effects are much stronger than ภัต what ตา can คาร be วังหมิน achieved from chewing วั on ง mint หมิน leaves alone. รีสอร์ทอ๋ออันนี้ร้านเสียงหลิงโอเคใช่จะไม่หลับไม่นอนบ้างเหรอโหมงานชิบหายเลยเนี่ยเข้าไปจบเลยไม่ช่วยแล้วล่ะถ้ามันไม่นอนอ่ะทำอะไรอุ้ยใจเย็นเฮ้ย Not there! เซนไคเอาเวคเคนนิ่งสิมึงยกขวดสีเขียวขึ้นพร้อมเทขวดเฮ้ยโอ้โหเฮียเป็นอันนี้กอกปากหรือชา She's วะ awake. Are you okay, Ganyu? Do you need some water? อ๋อ Or โอเค maybe something to eat? เดี๋ยวแต่มันน้ำมันมิ้นท์ไม่ใช่หรอ ดื่มน้ำมันเข้าไปนั่นน่ะ I just feel chilly all over. ไอ้เหี้ยเขาให้จิบไอ้เหี้ยน้ำมันหอมน้ำมันสมุนไพรเขาให้จิบไอ้เหี้ยมึงกรอกเข้าไปเหรอใจเย็น Master always says a cool head leads to a calm heart. So, does this mean that heat's what we need to help you, Ganyu? Paimon doesn't think that's what the expression means exactly. I feel a bit better now. จ้า Was I asleep? Must have been around the time I usually take my midday nap. Did you ก็ not ให้เจอ sleep ตอน last เที่ยง night? อะเนาะ That does seem to happen to you often. Perhaps you should come work at Wanmin Restaurant with me. We get off at 10 on the dot every night without fail. I could never. เอ้ามีงาน I'm ทำด้วยเหรอ sorry. I seem to have missed your name. เอ้าเชิญเหอมีงานทำตอนไหนวะ Me? My name is Gaming. I work as a guard for the Secure Transport Agency. Gaming. The name sounds familiar. I believe I've heard your name mentioned around the Ministry of Civil Affairs. เหรอ People tell me you're an extremely enthusiastic worker, and you are very generous with your help. โอเค Well, you know me. Or, I guess you don't. My name is Ganyu. This is Shenhe, and this is Yao Yao. It's an honor to finally meet you all. Oh, you must be here for Auntie Xian Yun's kite-making workshop, right? Yes. I have neither made nor flown a kite before. ผ่าที่ As เขา long as กันอยู่ Master ด้ is วย willing เหี้ to ย teach, เรียบร้อ I ย am willing to learn. Me too. I want to participate in the kite flying competition with my best friend. Plus, it's more meaningful if you make the kite yourself, right? Your best friend didn't come with you? ชี้ป่ะ Well, Chi-Chi's been super busy helping Dr. Baiju lately. I'll meet up with her later and give her a huge surprise. กลัวไม่ได้ยุ่งอ่ะ กลัว I น้อง also หลง brought ทางแล้วก็ bandages ปล่อยให้ and แม่งทำงาน ointment ด้วยกัน with me today. It's easy to cut yourself when working with bamboo, so I thought I should come prepared. Wow, you're really thoughtful. As น่า for รัก myself, น่ารักมากยาว I'm afraid Iดีมาก lack ตัวละค some ร of ดี my มาก companion's enthusiasm. I was originally planning to buy a ready-made kite and just enjoy the festive city atmosphere with everyone. But Cloud Retainer is always going out of her way to look after her juniors, wanting us to have the best there is. She always puts us before herself. It was so thoughtful of her to arrange this workshop, so I simply couldn't let such consideration go to waste. My motivation for being here might be a little different, yes, but I'm ready to put in just as much effort as everyone else. Well, we're all here, but where the heck is Xian Yun? Shouldn't she be here by now? Who is it that speaks of oneself in such an ill-tempered tone? Oh, come on! You clearly heard Paimon! Master stopped to buy grilled tigerfish to share with everyone.
Wait, Come what? do it while it's still warm. Oh, Paimon, sorry. เนี่ยนะชูอยู่ Paimon always knew you were the smartest, coolest, and prettiest Adeptus. Someone as wonderful as you is sure to have brought enough for Paimon as well, right? โอเคโอเค So delicious. Paimon's life is complete. นานๆทีจะมี It เพื่อนเป็น appears ตัวเป็น that ตน we've ไม่ใช่ ended ผี up โอ้ with ย quite เนาะ a few participants indeed. Go ahead and divide yourselves สิก into มนุษย์ค small นแรกของ groups. เซียนโอเค The materials are over here. The regular dyes and luminescent ones have been clearly marked. Use them as you see fit. เจ็ดแค่ As for how to make the kite, one assumes you all made sure to listen to the instructions one provided while we were eating. Yes? Are there any questions? Paimon may have focused a little too hard on the eating and less on the listening. ยังไงสุดท้ายก็ต้องเป็นคนทำอยู่ดีนะ Paimon knew she could count on you, traveler. อ่ะ One will wait under this tree and avail oneself of the cool air while one digests. Do not hesitate to seek one's company if you have any trouble, questions, or simply want to chat. อ้าว We're อะไร not วะ in any hurry to get started. Why don't we go see what the others are up to? ไอ้ห่าทำเป็นอาจารย์ชี้ฟูไปได้ไอ้เหี้ยทำให้ลูกศิษย์ทำงานแล้วตัวเองไปนั่งพักเอาเข้าไปไอ้ห่าแม่งมุกโอ้ยมุกอาจารย์ชี้ฟูใช่ไหมตรวจสอบความคืบหน้าของทุกคนโอ้โหเยาโหเยาไปหาตรงๆเลยวะโอเคมา Hey, Gaming. มันต้อง Want to team up? เชื่อเถอะไม่ใช่มนุษย์เหรอ Huh? I have to participate? โอเคก็ว่า I อยู่ thought I'd กำลั be งจะ done ถาม for อ the ยู่ day after adjusting the dye formula. You're that unenthused by kite making, huh? That doesn't seem like you. No, it's not that. It's just ไอ้เฮียนี่ก็เขิน it ไม่ทุก would อย่าง take too long to explain. I guess I'll just make one then. What shape should we go with? How about a butterfly? โอ้เล่นใหญ่มากนะโดยพ้นจากพันธนาการแสวงหา What do you think, Shuyu? โอเค Is there a particular design you want? I want a swanee. That might be a little hard to pull off. อะไรชวนนี่ True, but I still want to try. They're super Swanee? cute. ส่วนนี้คืออะไรวะ Okay, it's decided then. อะไรวะส่วนนี้คืออะไรวะตอนแรกก็ไม่รู้จักมึงด้วยไอ้เหี้ยเป็นใครก็ไม่รู้ Shenhe, it would be great if you could refrain from putting things on my horns from now on. They're really quite sensitive. รู้แต่เธอไปนอนพักบ้างโหมงานใช่ไหม I see. My apologies. I shall remember that in the future. Thank you. No harm done. Good. Could I touch them just once more, though? Okay, No yeah. oil or anything this time. ใจเย็น I've just always wondered what Miss Ganyu's horns feel like. Huh? Please, I told you. Just call me Ganyu. Well, all right. Just be gentle. Firm to the touch with no discernible temperature. Oh, not unlike certain medicinal plants I've eaten before. Still, Ganyu appears to be shaking like a cat whose whiskers have just been touched. I should stop. ดีแล้ว I see. Then I'll apply the oil to your forehead next time. นี่ก็เหมือน Oh, กันนะ no need. เนี่ย I'll ตัวละ just ครเย็นชินมัน refrain มีมุ from มดี taking ก็มุ afternoon มได้ naps outdoors. มันก็แบบมันก็เฉลยให้เราได้ Anyway, แต่ทำไมต้องมาเฉล we ยใน should อีเวนต์วะ probably get started on our kite. It won't be long before Cloud Retainer comes to check on our progress. Perhaps we should just choose the most traditional style. Okay. Well, they seem to be getting along swimmingly. Let's not disturb them. อ้าวจะว่าไปสองคนนั้นก็ยังไม่ได้ทำว่าวกันเลยนะอ๋อนี่ไงมาทำว่าวละโอเคมุมโคตรดี Auntie Cloud Retainer, look! Am I doing it right? Very good. Your frame is nice and sturdy. เฮีย This design, โห is it ตัว a เท่า finish? นี้มึงทำตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ Yep. One is looking forward to seeing your finished product. What color are you going to make it, Yao Yao?
I haven't decided เฮีย yet. อายชิบหายทางชีวิตกูยังไม่เคยทำอะไรกูยังไม่เคยทำว่าวใหญ่ขนาดนี้ But if I make it gold, it'll be more like me. กูทำแบบตกว่าวใหญ่ที่สุดของผมนะแขนผมอะใหญ่ที่สุดอะคือเท่าแขนผมอะเนี่ยเท่าแขนผมตรงเนี้ยเนี่ยจากปลายนิ้วคือเท่าเนี้ยกูใหญ่แค่เนี้ยกูใหญ่แค่เนี้ยแล้วรูปลักษณ์ก็ไม่สวยเลยผมจำไม่ได้ว่ารูปลักษณ์อะไรอะแต่แม่งไม่ใช่แบบรูปลักษณ์แบบอะไรนะไอพวกแบบที่อยู่ในพวกอะไรนะตารางตัวอักษรภาษาไทยอะไอเจ้าว่าวจุฬาไม่ถึงขั้นนั้นเว้ยไอเฮียแล้วดูยาวๆเฮียตัวเบลเลอร์เทอร์เลยสัตว์แม่งกูอายเด็กใช่ไหม If you are asking for one's own opinion, one would อ้าว advise กบ choosing เฮ้ gold. ย When giving a gift, the key consideration is the recipient's feelings, is it not? One imagines your friend would much prefer a kite that reminds them of you. Oh, hey, I never told you the kite was for Chi-Chi. How did you know? With age comes wisdom, child. One simply has a way of knowing things. Oh, cool. Thanks, Auntie Cloud Retainer. โอ้เรียกว่า I'm อัน gonna start ตี้ painting it ไป gold เลยนะ right now. Good. Okay. One will watch. You Live two pa- seem ah, strangely pa- no? unoccupied. One was under the impression that one was supposed to be doing the relaxing. Is your kite finished? Actually, we haven't started yet, but we're going to start right now. We should get started on our kite now. Let's go. เอามาเอาไงอ่ะอ๋อโอเคมา First, we have to decide on the shape. Hey, what are you laughing at? ต่อมาให้เซียนดูแลโอเคต้องทำว่าวรูปไพมอนอ๋อกูก็ว่าอยู่ทำไมพี่เป๋าทำไมพี่ไปก็พูดถึงว่าวไพมอนกูว่าอะไรเงี้ย Oh, that's not a completely crazy idea. If nothing else, Yeah, a been sick. Paimon-shaped kite Have- could at least make sure you never get lost on your Liang. travels and always find the tastiest food and funnest things to do wherever you go. Maybe we're not exercising enough artistic license. We should exaggerate this a bit. How about this? The word Paimon means the guardian angel of travelers. โหจีบีไพมอนเหรอโอเคจำมั่มดี What expression should we give her, since the kite is going to be flying super high in the sky? หวาดกลัวรู้สึกผิดไอ้เหี้ยโหแต่ละอันอะไรดีวะหวาดกลัวเหรอรู้สึกผิดหวาดกลัวแล้วกันผมไม่รู้ว่ามันจะสื่ออะไรเกี่ยวกับตัวของทาวเวลเลอร์เองนะครับผมเลือกลึกๆว่าหวาดกลัวแล้วกัน It's too high! Someone save Paimon! She's about to faint! Like that? ขอคิดก่อน Since the kite is going to be flying... อ๋อมีการให้เลือกอีกรอบโอเคไปท่าภูมิใจไป Ooh, like this? Ooh. The title of champion kite flyer is mine! อันนี้รู้สึกว่าฮาร์ดเซลเกินไป Since the kite is going to be... Ooh, Paimon totally didn't do anything wrong. And even if she did, she doesn't deserve to get shot up into the sky for it. Now that น่า we've รักดี decided, let's make it happen. น่ารักดีกาหมิงนี่โคตรลงทุนดูยังไง5 ดาวเอฟเฟกต์แอนิเมตนู่น It's done! Paimon has to say, Kai Paimon might even rival real Paimon in terms of cuteness. Now we just have to attach the string, right? ป่าทำไรอ่ะ All right, gather around, everyone. Oh, Xinyun's calling us!
one take a look? Wow! Ganyu and Shenhe made a scissor-tailed swallow. It's so pretty. ทำไมตาของคนเมคาเป็นงั้นวะ The coloring ทำไมตาเป็นงั้น a อะ lot like Master. If the tail wasn't split in two like that, it might even be a spitting image. If you look closely, there are a few spots where the colors go outside the lines. Did you doze off while painting it, Ganyu? I did the painting. I stared at ระบาย the สี paper เองเหรอ for quite some time, but I simply could not recall the coloring of any bird. Except Master. Or should I say that I'm too familiar with her crane form? Even when she stands before us in human form, all I can see is blue and white. Okay. Oh, well, now that you mention it, Paimon can see it too. Exactly. So I simply closed my eyes and painted from memory. No way. You can paint with your eyes closed? Wow. The disciples of Adepti really are something. You are most filial, Shenhe. One is flattered by the likeness. The Swanee that Gaming and Shuyu made looks very majestic. I'm Oh. sure it'll look even more impressive as it soars through the sky. ต้องมีไอ้นั่นห้อยด้วยเหรอ Eyes and ears glow in the dark, so you're sure to see it at night. Your Oh, golden เรือง face แส is งได้ด้ว cute ย too, Yao Yao. It's all thanks to Auntie Cloud Retainer's guidance. What about your Okay. kite, traveler? ดูสายตาที่มึงดูดพวกกู Very Paimon-like indeed. Shenhe? That one time the traveler suspected that a piece of meat was missing from their bowl, that was the exact expression on your face. ดีว่ะไอ้เหี้ยแม่งเล่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันดีว่ะเอ้ยแม่งส่งผลต่อการเลือกด้วยเว้ยโอเคดีเหมือนกัน Is that the Jade Chamber? Oh? มาไงวะเคอชิงแน่นอน Who dares attempt such a flagrant display of impropriety by releasing a kite into one's territory without one's permission? Oh, and to do so by making use of this crude piece of mortal machinery. One simply must know who it is that possesses such impertinence. เฮ้ย Continue ไปฆ่ามัน attacking เลยเหรอ strings, everyone. One will be but a moment. Cloud Retainer? Traveler, Paimon, could I trouble you to go after Cloud Retainer? กูว่าเคอชิง Master's แน่น going อ to น be okay, right? I'm more worried about the person who released the kite. กูว่าเคอชิงแน่นอนอะ There's wind up ahead. Looks like we can glide over. เฮียได้ว่าวมาด้วยนะโอเคไปอยู่ข้างบนนี้เลยเหรอใครวะเป็นจงหลีก็เวอร์เหมือนกันนะเดี๋ยวตรงไหนวะอ๋อมันลอยอย่างนั้นมาถึงนี่เลยเหรออ้าว This Fontanian device of mechanical motion is quite curious indeed. Now is สองคนนี้ hardly an ปล่อย opportune time for your musings. Someone among us was not sufficiently attentive, and now the kite has vanished. Calm yourself. Do you have any recollection of its last location? One believes it drifted in the direction of Mount Outsong. Perhaps it is mere happenstance, but one feels a certain sense of dread at the thought. Your concern is misplaced, surely. Cloud Retainer is either in the city looking after her disciples or secluded in her abode attending to her research. She will not notice that kite. On the subject of said kite, however,
one simply must remark on the genius of its windlass lift technology. One cannot help but surmise that its ingenuity rivals that of Cloud Retainer's creations. Still thy tongue. If Cloud Retainer were to hear you profess such a thing, we can both say farewell to any further use of the Supreme Cuisine Machine. One presumes that this kite belongs to you. Huh? Regard the อดแดก situation. ข้าว This is all your fault. One's fault. One seems to recall that releasing the kite was no solitary endeavor. Say something, Mountain Shaper. Surely you can think of something to appease her. Further explanation shall only fan the flames of her wrath. It would be better to stay silent and retire at the คน earliest สองคนเอา opportunity. มาเล่นว่าวกัน2 คน We can hardly avoid her forever. That may แต่โดน suffice เพื่อน during สาวยิง Lantern Rite. But what about the Moon Chase Festival? Sooner or later, she will discover our true identity. Hello? Go retrieve the kite. Absolutely not. You retrieve it. That is not our kite. Oh, so an adeptus such as oneself is mistaken then? Ah, you're an adeptus? Please forgive us for any impropriety. ชิบหายแล้วพวก I กู truly ก็เดินตาม possess มาแล้วก็ no ลั่นเลย inkling of who could have released a kite into your esteemed domain. Pray, who could be responsible for such wanton behavior? Verily, verily, we were but delighting in the surrounding scenery. This locale is home to such exquisite mint. Well, and if อ่านแต่ that's ทุ all, เรศมาก then we'll just be on our way. We finally caught up. You sure do fly fast in your illuminated bird form, Chinyan. Moon Carver? Mountain Shaper? เรียบร้อย You! เขา Okay, now Paimon's getting a weird vibe. Did she say something wrong? It is of no consequence. Long has one seen through their disguises. One was simply curious as to how long they would keep up the act. อ่ะโอเค Then you are not angry? How could one feel anger at the sight of two old friends enjoying themselves? One is also well aware of how enticing these city novelties can be. We were simply consumed by a fit of festive spirit. Seldom do we get the opportunity to partake in the delights of the times. However, we are far from being as adept as you in matters that require a deftness of hand. No worthy kite could be born of our own making. Thus, we can only take the convenient route, so to speak. จากที่ไม่แยแส Prowess ม in นุษย์กลายเป็นว่า โดน mechanics ดึง is ดูดซะเอง unparalleled, Cloud Retainer. You wield the wind and waves themselves. Your singular talent stands unmatched across the land. Of this, we are well aware. One has guests to attend to. We will have to convene again some other time. Traveler, Paimon, do try to keep up. อ้าว We're leaving already? All this flying from place to place is wearing Paimon out. สนุกเนาะแม่ อะไร It seems that one's concern was misplaced after all. Then, should we continue flying the kite? Splendid suggestion, but it would be advisable to change locations. Perhaps your mountain would suffice? It is more than spacious enough. A fine idea. A fine idea indeed. เฮ้ยเฮียจะเอามาเล่นอีกช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ยเหงาขนาดนี้ มันเหงากันขนาดนี้จะปล่อยเข้าไป ปล่อยให้ผู้ใหญ่อายุ 1,000 ปีเขาเล่นไปแล้วจงหลีอ่ะจงหลีจะมีความรู้สึกไงกับอีเวนต์นี้วะเนี่ย อยากรู้เหมือนกันเนี่ย อ้าวหายไปไหนหมดอ่ะ They're back. อ้าวทุกคนอ่ะ
Everyone's pooped. Why are there only 2 of you left? After you left, Yao Yao and Shu Yu tired themselves out playing with their kites. Gao Ming offered to escort them home. อ๋อโอเคดี Before he ดีเหมือนกัน left, he said something that I don't quite understand. Oh? Wow. What did he say? He said, a kite is always tied down no matter how far it flies or how high it soars. Its tether prevents it from ever truly flying free. He looked quite dejected as he said this. Now that you mention it, Gao Ming did seem to have a rather strange attitude towards kites. เห็นภาพตัวเองมั้ง A reflection of himself. If I were a kite, I would cherish that tether as a symbol of kinship and the bonds that tie us and... Shenhe? It may be an exceedingly slim and distant connection, but lose it, and you lose that which links you to home. If Gao Ming truly sees a kite as a reflection of himself, then I fear I understand his words even less. Well, people often have different points of view depending on their mindset and experiences, right? It's actually quite normal. Just like some people can eat spicy food, but others won't go anywhere near it? Exactly. รู้เลยใคร That's why tolerance and understanding are as important as they are. Tolerance and understanding? What brought about this conversation? Did one miss something? We were just chatting. You don't have to butt in on every little thing, you know. ไม่ต้องเผาลูกสาวตัวเองนะเว้ย One was merely doing a bit of cooking. Night fast approaches. If you are otherwise unoccupied, one would entreat you to stay and eat before you depart. Oh, it's been so long since I've had the chance to enjoy your cooking, Cloud Retainer. Worry not. One has prepared a variety of meat and vegetable dishes. One is more than familiar with everyone's culinary proclivities. รบกวนด้วย Shenhe, Ganyu, come with me. Whoa, what's with all the secrecy? You're not trying to play favorites, are you? If you're ready to serve the food, we can help too. เชี่ยเนื้อเรื่องchapter ที่ 2 นี่สนุกนะอบอุ่นครอบครัวอบอุ่นดีดีมากเลยอ่ะนี่เป็น chapter ที่ feel good มากเลยนะเด็กอ้วนอย่างนี้แหละคุยรายการพักขอเพือกหน่อยนะเขาว่าการอยู่ตอนมาใหม่ๆนมใหญ่แล้วก็ไม่รู้เด็กอ้วนกันนั้นแหละ This is Holy shit เดี๋ยวใส่ตรงเดี๋ยววันที่ 2เองนะใส่เลยเหรอเฮีย I can feel the wind brushing against my legs. This is a bit embarrassing. โอ้โหปีนี้แค่ Is the headpiece secure? I should have asked Cloud Retainer to check before I stepped outside. How do we look? เจ๊ก็นี่ นี่เจ๊ก็สะบัดเตรียมคอมแบทอย่างเดียวเลย เช็คว่าชุดใช้ต่อสู้ได้ไหมนี่เจ๊แม่งก็คอมแบทอย่างเดียวเลยสวยแล้ว You look pretty too, Ganyu. Oh, how should Paimon put it? You both look so elegant and refined. Those outfits really suit you both. ก็คือเจ้าวังวนเมคาก็คือลงไปที่เมืองสินะครั้งนี้ Given that one employed the services of the best tailor in all of Liyue, one would expect nothing less. What colors have you been partial to lately, Shenhe and Ganyu? Oh. Lately? Why is Cloud Retainer suddenly asking about what colors we like? I like black.
One is gratified to see one's disciple has inherited one's own tastes. The color black doesn't get dirty easily. A virtue I've come to value เห็น recently. ไหมนางจะมีความคิดอย่าง And นี้อยู่ you, Ganyu? I favor blue and black. And the material is sufficiently comfortable, yes? Yes, very. I simply cannot thank you enough, Cloud Retainer, for this gift. And the kite, too. Thank you, Master. One is content as long as you are pleased with the gift. One hopes these garments will see much use. เฮียตกใจสัตว์อยู่แต่งกันแชปเตอร์นี้เลยโอ้โห Seems like your supreme cuisine machine is just getting better and better, Xianyun. This golden crab's particularly good. The shell's deliciously crunchy, and the meat inside is so succulent and sweet. โหกลับไปเดินท่าเรือทีนี่โอ้โหเฮียสายตาดึงดูดแน่นอน Or Paimon would have to duel him for the food. You know, with chopsticks. He traveled all this way on account of the kite-making workshop, and he spent the whole afternoon looking after Shuyu. One was hoping to treat him to a meal. Oh well. One will just have to extend one's thanks in person. It's rare for someone to make such a คำพูด good แปลก impression ๆ on นะ me. คำพูดมันแปลกๆนะเมื่อกี้เดี๋ยวจะไปขอบคุณเป็นการส่วนตัวแล้วกันคำพูดมันแปลกๆนะไอ้เหี้ยให้ผมพูดไหมว่าเซียนหยุนซื้อบ้านอยู่ในเมืองแล้วไอ้เหี้ยตังใครล่ะเนี่ยแล้วไปจ้างนักทอผ้าคนไหนมาทำชุดให้ลูกสาวแล้วครับแหม One has high standards. He appears to be a young man of much merit, and one is not the type who would see such potential squandered. It appears that he wishes to break free from the kite string that tethers him. Kite string? Huh, what strange metaphors you speak in, Shenhe. Ever since you returned from one mean restaurant, your turns of phrase render one at quite the loss. Where do we even begin? Oh, do you know about the conflict between Gaming and his dad, Xianyun? นั่นเด็รู้ปะน่าจะรู้ดิมึง One เดิน has ทางบ่อย only heard that the two are not on good terms. He ran away from home and hasn't been back since. อ๋อนี่ก็คือ Ran away, you say? Huh. One believes we would all benefit from a more thorough retelling. Start from the beginning. บางอย่างก็ไม่รู้โอเค Paimon just hopes he won't mind. What? This shall not do. Lantern Rite fast approaches. We must make haste. As one was contacting various tailors around Liyue, one could not help but be reminded of Menogius. He possessed a singular talent for clothing design. He had an exquisite eye, not just for fabric selection and color pairing, but also for what accessories could best accentuate a garment's overall styling. At a gathering of Adepti, Bonanis once complained in secret to some of the ladies in attendance that the skirt Menogius made for her was too long and impractical, lamenting that it would only hinder her in battle. ไม่ใช่อะไรเลยไอ้แค่บ่นว่าแบบจะให้ยกเลิกการร่วมงานแลนเทิร์นไลท์ได้ยังไงขอโทษทีเธอสวยมากจะยกเลิกการร่วมงานแลนเทิร์นไลท์ได้ยังไงฉันตัดชุดมาอย่างดีเลือกช่างมาอย่างดีเครื่องแต่งกายก็อย่างดีไม่ใช่อะไรหรอกมึงเสียตังค์แค่นั้นแหละ However, when one asked Menogius' opinion, he remarked that the train of the skirt would serve to enhance her adeptal countenance by exemplifying a certain elegance. Menogius was that type of person. When it came to topics relating to garments and accessories, not even Rex Lapis could best his stubbornness. โอเคไอ้ที่ไอ้จงหลีเป็นรูปหล่อได้นี่คือเจ๊ไปเดี๋ยวนะเจ๊เลือกเสื้อผ้าให้เล็กซาพิสเหรอว่าง่ายๆเป็นเซนส์แฟชั่นนั่นแหละ
คาวรีเทนเนอร์ทำให้หมดประมาณนั้น And later, one seems to have strayed off topic. จ้ะ One means to say that Lantern Rite should be a day of reunion. It is a time to address problems before they turn into regrets. Fate is fickle. The cruel reality of this world is that suffering and misfortune can befall any of us without design or reason. If there is a chance for young people to remain insulated from this reality, one should do one's utmost to make it so. That's nice and all, but... Do you have any ideas, Cloud Retainer? Perhaps adeptal arts could be of use. No. Mechanics, perhaps. One fails to see its use in a situation such as this. Is there anything I can do to help? Combining our efforts is a fine idea indeed. Aha! One has an idea. How about this? Does that make sense to everyone? โอ้โหสกิปโคตรเร็วเลยแป๊บนึงไปเก็บถ้วย Oh, Paimon really hopes this works. One's designs never fail. Now then, I counsel rest for all, and to make the necessary preparations. One shall see you in 2 days. อีกแล้วเหรอ2 วันอีกแล้วอ๋อแล้วมันก็จบตรงนี้เฮ้ยเชื่อไม่น่าเชื่อเฮ้ยแต่นั้น1 ชั่วโมงเหรอพาร์ท 2 1 ชั่วโมงเฮ้ยความยาวกำลังดีนี่เยี่ยมมากมันได้อย่างงี้ดิวะเนื้อเรื่องความยาวกำลังดีไม่ยืดเยื้อจนเกินไปแต่คำพูดคาวรีเทนเนอร์นี่เกือบด่าแล้วมึงสาธยายมากอีดอกมึงสาธยายใหญ่มาก4 ชั่วโมงโอเคยังไงก็เล่นทันเหลือแค่อะไรนะโอเคโอเคยังไม่บอกว่าไปที่ไหนงั้น2 วันถัดไปผมเป็นการันตีเปิดไลเดนสตาร์เร็วสตาร์เร็วผมก็อดไปไม่นึกว่าจะได้ตัวลืมไปว่ากดถึงแล้วเฮียเอ้ยแม่งมึงพูดให้จบดิแม่ง Let's go find Gaming. Hope everything goes well. ไป2 กิโลLet's go จะเอาชิโอลิมีเป็นหมื่นพี่อ่ะหมายความว่าไงวะใช้ไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอPaimon sees you've certainly gotten an early start this morning. Playing games already, are we? พี่นี่หมดแล้วไม่ใช่เหรอพี่ใช้กดกาชาหมดแล้วไม่ใช่เหรอ Hey, when you put it like that, it makes it sound like I'm always the one losing. Ah, perfect. You're all here. There's an important commission I need your help with. ฮะอะไรเหรอ All right, I've got the time. Where are the goods? มึงไม่ต่างจากกันอยู่นะตอนนี้ไอ้เหี้ยมึงทำงานทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองแบบประสบความสำเร็จ A very important client has requested to meet with him. Sure. What's this merchant's address? Well, here. If the client's that important, then this must be a very crucial, very pressing commission, right? Of course, the sooner you complete it, the better. I would advise you to depart as soon as possible. Okay. All right. Don't work too hard now, Longjo. We'll set off then.
รู้ว่าอยากได้เฮ้ยใช่เหรอใช่เหรอฟาร์มให้แล้วเหรอว้าตัวมาเมื่อไหร่อ่ะอย่าลืมเปิดว้าร์ปหมู่บ้านในน้ำบทที่4เต้ต้องว้าร์ปไปที่หมู่บ้านนั้นอีกเปิดแล้วอ้าวเดี๋ยวกูมาไงเนี่ย Today, Gaming. Oh, do you want Paimon to tell a story? We're almost there. I'll take a rain check on that. เฮียหมู่บ้านกังฟูเพนด้าไอ้สัตว์สวยใช่ไหมโหอะไรเนี่ยผมชอบแบบผืนน้ำที่อยู่ในนี้มากเลยอะชอบว่ะสวยมากและอะไรผีกับฟ้าอยู่ตรงนั้นนะค่อยว่ากันแล้วกูจะบอกตามตรงนะแม่งกังฟูเพนด้ามากอะไอ้เหี้ยหมู่บ้านเนี้ยแม่งใช่เลยอะ Hello, you must be the tea merchant heading to Liyue Harbor. We're here to escort you. Dad? Oh, so you're Gaming's father. ไอ้เจ้าวังวนเมคามึงนะมึงอาเครอนเปิดแน่นอนแต่ฮานาบิเขาเปิดเอาการันตีได้ก็ดีไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ผมชอบมากตอนตก 2.1 ครับอาเครอน 2.1 แพทหน้าปะถ้าแพทหน้าผมเอา Just leave this delivery to him. Trust Paimon, he's got this in the bag. Gaming is super good at what he does. Everyone at the Secure Transport Agency says as much. Even the Ministry of Civil Affairs has nothing but good things to say about him. Seems like you've made some sort of name for yourself at least. แพทหน้าอีกกี่วันอ่ะThe goods are all in order? Yes, they're all here. Then let's get going. A very important client has asked for you by name. You kinda have to come with us. Paimon doesn't know how we would explain ourselves if you just didn't show up. Plus, you'd be missing out on a huge money-making opportunity. I see. I suppose I will have to trouble you all to escort me. อ๋อยังไม่มาเนาะ Let's go. จดหมายใหม่แล้วเริ่มต้นของขวัญขอบคุณฮะทำไมมันมาแจกเอาแล้วมันแจกแค่3 ใบแต่อีเวนต์จะไปแล้วนะอีเวนต์จะไป5 ทุ่มเนี่ยแล้วทำไมมันเพิ่งแจกวะอะไรวะ1 กิโลนั่นคือที่ไหนวะโอเคหวังชูอินจะว่าไปไม่ได้เจอเซียวเลยมาที่นี่ได้เจอปะวะ We've been walking for so long. Is anyone tired? How about we stop and rest for a bit? I'm fine. ไอ้เหี้ยนี่อะไร Don't you usually have some delicious snacks on you? Come on, bring them out so we can share them. I'm fine. Thank you. But the winter melon cake he gave us last time was so delicious. Have you ever tried it ไอ้ before, ไพมอน mister? ก็ฮาร์ดเซลอย่างเดียว Paimon. This place looks nice and open. Why don't you all rest here for a second? Huh? ผมนั่งฟาร์มรออาคิออน You're not going to join us? อุ้ยเฮียอุ้ยเฮียแม่งยืนอยู่ข้างหลังไอ้สัตว์ตกใจหมดไอ้เฮียตกใจหมดไอ้สัตว์แม่งเหมือนอัลต้าอินสติ้งแม่งยืนมองไอ้เฮีย
flip, ตก the ใจไหม cake changes depending on. Halt! Who goes there? It appears that one's movements were overly conspicuous. Enough of your musings. Focus. Focus on the matter at hand. Stand up power Present your exquisite ornaments at once. อีเหี้ยตกใจสัตว์อะไรอยู่ข้างหลังอะไรอยู่ข้างหลังทาวเวลเลอร์วะไอ้เหี้ยมึงยืนอยู่ What do we do? บายบาย It seems as if these two are acting alone. It won't be difficult to subdue them, but they might have something else waiting in store for Dad. The best way to keep him safe is... Leave this to me. I'll handle them. Traveler, Paimon, take my dad and the goods away from here. No, Gaming. It's too dangerous. This is what I do. A thorny foe indeed. Let us depart and seek a target softer in blows and disposition. Don't think I'm gonna let you off so easily. Away! Let us away! ไอ้เหี้ยท่ายืนไอ้เหี้ยเลยแม่งยืนอยู่ตรงนั้นไอ้สัตว์ Fighter. Paimon's even seen him take down a dozen or so treasure hoarders all by himself. But Gaming, เสียงญี่ปุ่นจะเนินๆหน่อยอ๋อโอเคครับเฮ้ยแต่ผมว่าภาคอังกฤษ he อะ had ภาคดี just มาก stayed ภาค by ดีมาก my แล้ว side and learned the family trade. เหี้ยแม่ He เจ้าประมูล wouldn't เมคา have กู to ต put กใจ himself ว่ะ in such dangerous situations. เหี้ยตกใจ Just ชิบ have หาย to trust him. Let's go on ahead. หายไปแล้วหายไปแล้วมึงหายไปแล้วมึงหายไปอยู่ไหน Waiting in ambush. มึงหายไปอยู่ไหนอ้าว All is going to plan. อ้าวก็เมื่อกี้ยืนอยู่แล้วหายไป Okay, we should be good to stop here. Youngli? ใคร Oh no, what is he doing here? ฮะจงหลีเล่นว่าว Sir, please, What the listen. fuck Really Your line and leave this place as quickly as you can. There are bandits in the area. What จงหลีเนี่ยเล่นว่าว What the fuck เล่นว่าวหลานด้วยนะ Bandits? Acting in broad daylight? Oh. อะไรเอ้าเดี๋ยวนะอ๋อมาร่วมแผนด้วยเหรอ I see. Uh-huh. It appears many people are catching a chill as of late. If your throat is bothering you, Paimon, perhaps some tea and rest are in order. เควสโจ๊กจัดเชิญเหอ2 เซน No need, no need. Paimon's fine. ปู่เล่นว่าวมีอยู่จริง Had some cake stuck in her throat. ไอ้เหี้ยเขาดูออกตี If there are indeed bandits in the area, then we should inform the Millilith at once. ของคุมกรรมโอเค Oh? Well, if that's the case, such matters are best left to those with the necessary expertise. Wouldn't you agree? เดี๋ยวนะจงหลีไม่ได้อยู่ในแผน Suppose จริง you're ไหม right. If ordinary people like us got involved, we would only cause more trouble. อ๋อใช่ไอ้ไพมอนมันตกใจอยู่ Since นี่หว่า we find ไอ้เหี้ย ourselves จงหลีไม่ได้อยู่ otherwise ในแผน unoccupied in this beautiful area, why don't we find a quiet place to relax while we wait for good news? ไอ้เหี้ยตกใจเหมือนกันที่เจอลุงเนี่ย That would be ไม่ได้อยู่ใน lovely. แผน ไอ้เหี้ยว่าเดี๋ยวนะมันเหมือนถืออาวุธใครแม่งถืออาวุธวะแล้วทำไมกล้องมันต้องเบนไปหามันไอ้เหี้ยไพมอนบอกจงหลีฮะ จงหลีเล่นว่าวเหี้ยไอ้ห่าแม่งฮะ So, มีโต๊ะแบบนี้ตั้งอยู่ does ด้วยเหรอ have a reason to be worried. After all, Gaming, the guard we mentioned, is his son. Gaming. The name sounds somewhat familiar. Ah, yes. That is the name of the Usho dancer who has been performing around Liyue Harbor recently, is it not? Oh, have you seen him perform? Indeed. I cannot help but admire his skill. He truly encapsulates the spirit of the Suani. Usho dancing has become more well known in Liyue Harbor recently. However, although performers are seeing budding success,
They have no doubt had to face many hurdles along the way. Ones not so easily understood by spectators such as ourselves. If you ask me, what truly deserves admiration is perseverance in the face of adversity. That is a rare attribute indeed. I have heard many of my acquaintances praise Gaming for his kind, selfless, and courageous disposition. To have a child so accomplished and upright, you must be a very proud parent indeed, Uncle Lip. ลุงยิบ Seems like Zhongli has decided to skip the formalities. Well, he's a hard worker. Yes. You should be sure to tell him you think that when he gets back. Your son is young yet. It's normal for someone his age to be a bit hot-headed. It's understandable to find talking about such things in person difficult. If there's a particular sentiment you wish to convey, perhaps we could pass it along for you. No. It wouldn't be right to ask that of you. โหแม่งทุกครั้งที่จงหลีโผล่เข้ามาบทแกคือแบบดีทุกอย่างเลยคือแกเป็นแบบเอาธรรมะมาแต่เป็นธรรมะที่แบบเข้าใจง่ายไม่ใช่แบบป้อนแต่คำที่ยากๆเข้าใจยากอย่างเงี้ยเชี่ยสุดยอดว่ะนานๆทีจะเห็นปู่เรียกคนอื่นว่าลุงผมให้นิเวเลตรอสุดโอ้โหก็ตัวละครใหม่มันก็ต้องดีไซน์เวอร์อยู่แล้วมันก็ต้องแบบการดีไซน์มันก็ต้องขยับไปเรื่อยๆไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกที่คนแบบว่ามีคนมาแทนที่จงหลีนะช่างมันผมไม่สนใจผมเมนจงหลีเหมือนเดิมไม่เป็นไร This thing between us has festered for many years now. In truth, there are some things that simply aren't easy for us to talk through. I've been in the tea business for most of my life, and I always hoped my child would do the same. Otherwise, how would he support himself? Over the past few years, I heard how well he was doing for himself as a guard. How his work was taking him to farther and farther off places. I also heard that he never gave up on wushou dancing. It made me happy. But I was also worried. When you're young, you can handle all that physically taxing work and manual labor. กูซีสองยังว่าจงหลี เดี๋ยวเปิดดู My concern is what happens when you get old. Every time I get to thinking like that, I cannot help but be reinforced in the belief ก็จังหวะที่กูอยากเปิดมันมีตัวละครแทรกเข้ามา that I was right not to give in. I often regret introducing him to wushou dancing as a kid. เซฟรูทเมื่อวาน If I had known how things would turn out, I would have never taken him to see those performances in the first place. It is only natural for a parent to strive to คือ send ผม their อยาก child แบ down บ the ปั๊ม right จงหลี path. No one would begrudge แบบ you that ให้มัน sentiment, ตันๆอ่ะ You ก็เห need ตุผ not ลเดียวเว้ย worry. คือมัน You มัน seem อะไรวะ quite มันแจกเกาะ young, ให้เพื่อน Mr. ได้ใช่ไหม Zhongli. แล้วก็ Yet you ฮิวได้ speak with such ทุกครั้งที่รับ wisdom. ดาเมจมันจะฮิวเองได้ Perhaps นั่นแหละ I have ผม misjudged อยากได้ your แบบนั้นเว้ย age. คือแม่ง OP มากอะผมชอบ Your words จง are หลี too มันคือตัวละคร kind. ที่แบบว่ามัน first Truth be edition told, ที่แบบไม่ดีตั้ง One แต่ of แรก my แล้วไม่ old ดีตัว friends ดี has มาโดยตลอ several ด grown daughters. ผมชอบ Rather มาก than fretting about their future, however, she prefers to let them find their own way. Then she is more easygoing than I could ever be. I fear I lack such an open mind. I meant to say earlier, there is no need to be so polite. เดี๋ยวนะ Feel free to เดี๋ยวนะ call me เมื่อ by กี้ my มึง name. พูดชมเจ้าวังวนเมคาใช่ไหม Sure. So, do you also think I fret too much, Mr. Zhongli? That's not exactly what I was hoping to convey. Only a fool would ask a parent not to worry about their child. But think of it this way. Raising a child is not unlike flying a kite. Hold the string too tight, and it can no longer soar. As my friend once said, if your children are aiming for the stars, clipping their wings will only cause them to come crashing down.
You need to let out the line for a kite to soar. อ๋อเอาว่าวมาเป็นตัวแทนของการที่ความห่วงใยของครอบครัว You need not reproach your heart for caring. You simply need to สายสัมพัน loosen ธ์ของ your ครอบครัว hold a little. Indeed, เอามาอ with ยู่ใน such บ a ริบท big ของว่าว heart, why not allocate the time you usually spend worrying about Gaming to the pursuit of other things, like going for a stroll, drinking tea, or taking in the scenery? You never know what surprises could be in store. Things can change in the blink of an eye. The blink of an eye, you say? Do things change so quickly? Children grow up in quite the same way, do they not? Day after day, year after year, sometimes in the blink of an eye, but always when you least expect it. As a father, I'm sure you know that best. Yes, you can say that again. 1 second Gaming was a kid. The next thing I knew, he was ready to fly the nest. Zhongli certainly has a way with words. Oh, Gaming is back! Hey, Gaming, we're over here! Dad, Traveler, Paimon. Good, you're all here. Oh, and Mr. Zhongli from the Wangsheng Funeral Parlor? You're here too? A fated meeting indeed. We were just enjoying some pleasant conversations. Is everything resolved? Well, you could say that. What does that mean? Traveler, Paimon, come with me. I need to talk to you. Oh, okay. I'll come right out and say it. Those 2 bandits, you sent them, didn't you? เฮ้ย แกออกกันเนาะ So, that's how we're starting off? Can't look me in the eye, huh? Guess I'm right then. Okay, but how did you know? At first, their mannerisms seemed a bit stilted. But once I got close, it was obvious that they possessed great skills. I was right on their tail, and it should have taken only a few steps to catch up to them, yet somehow, I was never able to close that distance. People with that level of skill would have gone about things differently from the start, like sneaking up on us while we were distracted. Unless, of course, their real motive was to lure me away from the group all along. Wow, you're pretty quick on the uptake. I just have a lot of experience. คนเหนือ I've ชาติ dealt ว่า with many a ruthless bandit in my time, but I've never seen ones like them. In the end, I told them they would make good guards if they ever wanted to get back on the straight and narrow, and that they could hang out with me in Liyue Harbor anytime. You ever consider you might be a little too good at making friends? I'm guessing you guys were trying to help resolve things between my dad and me? ใช่ I appreciate it, I really do. But this conflict between us has been going on for a long time. Even if those 2 were real bandits, and I was able to subdue them and show him what I was capable of, it wouldn't change anything. You've seen the way he talks to me. It's not like that at all! Your dad really cares about you. You should see the way he talks about you when you're not around. Zhongli was talking things through with him, and he nearly คุณ agreed สา to รุ let ยัง it ไม่ได้ go. จงหลีจริงเหรอ จริงปะเนี่ย You don't believe us? He won't let it go. He can say as much as he wants to other people, but he won't talk to me. I'm certain of it. You told us you wanted to prove yourself to your dad. Why don't you tell him about all the hard work you've done these past few years? ผมเชียร์ Will ว่า that ให้คุณ even มี do นะ anything? จงหลีอ่ะเชียร์ว่า I'm ให้ not มี sure talking is enough. ไม่ว่ายังไงก็ตามก็เชียร์ว่าให้มีครับ Try. Just like how you won't know if something is delicious unless you taste it. Listen to us. It's time to put these people skills to good use. You can make friends with anyone, so why not your dad? ทำไมประโยคมันหยอดมันดูโตแบบไปเทคเคน8ยังไม่รู้ เชื่อมั่นในตัวเองสิ กด X เพื่อเชื่อมั่นในตัวเองเฮียกูอดคิดเทคเคนไม่ได้เลยว่ะเฮีย
ผมมาเล่นเมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมาอ๋อผมนึกว่าคุณเล่นมานานแล้วโอเคครับไรเดนกูยังปั้นไปเสร็จเลยกำหมัดค้างคาวนรกมากอ๋อค้างคาวไฟฟ้านะโอเค I'll do my best. You are very knowledgeable, Mr. Zhongli. I'm impressed. Despite my being in the tea industry for several decades, it seems I still have much to learn about the art of tea tasting. You flatter me. It was nothing but a few humble musings. How much tea have you drank since we've been gone? ไม่ได้ดื่มเหล้าสักหน่อย Ipdak and I have found many a common interest. Our friendship, much like a cup of tea, seems to grow stronger the longer it has to steep. Well said, Mr. Zhongli. Gaming, Mr. Zhongli is very knowledgeable. You should take the opportunity to learn from people like him when you're in the city. Huh? Oh, of course. ไว้ใจแหละ Zhongli? ไว้ใจจงหลีแหละ I have very much enjoyed our conversation, Ipdak, but I, unfortunately, have some unfinished funeral parlor business to attend to. กูงงมากเลยแล้วมึงมา I hope I แล้ว didn't มึง keep มาเล่น you. เขาผมมี My งานต้องท apologies for taking up so much of your time, Mr. Zhongli. ำผมมีงานต้อง No ท need to stay on my account. ไอ้ When สั you're ส less busy, let's find a time to meet. I'll treat you to dim sum. เฮียไม่น่าเชื่อว่าปู่แม่งจะทำมีมไอ้เฮียไม่เคยเห็นเลยมั้งที่จงหลีจะเป็นตัวละครทำมีมอ่ะไอ้เฮียตกใจมากทำอะไรแบบเนี้ย Nice chat, alright? The fuck ไหนอ๋อถามเรื่องว่าวแน่เลย Thanks for helping us talk things through with Uncle Ip. Good thing you were able to pick up on what we were putting down. คาซึฮะรอกว่าเวนตี้ไงครับอ้าวอะไรวะถึงขั้นต้านมูโซของไรเดนโอ้นั่นก็อวยจัดเลย I have been around the both of you for some time now. You could say I have a certain level of expertise in that regard. As for my role in the conversation, think nothing of it. I hardly did anything noteworthy. You never change, do you? Why did you have us walk all this way? Paimon thought we just had to go far enough to be out of earshot. A friend approaches. Hello. อุ้ยเหี้ยสัตว์เอ้ยโอ้ยพวกมึงไปเหี้ยแล้วกันหมดวะ Could that elusive Director Who be coming to Wangshu Inn once again? What is she doing here? I suppose it matters not. Given her relationship with Rex, well, Zhongli, I might as well go pay my respects. อ๋อก็คือฮูเต่ากับเซียวนี่เคยเจอกันโอเค I thought you were Director Who. Ah, your arrival is most fortuitous. Do you want to try out this new gadget? The addition of the power source makes the takeoff more stable. It's just that... He seems quite immersed in the study of this device. I fear it's almost too stable. It completely negates the pleasure of seeing one's kite sway with the wind. It's a bit of a shame. In truth, I'm here because Director Who dispatched me to purchase some items in preparation for Lantern Rite. อ้าวเหรอ I see. Much like she does every year. Much like she'll do next year, I would imagine. Am I wrong? Or has she once again sent you out to buy, what is it, sesame oil or something? While we're on the subject, I do wonder why she is so obsessed with using sesame oil in the preparation of mixed vegetable dishes for Lantern Rite. A recommendation from Xiangling, perhaps. What do you think, Xiao? อ๋อ
กำลังฝึก I've ทำกับ only ข้าว met โอ Director เค Hu a few times. I'm hardly the best person to ask. Ah, and is that not a sign that you should ซีล visit ของหมู Wang เต๋า Sheng แบบ Funeral เคยเจ Parlor อ more กันแล้ว often? แบบเป็น It เพื่อน wouldn't กัน hurt to มาก่อน grace เหร the อ parlor with your presence now ดี and เหมือนกัน again นะ when you are otherwise unoccupied. This one here is a traditional kite, one without any equipped mechanical device. Director Hu tasked me with studying the differences between the two to determine which one is of greater merit. เฟรมเยอะมากเลย Many hands make light work. Perhaps you could test out the other kite for me? All right. ยอมด้วยเอาเลยกิน I have made my comparisons. If speed is what you're after, the mechanical kite is the better choice. Wonderful. I shall pass that information เฮ้ยปล่อย along จู้ to มันถ้าจำไม่ Director ผิด Hu. I'll leave these 2 kites with you. Perhaps you can find a few friends with which to partake in the activity. You might find it to be an enjoyable use of your time. Oh, wait. Who enjoys kite flying? Well, I would imagine someone of your talent and wisdom is more than capable of finding out. So, you were testing out the kites for Hu Tao and even roped Xiao into doing it for you? Paimon didn't ask earlier because the situation was awkward. I would hardly say I roped Xiao into anything. I simply sought the help of a friend. Besides, we did the testing together. Seems like our pool of competitors is growing. แกงขาไม่สำคัญหรอก Do you like kite flying, Xiao? I suppose I neither like nor dislike it. Although, watching a kite gradually ascend into the sky does bring me a certain peace of mind. Perhaps they're a bit like Xiao lanterns in that way. นั่นแหละ Kite flying is also a pleasant form of relaxation. Have you ever thought about making a kite, Xiao? Cloud Retainer taught us how. We can teach you if you want. There's no need. Menogius was the only yaksha among us who had an interest in matters of ornamentation and design. อ๋อเมโน When เกียส Lantern Rite is over, come find me near Pervasi's temple if you have the time. เมโนเกียสนี่ใครเนี่ยเมโนเกียสใครอ่ะเป็นช่างถักทอผ้าให้เชิญเหอกับการอยู่เป็นนักประดิษฐ์ไอ้เหี้ยเป็นหลายๆอย่างอยู่เหมือนกันนะใครวะจะคราฟผมจะคราฟไอออนสติงตีมังกรลมทุกอาทิตย์ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยดรอปโอ้โหบอกตามตรงไอบูปินเฮี้ยนี่แม่งดรอปยากมากดรอปยากจนแบบผมเลิกเล่นอ่ะผมเลิกเล่นเลยหลายๆอย่างที่แบบมันทำซ้ำๆจนผมเบื่อผมเลิกเล่นไปเลยคุณจะพักหลังๆมาเนี้ยคุณอาจจะไม่เห็นผมเล่นเล่นอะไรแบบนี้ให้ดูละก็จะเป็นเล่นในเรื่องอย่างเดียวละตอนนี้นะผมธนูปลาสังคมสมาคมตกปลาแห่งซูเมรุธนูปลายักษ์สาหินที่ตายหายไปแล้วยักษ์สาหินที่ตายไปแล้วอ้าวตายไปแล้วฮะกูฟังแล้วงงว่ะแล้วใครเย็บผ้าให้การอยู่กับเชิญเหอวะกูงงละหรือกูปฏิปต่อผิดวะโอเคหอกปลาใส่ให้ไรเดนอยู่ ไอหอกปลานี่ของดีเลยถ้าเกิดคุณไม่มีหอกให้ไรเดนก็นั่นแหละเอาอันนี้มาใช้แทนได้อยู่แค่อาร์ติแฟกต์ของคุณต้องหาคริติคอลเพิ่มแค่นั้นแหละ It's getting late. I should go inform Director Hu of our findings. Sheepin, by the way. Be sure to say hi to her for us. The last time I spoke to her, she mentioned that she would be visiting Chaoying Village in a few days. If you have the time, perhaps you could also make the trip. If you happen to run into her, you can pass along your regards in person. We'll keep that in mind. Take care, Xiangli. See you later. See you next time. Coming. You can go first. I don't have anything to say. Then I'll go. I still don't want to leave Liyue Harbor. Oh.
I can't say I support that decision, but... Hey, let me finish before you get all worked up. Sit, Shenhe, sit. You must be tired from your journey. Shall I pour you a cup of tea, or would you prefer something else to drink? No need. I'm not tired. They're gone, Master. Perfect. The time is nigh for us to make an appearance. What? Do you remember the plan when recounted to you? Yes, Master. We aim to give them a demonstration of familiar love. So I'll have whatever you are having. All right. What are Auntie Xianyun and Shenhe doing here? Just how many people are involved in this scheme? I suppose all I can do is just take a seat and see what happens. Perfect. I just so happen to have bought some Sunglow tea recently. It's quite the delectable variety. Or it would be if one has not been forced to drink it every day in the hopes of whittling down one's considerable stash. One has more than had one's fill already. ไอ้เจ้าชาซังโหลที่ที่พูดถึงนี่ใช่ชาที่เอาไว้ล้างอุปกรณ์กินข้าวปะ Forget it. Such thoughts detract from the present need to keep up the conversation. Has work been busy during the holiday season? Do you need my help with anything? Drunk guests can sometimes cause trouble, but I deal with them as you talk, by pinning their heads against the table. โอกาสโคตรดีอ่ะ Are Auntie Xianyun and Shenhe serious right now? เดี๋ยวชิบหายแล้ว Oh dear. While one was busy orchestrating this act, we had forgotten about Shenhe's various eccentricities. What I meant to ask was, have you made any new friends? We live so far from each other. It would be a great comfort to me to know you were surrounded by good companions. You already know of my past circumstances. Recently, I've been conversing with Guoba in the kitchen at night. Guoba can't talk, but his companionship is a comfort. The poor child. Her one friend can't even talk. I guess maybe Gaming is not so bad after all. Perhaps I've been too hard on him. แป๊บนึงชาซังโหลโอเคชาซังโหลขึ้นชื่อในภูมิภาคเชนยูเวลมันเป็นสินค้าส่งออกไอที่การหมิงเอามาล้างอ่ะน้ำเปล่าอ๋อโอเคมันพูดตามจริงใช่ Let's move on, shall we? มึงเอามาผิด Do ค you น have อ่ะ any ประเด็น plans for today, Shenhe? How about we do something fun? That sounds about right. Take her to do something fun, and perhaps she'll loosen up a bit. Like we used to do when we would carry stones up and down the mountain from dawn to dusk, picking herbs to eat for dinner along the way. If that is what you ask of me. มึงก็พูดตรงไป Dad, here, have some tea. Or no, wait, let's not have any just yet. คนเหี้ยเลยแบกหินวะ I simply can't listen to that any longer. คนเหี้ยเลยแบกหิน I'd like to finish what I was แบก trying หิน to กลับ say. เข้าเมืองคือเหี้ยเลยวะ I don't support your decision to stay in Liyue Harbor because living there is too hard on you. If you come home, there will be people to help you. I'm not saying we have to live under the same roof. I know our personalities are too similar to avoid butting heads. But you'll have your entire family around you. Your aunts, uncles, they'll all do whatever they can to help. You could get a less taxing job, and we could grab dim sum together from time to time. Huh. I didn't know dim sum was such an important affair, Master. Just think about it, okay? You don't have to decide now. Dad really has changed a lot.
ไอ้เชี่ยแม่งมีแอนิเมชันหน้าของเซียนหยันด้วยโอ้โหเฮียแล้วเซียนหยันแอนิเมชันเซียนหยันแอนิเมชันหน้าเมื่อกี้ไม่นึกว่าจะได้เห็นในเอนจินจริงไอ้เฮียโคตรดีอ่ะ It's been long enough, don't you think? หน้าแม่งเหวอ I'm unsure hopes they've made up by เซียนหยุน now. หน้ายังเหวอไอ้เฮียตลกสัส Oh, they're drinking tea in silence. That's not a good sign. Did Xianyun's plan not work after all? Hey, you two! Paimon's sorry we were gone for so long. We got to chatting with some friends and didn't realize how much time had passed. Perfect timing, actually. We seem to be just about done here. Yep, let's go. I'll get the bags. Gaming has grown a lot taller, hasn't he? เดี๋ยวไม่จบอีกเหรอวะเชี่ยรีรันก็กดซะครับเข้าใจผมเคกิจกรรมโคมลอยใกล้เสร็จแล้วผมกดไม่ทันเหลือกิจกรรมลงดันกำลังจะไปที่ต้องเคลียร์อันนี้เคลียร์ไม่ทันจริงๆว่ะเหี้ย Master, did I say something wrong earlier? I tried to go along with your questions, but when I saw how you and that man reacted, I started to wonder. Not at all. Certain unforeseen variables may have presented themselves along the way, but the outcome proved favorable. The plan was a success. Then I helped? Naturally. Your purity of spirit is one of your greatest strengths, Shenhe. You need not change who you are. นี่ก็อวยลูกสาวจนไม่รู้ว่าลูกสาวทำเหี้ยอะไรผิดไอ้สัตว์แม่งเลยเจ้าอวยไม่ค่ะโอ้ยสนตีนแป๊บนึงนะ3 อันเหรอโอเคอันนี้อ๋อว่าอะไรคือเปลี่ยนนิสัยเลยอะป้าจะยิงเชิดกลายเป็นดีใจสุดๆไม่ห่วงลูกสาวอะอย่างนั้นแหละเสียงยุ่นแบบชิบหายฉันเหอะหยุดก่อนฉันเหอะหยุดก่อนฉันเหอะหยุดก่อนมึงกำลังเผาพวกกูแม่งนะตรงนี้อะไรวะอ๋อจะว่าไปยาเอะผมมีอาวุธอย่างวะเอ้ามันไม่มีอ่ะกดหน่อยก็ได้วะไปมาทุกรอบเลยไอ้เหี้ยเบื่อแล้วเนี่ยเซียนหยุนสตอรี่เควสบอกเลยคุณแม่ แม่จะทำอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้เห็นสีทองมาอย่างยาวนานไม่ได้เห็นสีทองในตู้อาวุธมาอย่างยาวนานจนกระทั่งทุกวันนี้กูก็ยังไม่มีไอ้เหี้ยตู้อาวุธล่าสุดผมได้อะไรมาวะตู้อาวุธผมจำไม่ได้ว่าล่าสุดผมกดอะไรไปเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะประวัติสิหายไปหมดแล้วมั้งน่ะหายไปหมดแล้วไม่มีเหลือเลยไอ้สัตว์ไม่รู้เลยว่าอยู่ยอดที่เท่าไหร่
ไม่ใช่ว่าไม่ได้จับนานนะแต่มันเรียกว่าไงไม่มีเพชรแล้วอะ You สุ่ม must แต่ be ตัวละค Mr. ร Ip. Thank you for coming all this way. My name is Charlotte, and I'm a reporter from Fontaine. You can find me writing for the Steambird. I ใช่ invited ดาบ you ฟู here ดิน่า not just to ผมไม่ purchase ได้อะไร your เลย fine tea, but also with the hope that you might be willing to sit down for a short interview. What do you say? An interview? To advertise my teas? I suppose you could think of it that way. We Fontainians are big tea drinkers too. The Fontaine Market. Oh, Then ตลาดใหญ่ I'll need some time to adequately prepare. Perhaps we could sit down and discuss the questions you intend to ask in advance. Of course, of course. Please follow me. ได้แล้วมึง ได้ช่องทางการขายใบชาแล้วมึง Is this person also involved in your plan? เธอคิดว่าไง And here I thought I had lots of connections. I suppose I've been humbled. You sure know all kinds of ได้ cool ด่า and กับโม important นา people. 3 ดาว Over here. Yoo-hoo! Over here! Huh? What? Auntie Shenyun? ทำไร She probably wants to talk about the next phase of the plan. Let's go while your dad is still distracted. ผมไม่เคยเปิดเลยอาวุธต้องเปิดบ้าง ใช่คือบางอย่างคือแบบอาวุธของตัวละครมันจำเป็นไงแต่ผมเก็บหมดไม่สนใจ I take it that all is going well? Don't worry, Shenyun. Everything is going according to plan. I knew it. I knew that was all an act earlier. Auntie Shenyun is really something. She was so determined to help me. She didn't even care about making herself and Shanka appear foolish in front of my family. She truly knows how to look out for others. ไม่ใช่ไอเฉินเหอมันไม่ได้โดนสดที่อะไรเลย ไม่ต้องเชื่อเฉินเหอเลย Oh, no. คอลีนปะครับมา What's wrong, Gaming? Don't tell me you're the ones footing the bill for all that tea. I can't let you do that. Fret not. Reimbursements will be made. Exactly. Think of it more as an investment, as Ningguang would say. Oh. We pooled together the Mora so that Charlotte could place the order. She's gonna bring it back to the Steambird as a gift, as well as a sample of the regional specialty. Oh, yeah. Fontainians will probably fall in love with your dad's tea as soon as they lay their eyes on Charlotte's article. Yeah, And once all the money from the new yeah. orders begin to roll in, getting our Mora back will be a ดี Oh, เยี่ยม okay. Business-related matters always seem to go over my head, คอ but ลีนปะครับ I refuse to มา let you ซื้ all อให้ lose ลิ more โอ on my ลี่ behalf. I'll pay you back right now. We can talk about ก็ไม่แน่ such matters at a later date. ผู้สนับส There นุน are ชา more คนแรก important เว้ย matters for you to consider at the Oh, moment. okay. Are there not? Yes. I've been thinking about it the whole way here. กิกันยังไม่ถึงบท I have an idea, but I'd hate to cause even more trouble for all of you. That is Dad, for us Yang-Xing. to decide. Yeah, we're all friends here. เหรอ Plus, we wouldn't be here if we didn't want to help, right? Just tell us about this idea of กด yours. ตู้ลางดาถาวรโอ้โหเก็บครบ Okay. 10 อันแล้วก็สุ่มแล้วเหรอโอเคขอบคุณ So, มาก it's like this. เหยียนชิงนี่ใครวะเหยียนชิง Got it. Just leave it to us. Let's split up and make it happen. ไอ้เหี้ยโอ้ยอย่าเพิ่งพูดถึงเกมอื่นเลยลูกกูก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วด้วยเฮ้ย We need to do those things we talked about, but we also still have the kite flying competition. Since Shit, Xiao alreadyผมว่า tested ผม out เล่น those kites ผม for ว่าผม us, เล่นกิจกรรม why ไม่ don't ไหว we แล้วไอ้ห่า also แม่ง go buy one of those เริ่มล้า mechanical แล้ว thingamabobs or whatever they're called? ไอเด็กเบียวอะไรไอเด็กเบียววะใจเย็นเกิดอะไรขึ้นแป๊บนึงนะชัปเตอร์ที่ผมเล่นอยู่นี่ชัปเตอร์สุดท้ายหรือว่าไอ้นี่วะผมงงไปหมดละความสนุกของเทศกาล800 แต้มได้1ตัวอ๋อใช่ละไอ้เหี้ยเอาไงดีวะไม่เอากิจกรรมก่อนเนาะโอ้แล้วเหลือกี่ชั่วโมงเนี่ย3 ชั่วโมงโหเหี้ยเอาไงดีวะผมไม่รู้ว่ะแต่เหี้ยผมเริ่มเพลียขึ้นมาอ้าว Do your teas pair well with milk? What about sugar? Can we skip that question? Of
course. คน You would much คน prefer จีน that the teas ดื่ be ม made ชาเปล่า plain, เขา I ไม่ใส่นม suppose. กันโอเค Perhaps you could provide some descriptions of their flavor profiles during the interview. ทำนั้นแป๊บเดียวชั่วโมงนึงน่าจะครบโอเคครับ Noted. Now then, let's discuss tea box design, shall we? Recently, I've learned a lot about traditional Liyue motifs and their deeper meanings. บทสุดท้ายใช่ไหม I was thinking if there was some way to integrate these motifs into the design of the exterior packaging. Now that's an interesting idea. If you ask me, I would probably... แม่งก็ตัดจบแค่นี้เอาไงครับเจ๊ Hello again. เหลือบท4โอ้โหบท4อีกเหรอ Welcome back. I see you returned from your trip. I really do have to thank you for all your help from before. Thanks to you, my daughter was able to build a kite with her grandmother that very same day. She even wrote a long letter telling me how much she loved it. แป๊บนึงนะ You should really be thanking Gaming, not us. แป๊บนึงหมายถึง I'll ชู be โย่ sure เหรอ to. Are you here to buy a kite? Please take your pick. ฮะแป๊บนึงนะมึงคือแม่ชูอยู่มาตลอดเหรอ Buy one of those, device thingies from Fontaine. Do you sell them separately? พร้อมยังเต้พร้อมยังอะไรวะ Ah, yes. Here you go. Please take it free of charge. The directions are in the box. It's not hard to install at all. It doesn't feel right for us to just take it. Well, nor would it feel right for me to take your Mora. Good luck in the kite flying competition. I'll be rooting for you. All right then, thank you. ไอ้เฮียเท่าแก่ใครแม่งแปลวะอ้าวฮะ It's done. ติดตั้งเสร็จแล้ว Let's get ฮะ down to business. ติดตั้งอะไรวะไอ้เจ้าเครื่องจักรอะนะเลอชูอยู่พ่อแม่ตายไปนานแล้วคนนี้ไม่ใช่แม่ชูอยู่ใจเย็น Let's find a good place and put this thing into the sky. โอเค Where อ้าวเฮ้ยก็ขึ้นคัสซีนแล้วนะยังไม่จ Chi, บ we're almost there. เฮ้ยเชี่ยเอ้ยได้เห็นสักทีโอ้โหท่าวิ่ง ท่าวิ่งน่ารักมากโอเคว่าไงมาดามปะล่ะโอเคยังงง Come here, allow me. The lantern rite is as festive as ever. Huh? Oh, what's going on? Did something happen? อ้าว What should we do? แป๊บนึงแล้วแฟนเจ๊อยู่ไหนเนี่ยเห็นทุกปีจะพามาเดทเนี่ย What's that? ฮะเฮ้ยมึงยิงบนนั้นได้ไงวะโอ้ยเชี่ยเฮ้ยมึงใส่ฮู้ดแล้วมึงดูเท่กว่าเยอะเลย
เอ้ย Have I taken that many pictures already? I need to load more film. ของงูเต๋านั่นไง Wait, the wind. Oh my gosh! Hey. Do you see that kite way out in front? It's so beautiful. Happy Lantern Rite. Happy Lantern Rite.ปีนี้ไม่ได้โชว์ความอลังการนะ แต่โชว์ความอบอุ่นหัวใจ ดีมากดีมาก Let's go find him. Oh, he's over there, talking to his dad. ตรงนั้นเหรอ โอเคบายเชื่อปีนี้ความอลังการน้อยลงนิดนึง แต่ว่าโชว์ความอบอุ่นหัวใจอันนี้ดี ตอบแทนได้ ตอบแทนกันได้ head off now, if that's okay. ดีมากดีมาก Thank you, little girl. Do you want us to walk you back? No need, no need. Master is waiting for me right over there. กูเต่าอยู่กับจงหลีทุกปี หลานอะหลาน ปู่กับหลาน อย่างนั้นแหละ Son. จามิงบอกเลย ตอนเล่นกระเท I suppose I'll go first this time. Okay. Your performance. I've seen many wuxia dances in my time, but I've got to admit, อีกเกมอบอุ่นมาก there โอ้ was ไอ้ breathtaking. เหี้ย Wow. อบอุ่น I อบ never อุ่นหรือ thought I'd หัว live to อุ่น hear นั่ you น say น่ะ that. You're serious about doing this professionally? เขาเป็นเจ้านายจงหลีไม่ใช่เหรอครับ Absolutely. ก็ถ้าตามตำแหน่งอะใช่ I know ตาม it'll ตำแห be น่งใช่ difficult, but แต่ถ้าเกิดแบบ Then it doesn't matter. เรื่องความสัมพันธ์เขาแบบปู่หลาน What I mean to say is, of course, ไอ้ it'll be เหี้ย difficult. บอกตามตรงนั้นผมรู้สึกแบบ But if that's your ผม decision, รู้สึกแบบไอ้เหี้ยจิตใจ that's คน your dream, ทำแบบพวก then it อะไรนะ doesn't matter how difficult it ไอ้พวก is. แบบ As long as you put in the พูดไงดี work, วะ then any obstacle can be overcome in time. โอเคกูจะเรียกว่า H แล้วกันกูจะเรียกว่า H แล้วกันไอ้พวกคนทำ H ที่แบบว่าจิตใจมึงแบบจิตใจมึงทำด้วยเหี้ยอะไรวะมึงให้ฮูเต๋ากับจงหลีปื้อคือแบบไอ้เหี้ยมึงจิตใจมึงทำด้วยเหี้ยอะไรวะผมว่ามันเป็นคนที่แม่งไม่ได้ไอ้นี่แน่เลยมันไม่ได้เล่นเกนชินแน่เลยและไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของตัวจงหลีกับฮูเต๋าอ่ะมันเป็นแบบหลานอ่ะมันเป็นหลานกับปู่เข้าใจปะแต่แม่งไอ้เหี้ยไอ้ผมไม่รู้ว่าใครเว้ยแต่ผมไม่ดูกูพูดเลยคือแบบไอ้เหี้ยฮูเต๋ากับจงหลีมันเป็นหลานกันมันอารมณ์แบบเลี้ยงเหมือนปู่กับหลานอ่ะแต่ไอ้อาร์ติสทำเอสอ่ะแม่งไอ้เหี้ยคืออะไรมึงทำออกมาได้ยังไงวะไอ้ห่าอีกเกมมันก็ไม่ได้โมนะอบอุ่นจริงหัวอุ่นจนอบอุ่นหรือเปล่าผมว่าเราเด็กๆในเกมนี้หนักกว่าฮูเต๋าอีกนะผมว่าเราเด็กๆในเกมนี้ฮูเต๋าอ้าวเหรอผมนึกว่าเป็นเจ้านายลูกน้องเฉยถ้าเกิดในหน้าที่เจ้านายลูกน้องครับจงก็เห็นปะล่ะว่าฮูเต๋ายังให้จงหลีออกมาซื้อของให้อยู่เลย
แล้วจงหลีก็เลยว่าโอเคไหนๆก็ฮูเต๋าเอาว่าวมาให้ลองไปทดสอบดูหน่อยก็นั่นแหละหน้าที่ของลูกน้องไอจงหลีเป็นลูกน้องอยู่ แต่ถ้าในด้านตำแหน่งด้านตำแหน่งของบริษัทก็ฮูเต๋านะครับ Really, when I was young, I also actually. How about we save that story of my past for another time? All I really want to say is I've changed my mind. Much like this kite, you also deserve to soar to new heights. ตัวคีนุกเดินได้เฮียคีแม่งนุกเดินได้บอกเลย Son? Haven't heard that in a while. I bet you're wondering what's gotten into me saying all this. Well, มันจะมีวันที่พวกเต๋ารู้ไหมว่าจงหลีคือใคร a little bit. ผมว่านางรู้ลึกๆแต่ก็ไม่แน่ใจและนางยังไม่เชื่อครับว่าจงหลีเป็นอะไร To me, Gaming, you've always been a great kid. All right, that's everything I've got. Did you have something you wanted to say, or...ลูกน้องที่ใช้เงินมากกว่าผู้บริหารจริงแล้วไม่เคยคิดจะพกไปไหนเลยไอ้ห่าก็ซื้อไปหมดไอ้เจ้าวังวนเมคาก็ท่าการตลาดไอ้ตัวปู่ก็เห็นของมีคุณภาพและอยากได้แม่งซื้อเลยไอ้เหี้ยเป็นท่าการตลาดกันทั้งคู่รอนางแก่ก่อนเดี๋ยวนางก็รู้คิดเหมือนผมผมว่านางน่าจะรู้ตัวตอนที่แบบตัวเองแก่Now go. Over there. Your friends are still waiting for you. Huh? But you came all this way. I'll be staying in Liyue Harbor for a bit longer. When you have time, we can grab dim sum together. Your treat, right? Dad, honestly. Go. Okay, then I'm off. See you soon. That's quite the smile you've got there, Gaming. Really? น่าจะรู้ด้วยว่าทอยเลอร์แม่งอายุยืนมีอะไรทำอีกไหม I'd like to find and thank Auntie Xianyun, as well as everyone else who's helped me out. If everyone has time, maybe we could all get together and go fly a kite. เรียบร้อยโอ้โหเชี่ยแม่งเหมือนชัตเตอร์จบนะแต่แม่งไม่จบเหรอวะเนี่ยตกใจนะที่แม่งยังไม่จบเนี่ยโอเคอีก2วันสำหรับชัปเตอร์สุดท้ายมาเคลียร์แม่งดีกว่ามันยังไงเล่นยังไงว่ามา Oh my god what the hell is this อนาล็อกด้านซ้ายสามารถใช้จำนวนครั้งก็คือพัซเซิลทำให้เราผ่านไปได้ใช่ไหมโอเคอันนี้ถูกกันไว้ไม่ได้โอ้ด่านต่อไปโกบายูกวยออกจากรถเข็นที่จุดเริ่มต้นพื้นที่ที่เดินผ่านจะถูกเครื่องหมายเอาไว้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทำเครื่องหมายไว้จะถือว่าไม่สามารถเข้าได้
ในการกลับตามเส้นทางตามพื้นที่ที่เครื่องหมายไว้จะสามารถเรียกคืนจำนวนการเคลื่อนไหวที่ถูกใช้ไปได้เมื่อสัมผัสกุญแจสามารถปลดล็อกสิ่งที่เกี่ยวข้องได้หากกุญแจอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ลองดันกล่องดูและใช้วิธีอื่นเพื่อสัมผัสมัน Holy shit really wow wow โอเคยังไงก็ต้องดันกล่องอยู่ดีโอเคโอเคกิจกรรมที่เล่น PVP ครับชอบเฮ้ยใจเย็นโลเคชั่นบทที่3แปะไว้แล้วโอเคใช้ปุ่มคอนโทรลเลอร์สามารถเปลี่ยนตัวละครที่ควบคุมได้สำหรับด่านที่มีทั้งโกบ้าและยูเกวอยู่ที่สนามนำโกบาและยูเกวไปยังตำแหน่งวัตถุดิบที่กำหนดโอเคดีแพดเหรอโอเคนกโอเคไม่ได้นี่หว่าเยี่ยมเจ๋งกุญแจแดงเหรออันนี้เส้นชัยของเราจริงไหมเงียบมาโอ้ยโอ้ no oh shit ไม่ได้ชนกันปั้งนะ
กุญแจนี่เก็บไม่ได้ด้วยตัวเองเหรอโอเคใช้เวลานานหน่อยแต่พอเข้าใจได้โอเคโอ้ง่ายชิวๆอยู่ในรถเข็นจุดเริ่มต้นตัวละครอีกตัวสามารถดันรถเข็นได้สามารถเปลี่ยนตำแหน่งพิเศษได้บางแห่งโอ้ shit ไปเลยสนุก very good very nice puzzle ไม่ได้ น้อยไปว่ะ
เริ่มล้าๆแล้วเชี่ยเริ่มล้า The fuck is this What have you become ต่อ fuck ไอ้เหี้ยผมล้าจริงนะเนี่ยเหี้ยมาก อันนี้รีเซ็ตเหรอโอเค
พอเลยเฮียพอเลย มันคืออันที่10ด้วยงั้นเว้นไว้ช่างแม่งไม่เล่นช่างแม่งไอ้เหี้ยไม่เล่นแล้วเหลืออีก2 ขั้นเมื่อกี้กดช่วยเหลือมันจะง่ายลงถ้าไม่ผ่านไอ้อยากก็อยากอยู่ครับแต่เวลามันจะไม่เหลือแล้วอันนี้ฮาสนุกดีมา The fuck I don't know what's happened. I don't know what's happened right now. เฮียอย่างเวอร์เลยสัตว์ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วอ่ะก็ซูมได้ไปเลย Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory? Ôi. Oh. Here. Oh, here. What? เฮ้ย77 อันแล้วเหรอได้เลยสัตว์ Nothing to fear. Lại mà Shit. Nó
-10 -10 Where'd that come from? ไปFirst try Every journey has its final day. Don't rush. เดี๋ยวผมไปจอยแฟงด้วยเฮ้ยไม่เป็นไรตอนเนี้ยรีบเล่นให้อีเวนต์มันจบแล้วเนื้อเรื่องจะได้จบไปด้วยไม่เป็นไรช่างมันสุ่มเล่นอ๋อไม่ได้กดเปลี่ยนตัวช่างแม่งนะตอนนี้รีบก่อนโคบช่างมันกดแล้วThis wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory? เอ้ยไอ้เหี้ยนั่นแม่งบทที่4ก็ไม่นานผมสกิปแบบไม่อ่านเลยอ่ะก็มึงสกิปกูจะดูเนื้อเรื่องไอ้ไอ้เหี้ยก็กูจะอ่านเนื้อเรื่องไอ้เหี้ยมึงสายสกิปนี่เอลอยอ่ะว่ะเอาให้แม่งได้เห็นตัวละครในตำนานของเกมนี้บ้างไอ้เหี้ยเอาดิเฮ้ยเหี้ยเกือบจะแปลงร่างใส่กูแล้วเมื่อกี้ฉี่เว้ยแม่งแรกกันช่างแม่งสวนกันแม่งเลยเหี้ยอีกคนชื่ออะไรว่าภาษาไทยปะไป Where do you want to go next? If you'd like to see Liyue's tourist spots, I have a few references. เกิดอะไรขึ้นวะไอ้เหี้ยเซิร์ฟเวอร์โหลดช้ามามันคืออะไรวะมันสุ่มใช่ไหมมันสุ่มด่านจริงปะโอเคมามึง
เจอตัวละครในตำนานของเกมนี้หน่อยเอาเอลอยไปเอาเอลอยให้เด็กมันดูนี่คือตัวละครที่พวกมึงจะไม่ได้อีกต่อไปฮะแนะนำไฟนอล14ครับอะไรเรื่องสกิปนั่นเรื่องเหรอด่านใหม่นี่หว่าใช่ไหมอ๋อไอสัตว์โอ้โหโอ้โหเฮียเฮียรอบนี้ผมทำเฮียอะไรไม่ได้เลยอ่ะไม่รู้ว่าเหลี่ยมมันลดอ่ะนี่ไงถ้าอยู่ในวงรอดโอเคสัตว์เอาไปเลยโอ้เฮียโหรอบนี้มันทำอะไรไม่ได้เลยวะโอ้เหลี่ยมแม่งโอ้โหเหลี่ยมแม่งลดอย่างเร็วเลยโอ้เหลี่ยมลดเร็วว่ะฮะด้านเนี้ยเย็ดแม่เย็ดแม่ไอ้เหี้ยนี่ไงเกนชินเคยแจก5 ดาวจะไม่มีแล้วดาวโตโหดนะครับแทนอายกะได้ตัวไหนวะตัวอะไรวะแทนอายกะได้ตัวอะไรวะไม่รู้เรื่องถ้าเป็นผมไม่ชนะให้ไอตัวที่อยู่หน้าเพื่อนชนะด้วยไล่ชนมาอย่างเดียวคือแบบผมพยายามเก็บเหรียญเว้ยแต่แม่งไอ้เชี่ยคือมันแบบมันเอาแต่อะไรวะมันเอาแต่ลดเหรียญผมอะโอ้สูงสุด 5,000 เลยเหรอไอ้เนี่ยตามรอยแสงสว่างโอ้โหพระเจ้าการอยู่เวอร์ชันประหยัดบางทีมึงก็เกินไปลอยเนี่ย400แล้วอ่ะไม่มีแม้แต่เงาไม่มีแม้แต่เงากูไม่มีลอยด้วยประเด็นนะเร็วอะไรเกมเพลย์กันแน่วะโ
เดี๋ยวมึงก็ทอทอเรียให้กูอยู่แล้วอะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่นะโอ้บาไอ้เหี้ยมันจะหมดเวลาอยู่แล้วไปล็อกอินใน PS5 ได้มาแค่ปีกกับดาบอันนี้ง่ายแต่เสียเวลานิดนึงข้างบนเนี่ยเหลือเวลาไม่มากนะครับต้องจัดการแล้วนี่เท่าไหร่แล้ววะเที่ยงคืน28โอเคภารกิจไกลเดอร์เหรอภารกิจไกลเดอร์เหรอภารกิจโปรดผมเลยนะไหนดูซิฮะปั๊มอ๋ออ๋อโอ้ holy shit โอ้ถูกใช่ไหมต้องหลบไฟนั่นน่ะเนาะฮ่าไงล่ะอันนี้อะไรวะไม่ควรโดนปะวะโคมไฟไปเจ๋งดีว่ะนี่แหละภารกิจร่อนสนุกหลายครั้งละเยี่ยมมากภารกิจเครื่องร่อนดีมากต้องชนไฟมันต้องชนไฟเหรอโอเคB คืออะไรวะนะต้องชนไฟแป๊บเดียว4 นาทีก็หมดมั้งสำรวจโลกเล่นเควสโลกสะสมรวมๆได้หลายหมื่นอยู่อันนี้เข้าใจเว้ยแต่คือผมไม่ได้มีเวลาเหมือนตอนที่เกมมันออกใหม่ๆเข้าใจปะผมไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว Holy shit bro โอ้โหไอ้เหี้ยทำไมตำแหน่งมันทำไมตำแหน่งมันอยู่ตรงนั้นวะพิสดารแท้ทำไมมึงไม่อยู่ในตำแหน่งที่กูจะหาได้ไม่ใช่ที่กูจะหาได้ทำไมมึงไม่อยู่ในตำแหน่งแถวไอ้นี่วะโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วไม่รู้ว่าไอ้เสาวาร์ปนี่แม่งอยู่ต่ำหรือสูง
ไงวะอ๋อแบบนี้ก็เจ๋งดีเหมือนกันนะมันก็รู้สึกว่าดีกว่าเวนเทจพอยต์ของซูเมรุเหมือนกันก็ยังดี100%หมดต้องย้ายไปเล่นรางดาวโอ้ใจเย็นเว้ยเจอเสาวาร์ปพอดีดีว่ะถือว่าปลดระหว่างทางจังหวะโคตรเป๊ะโอ้สนุกเว้ยเยอะมากสนุกมากนี่เจอแล้วโอ้โหมึงไม่ได้อยู่ใกล้เสาวาร์ปเลยมึงไม่อยู่ใกล้เสาวาร์ปวะไม่อยู่ใกล้เสาวาร์ปอีกเซตไอ้เฮียแล้วแม่งไม่ไกด์กูตั้งแต่แรกโอ้ยไหนจ๊ะเกือบ 5,000 แล้วยังไม่เจอหรออ้าวนี่ไงใกล้ๆเว้ย
ได้444ด้วยนะคะแนนอย่าดูสาวม้าไหวปะโอ้ยจะให้ดูวันนี้เลยโอ้ไม่น่าได้ไม่น่าได้วันนี้ไม่น่าได้โอ้สภาพอยู่ขนาดนี้แล้วสภาพอยู่ขนาดนี้แล้วจะไปดูยังไงไว้แล้วนะไหนสาวาบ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 อยู่ไหนโอเคคงไปนู่นเลยมานี่ไปสัตว์เสียดายคนเราตายเพราะสาวม้าก็หาจริงจะบ้าไม่มีแรงจะดูแล้วเอ๊ะอ๋อทีนะเปิดเสามาเชิญตามสบายทำอะไรกันไม่ยุ่งด้วยเชิญตามสบายน่าจะแลกกาหมิงกับชุดได้แล้วมั้งใช่อ่ะจะทำได้ขนาดนั้นนี่ไม่อยากเล่นต่อนะบอกไว้ก่อนโอ้ shit Yeah. Speed run. Speed run. เยี่ยมอุ้ยHey, boss. The name's Gaming. I'm a guard from the communications office. So, all this needs shipping, right? No. You grab a seat and have some tea. I'll get these packed up for you, no problem. It'll only take me a minute, then we can get the delivery scheduled. Oh, and if you ever want to book a wushu dance, me and my crew are available in a heartbeat. The troupe's called the Mighty Mythical Beasts, and I'm the head. Not to brag or anything. Intro มึงยังยาว The hero's valor ripples through his robes.
Hit. ได้ชุดฟรีได้ของฟรี free to play motherfucker free to play motherfucker พูดนานมากผมจำเป็นต้องกดซิงชิลเพราะไม่มีเฮ้ยใช่เหรอตัวละครมันออกง่ายนะคุณไม่น่าแลกเลยนะซิงชิวมันเป็นตัวเบสิกอะมันโหตายแล้วคุณกดไปจริงเหรอเสียดายนะน่ะแอบเสียดายนะไม่มีทองอะไม่มีทองให้กูบ้างเลยอะไอ้ขี้งกอะงกเขี้ยนักนะจะงกเขี้ยนักนะมันจะงกคุยนักหนาวะโอ้ Those who share the dream. ไหนใครกาหมิงโอเคไม่มีลิมิตเบรกไม่มีนะโอเคอ้าวมึงอ่ะมีที่อะไรอีกอ๋อรับรางวัลรายวันช่างแม่ง20เพชรกูเลยเพียบเลยช่างแม่งโอเคมาเนื้อเรื่องส่วนที่4อันนี้คืออะไรวะอ๋ออันที่เหลือที่ไม่ยากๆช่างแม่งไม่เล่นละโอเคขอเวลาสักครู่ตอนนี้เหลือกี่โมงตอนนี้เที่ยงคืน44โอเครออีก2วันอ้าวถ้าอย่างนั้นตอนนี้กูไปฉี่Tea parties are a must for the well-mannered. If you'd like to learn the proper etiquette, I'd be happy to teach you. Boring. Isn't there anything else more interesting to do? เฮ้ยถามกันอย่างนี้เลยอะมาที่ห้องฉันสิไม่ใช่เดี๋ยวรอเข้าหมู่บ้านไปเลยแป๊บนึงโอ้โหกูจะไปสถานที่ที่แท็กไว้ด้วยไหมวะโอ้วาร์ปเข้าหมู่บ้านโอเคสักครู่ครับอะไรวะ Being too popular can be such a hassle. Who knew the people would adore me so much? โอเคอยู่ในหมุดไม่รู้ว่าจะเดินไปไหมอ่ะด้วยโอ้ยผมก็ทิมปากแล้วกันมาอีก2 วันสถานที่
พิกัดอยู่ไหนวะหมู่บ้านที่ว่านี่หมู่บ้านนี้ใช่ไหมป้านกไม่มาหมดเวลาก่อนป้านก60 โลไม่คิดว่าจามหมิงจะได้แค่C2อ้าวอ๋อเที่ยงวันโลอ้าวเที่ยงวันโลโลOh, Paimon almost forgot! Didn't Zhongli say Hu Tao was also planning on spending some time in Xiaoying Village? We didn't have anything else to do today, right? Uh, แป๊บนึงกูงงว่ะอ๋อโอเคก็คืออันนี้นะพองงใช่ไหมอ้าวมีเสาวาร์ปโอเคระหว่างทางไปด้วยแล้วกันจะเสือกไปเสาใหญ่เดินเข้าหมู่บ้านเด็ดขาดถ้าไม่อยากโดนเควสดักตบเอาเหี้ยเควสเลยโอ้ช่างแม่งกูไปก็ได้เดี๋ยวว่ามันจะมีที่อะไรตรงนี้เนี่ยRefreshing! It makes Paimon feel like she could float around all day and never get tired. Cream! Gummies! Fuel fruit! ใครแม่งร้องวะ Huh? Did you hear that? ไอเด็กเปรตที่ไหนร้องวะ Shine! Blue skies! Good vibes! What? อะไรวะRight? So Paimon wasn't just hearing things. That voice sounds really familiar. Well, we've got the time. Why don't we go check it out? What? เดาสิเดาฮะ Well, if it isn't my dear partners. เว้ยเดี๋ยวอ้าวมึงอยู่รีวิวมานานยังเนี่ยฮะ See, I told you that something good was going to happen during our travels today. I have to say, sometimes the Steambird's astrology column is spot on. It's just your lucky day. Are you guys also here to catch the festivities? Oh, and that reminds me. Happy Lantern Ride. Oh, Happy Lantern Ride. เอาแล้วไปไหนมาฮะ Happy Lantern Ride to you too! Wait, if you're here for Lantern Ride, then what are you doing on top of this deserted mountain? And that voice we heard, that was you, right, Navia? เนี่ยวันนั้นหลับตรงเนี้ยตรงนี้แหละหลับ3 ชั่วโมงเฮ้ยเหี้ย Tell it was me from that far away. You've got good ears. That or your voice is just really loud. Well, of course it is. After all, I'm a boss. Indeed. I suppose it's an asset. Sure is! Having
Having a loud voice is a handy tool when it comes to communication. หลับ Wait, ไม่รู้ wait, ตัว that wasn't even Paimon's point. ท่าเรือ Paimon ยี่ just หลง wants to know ติด why กับ you ท่า two เรือ were โดเมน shouting ใกล้ from ฟอน the แท top น of ที่ this เฮีย deserted เออ mountain. ก็ There จริ was ง something about almonds, maybe? And buell fruit? Ooh, is it some sort of secret code? โหสี No, เคยโคตร it's เฮี not ย a เลย code. The words are meaningless. But the act of shouting was very meaningful indeed. That's just what mountain climbers do, right? After all the hard work it takes to make it to the top, as you stand on the summit looking out at the vast scenery, it's not easy to resist the urge to release those emotions. เข้าใจแต่ภูเขามันก็ไม่ได้สูงเลย เข้าใจแหละ Exactly. You get me, partner. I was afraid that it would cause a disturbance, so I asked the locals around here, and they said it was fine. Apparently, most hikers like to shout when they get to the top, so the locals are used to it by now. So, you see, it's not just me. I guess everyone shouts from the top of a mountain at some point in their life. Speak for yourself. When you're stressed, don't you ever just get the urge to do something for no reason? Not really. If I ever get stressed, I just go hunting. โอ้โหมึงไปล่าสัตว์ มึงไปล่าสัตว์เพื่อคลายเครียด What the fuck ไอ้เหี้ย What I choose to hunt depends on my mood. Anyway, why don't you two give it a try? Shout anything you want. It's a real stress reliever. As long as Paimon has clothes on her back and food in her belly, Paimon doesn't think there's any stress that needs relieving. Oh, I bet you guys are just too embarrassed to let loose. No need to be shy. Even Farina was shouting from the top of this mountain earlier. เดี๋ยวฮะเอาพามาด้วยเหรอ Huh? Did Paimon hear that right? Farina's also here? In Chaoyang Village? Believe in your ears. It is indeed as you heard. เดี๋ยวแล้วใครตะโกนอ่ะมึง Actually, the reason อ๋อ we ไอ้ climbed นา this เวีย mountain ตะ in โก the น first มึงบ place อก was also because we heard the sound of shouting. Yes, we could just about make out someone yelling things like, "Help me!" and "What should I do?" So we hurried up here to check it out. And what do you know? Miss Farina was standing right there, all red in the face. She practically sprinted back down the mountain the minute she saw us. ฮะ That reminds me. I believe what she actually said was, "So help me, I will figure out what I should do about this script." So you could what? actually hear what she was saying? Why didn't you say so earlier? I thought someone was really in trouble. I figured we would come check out the situation either way. Why not let her keep some privacy? Oh, seems like you caught Farina in the middle of some stress relief as well. เออ She probably อ๋อ would have never thought ไอ้ฟูลิน่ามันตะโกนแล้วมันอายมันก็เลยวิ่งมา she'd run into anyone she knew all the way out here. อยู่คนเดียวอ่ะ I think so. We ran into Nervalet on the way here as well, but he was Oh. already on his way back, so they probably weren't together. เดี๋ยวถ้ามากันหมดปะเนี่ย เฮ้ย What? Nervalet was here too? ชาวฟอนเทนเต็มไปหมดเลย What was he doing here? It couldn't have been for vacation. I think it just might have been, actually. But apparently he only stayed for half a day before heading back. He's a very Oh. busy man. โอเค Neuvillette is not the type to take much time off. Taking even a half day for himself is already a huge step in the right direction. Didn't Charlotte publish an article on the Liyue tea industry recently? Maybe he was inspired to come buy some tea after reading that สักพัก article. จงหลีกับนิวเวเลตแม่ง just เจอ like กัน you were. อ้าว ไง My มัง situation ก is ร completely ทั้งสอง different. I'm here because I was asked to accompany you. The tea purchase is simply an added bonus of this location. You Fontanians and your tea drinking. Oh, it's not for me. I lost a bet with Ridesley, and now I have to buy him something. ก็เลือกของได้ดีเหมือนกันเนี่ย It was just a spur of the moment sort of bet. Ridesley gets really invested in that sort of thing, but he couldn't care less about what he wins in the end. You could give him mint plants that you plucked from the side of the road.
and he wouldn't even mind. If only he was that easygoing when it came to talking business. In any case, I'm pretty sure the tea you bought is this region's ฟูริน่า specialty. มีงานใหม่แล้ว What is it called again? ไม่ได้เป็นแค่นักแสดงตอนนี้พ่วงกับหนัง Nervalette even mentioned it earlier. ชาสังโล Yes, that's the one. You didn't really buy 10 boxes, did you? Please, do I look like someone who would fall for that sort of marketing trap? That reminds me. I said you only came up here because ข่าว you ดี heard เทรน my เนอร์ voice, แบบ right? มึงว่างไงนะ Well, you must have had other plans for the day. อย่าวังวนเมคาแม่งแบบมึงว่างไงนะ A few days Who ago, now? we heard that a friend was going to be in Chaoying Village, so we decided to come and see if we could run into her. Oh dear. We've been chatting for quite some time. I'm sorry for keeping you. ไม่ต้องห่วง That's good. We should probably head out and look for Hu Tao. No need to stay on our account. We just got up here, so we're gonna stay around for a little longer. Go and meet your friend. We can meet up in Chaoying Village later. แป๊บหนึ่งนะ Sounds good. We're gonna head down the mountain then. ถ้าเราลงไปเจอฮูเต๋าและฟูรีน่าอยู่ที่นั่นก็ว่าอยู่ว่าทำไมไอ้พวกทำไอ้คนที่มันทำ MMD ช่วงนี้มันถึงเอาฮูเต๋ากับฟูรีน่ามาเต้นด้วยกันWhat do I have to do to get you to yell from the top of this mountain? Name your price. You really want to hear it that bad, huh? I'm just curious is all. I have a feeling you'll say something amazing. I will pass. I prefer to let actions speak louder than words. โอเคไหนอยู่ไหนกันใช่จริงด้วย ใช่จริงด้วยไอ้เหี้ยฟูริน่าฮูเต๋าแล้วจงหลีเหรอจงหลีเจอฟูริน่าเหรอ But you know what else they have with tea? That's right, dim sum! Didn't Gaming say something about dim sum being eaten in the morning? เชี่ยเดี๋ยวนะ Oh, Paimon เฮ้ย wonders ผม if we อยาก can รู้ still บท get สนท some นา at ของ this time of day. ของจงหลีกับฟูริน่ายังไงแน่วะ Oh, well that's fine too. Paimon doesn't care what kind of tea it is as long as it comes with some tasty snacks. Now let's see what kind of yummy เนี่ย things จ we ง can หลี find อะไม่ค่อย around ได้เจอ here. เทพอื่นยกเว้นเวนตี้เลยนะไหนดูซิเป็นไงบ้าง Is she? Is that Farina standing between Zhangli and Hu Tao? หมวกนั่นไม่ผิดแน่ Wonder what they're talking about. Zhangli knows a lot of stuff. Maybe he's telling Farina about Chaoying Village. Oh, or maybe Hu Tao is trying to rope Farina into being one of her clients. เดิมพันดูไหมล่ะ Hey, this isn't the Fortress of Meropide. หลอดไฟรีเวหรือจะสู้หลอดไฟของฟอนเทน Be convinced for the right price. Let's say loser buys the winner 3 huge bowls of seafood kanji. Since Zhangli is there, Paimon bets things are pretty tame. It's decided then. มันพูดคุยแบบเทพไม่ได้ลืมไปพูดคุยไม่ได้ปรึกษาว่าตัวเองเป็นเทพแบบไหนเลยพวกนี้ไม่ได้แล้วมันไม่ใช่แค่นางเป็นมนุษย์ครับนางเป็นอดีตเทพไงแล้วด้วยคำนี้ว่าฮูเต๋าอยู่ข้างๆน่าจะพูดด้วยกันไม่ได้ละ Alright, no time to waste. Let's go see who's right. ไปเป็นไงบ้างGood afternoon, Hu Tao, Zhangli, and Farina. Oh, great. Now Paimon's shouting too. Oh, well, aren't you a sight for sore eyes? Seems like our luck just keeps on growing. That we were able to meet you both without prior arrangement must mean that this is quite the serendipitous meeting indeed. Oh, so both of you are acquainted with the traveler in Paimon then? เพื่อนเก่าที่รัก ไอ้
เหี้ยฟุยน่าควรไปเจอนาฮิดะนะใช่ใช่ปรึกษาหารือเลยเรื่องนี้ I'm pretty sure you didn't learn that one from me. I must admit, I am a bit surprised to see you here, traveler. But seeing as you're a hero who's been all over Tibet, it makes sense that you would be well-traveled and well-connected. Since we have found ourselves in each other's company within this fertile land, allow me to take this opportunity to wish you a happy lantern rite. จ้ะ It appears you have been to Fontaine. Given your proclivity to spread good deeds wherever you go, it's no surprise that you would make the acquaintance of a celebrity as illustrious and celebrated as Miss Farina. That's quite high praise. มันก็มีอยู่คนเดียวอะ What I แล้วทำ mean ไม to ต้อง say พูดว่า is, เจ้าหญิงด้วย you flatter me, Mr. Zhongli. อ๋อนี่คือ Although ไม่รู้ I've เนาะ built up a certain following within Fontaine, it is no reflection of strength or wisdom. I stand before you right now as nothing more than an ordinary traveler in search of beautiful scenery and creative inspiration. There is definitely more to Mr. Zhongli than meets the eye. I could tell as much from our conversation earlier. Given his breadth of knowledge on both academic and worldly matters, there's no way he hasn't heard about what happened in Fontaine. Is he just feigning ignorance for my benefit? No. You're no common tourist. I simply won't have you talk about yourself that way. Oh, does that mean Hu Tao also knows? You may not have heard, friends, but... Miss Hu Tao. อะไรอะ Miss Farina is now one of my esteemed clients. ฮะ ฮะ ไปทำอะไรมา ลูกค้ารายใหญ่ ไปทำอะไรมาถึงเป็นลูกค้ารายใหญ่วะ Okay, you win. ฮะ ทำอะไรมาวะ I guess Paimon will have to break into the hidden stash at the bottom of her shoe. โอ้อีบ้า What's this about winning something? Don't tell me. You two were placing bets on us. We just saw you guys standing on the side of the road and couldn't help but take guesses as to what you were talking about. Oh, I see. That means you, my friend, must have guessed that I was trying to promote my business to Miss Farina. That I do, my friend. What was Paimon's guess then? สนิทกันเหรอ Paimon thought Zhongli was showing the newbie around. ฮะ By สนิทกันนานแล้วเหรอ me, right? แบบตอนที่ If ฟูนิ that's น่า the ยังเป็น case, เทพ then อะนะ Paimon's guess was also correct. Oh, that's right. Mr. Zhongli was telling me about some great sightseeing spots in the area. You see? Paimon was right too. Since both of our guesses Win were boom right, ช่วงหา there พ่อแม่ can't เล be ย a เซอร์ winner or a loser. Hey, don't be upset, traveler. โอ้ย เพิ่งจะเห็นคนเด็ดชายอยู่ตรงนั้น Paimon will also buy youable. เพิ่งเจอกันเอง As for งง the third bowl, เพิ่งเจอกันแล้วบอกสนิทกันกูเลย Since โด I น was ง the ง subject ว่ะ of the bet, perhaps it should go to ไอ้ me. เหี้ยนิเวเลตไม่ได้เจอจงหลี เสียดายว่ะ The huge deal I just struck. ฮะ I was just joking. Anyway, I should be the one treating you. The funeral parlor is about to bring in quite the sum after all. Oh, Paimon almost forgot to ask about the most important question. Did something happen recently, Farina? อ้าวไอ้ขบวนภูเขาอะบนภูเขาไปทำอะไรมา Well, you know, with you enlisting the services of Wangsheng Funeral Parlor and all. Oh, well, yes. Really? Oh no. Paimon is so sorry for your loss. Although Paimon may have not known the person, please accept Paimon's deepest... Huh? Whoa, it's not like that, Paimon. Oh. Huh? But Paimon just thought, since you hired the services of a funeral parlor and all... Hey, it's not that big of a stretch.
Really, Paimon, it's not like you don't know me. Do I look like I know anyone who would ask me to coordinate their funeral? อ้าวแล้วใช้บริการทำไมอะ Miss Hu Tao is simply helping prepare some props for my film. What? Not too long ago, I read a collection of horror stories from Liyue. The content was spectacular. In fact, I still feel the need to sleep with the light on even now. โอ้จบเลย Anyway, that's not the point. โอ้เดี๋ยวนะมึงเอาลงศพแท้ๆเพื่อไปถ่ายหนังมึง To the stage. I figured it's about time the industry enjoyed a breath of fresh air. โอ้ยจ้าโอ้ Hey, that's pretty good. I'll have to remember that for my ad posters. โอ้จ้า Oh, Paimon sees. That makes a lot of sense. So, did you come to Liyue just to enlist the services of Longsheng Funeral Parlor? Well, not exactly. My original plan was to just relax and enjoy the sights. But then I ran into Miss Hu Tao and Mr. Zhongli, and well, you know the rest. I suppose it was meant to be. It was a fated meeting indeed. Zhongli sure loves his lofty turns of phrase. But if you ask me, it's all thanks to that man who stopped to ask for directions. อีเวนต์ฮาโลวีนหนังผีแน่กูรอเจอเซเวีย It's someone you know. Wanna take a guess? นิวเลตเหรอ What? How did you guess that on your first try? Very impressive, my friend. Your guessing game is spot on today. อ่ะแล้วตกลงจงหลีกับนิวเลตก็คือไม่ได้เจอกันเลย เสียดายว่ะเชี่ยจะได้รู้ว่ามังกร2ตัวมาเจอกันแล้วมันจะเป็นยังไงPaimon never thought Neuvillette would be the type to get lost. ฮะใช่เหรอ I'm sure he didn't get lost. Even I was able to find my way to this place without any trouble. He was already getting ready to leave by the time I arrived. He just wanted to ask someone about the quickest way to get back to Fontaine. Yup, that's exactly what he asked. This area is full of mountains and rivers. It's normal to not know the fastest route. สงครามเกิดสิฮะเกิดทำไมอ่ะก็แค่แบบมังกรเจอกันเฉยๆแม่สำหรับเขาว่ายน้ำเร็วกว่าเดิม Were you the one that pointed him in the right direction, Hu ถ้า Tao? 2 คนเจอกันสงคราม Of แน่ course. I'm อ๋อเหรอ also a guide of sorts, you know. So naturally, I also have a great sense of direction. But speaking of your friend, What about him? ทำไม he doesn't get out much, does he? อ๋อใช่ No wonder. He was stiff as a board and way too polite. I would have never guessed he was here on vacation if you hadn't told me. All in all, he was only here for half a day. I'm pretty sure he is the only one who would consider พอ that ไม่ to เจ be อ a ดีแล้ว vacation. Oh? This gentleman you speak of must keep a demanding schedule. I'm sure he does. You didn't see him, but he was dressed like he was about to attend อะไรวะใครวะ some meeting. It wasn't anything like what someone would wear on vacation. Is that อะไร so? วะอยู่ดีๆก็มีคนรัสเซียมาติดไอ้นี่โอ้ช่างแม่ง Unfortunately, no. At the time, it appeared as if Director Hu and Miss Farina were having quite the productive conversation. I know matters of business can take much discussion, so I decided to fetch some tea for them. What a shame. That gentleman seemed like a sophisticated sort of guy. I actually think you two would have hit it off. Is that so? ไม่รู้จักเหรอ ก็น่าเสียดายจริงๆ To borrow Miss Farina's turn of phrase, perhaps it just wasn't meant to be. Well, with the traveler around, I'm sure you'll have a chance to get to know each other at some point. That's right. She's got more จง friends หลี than she ก็ knows what to do แบบ with. มีอาการอยู่ แบบใช่อย่างที่กูคิดเปล่าวะ อะไรอย่างงี้อะ
จากที่ดู Well, that's certainly true. จงหลีจงใจ That reminds me. เลี่ยงไม่เจอ If กัน you get เพราะ the เขารู้ว่าอีก chance, ฝ่ายเป็น you ใคร should try โอ and เค talk to Nervalette into loosening up a bit. Just tell him the Palais Mermonia isn't going to fall apart if he disappears for a few days. He shouldn't keep himself cooped up all the time. Even clams open their shells to let in fresh water every once in a while, right? If he's really that much of a stickler for protocol, he can fill out a leave of absence request. He'd have to approve it himself since he handles that sort of thing now, but you know what I mean. Seems like this gentleman is also in charge of something pretty important. Sounds like a pretty uptight sort of guy, all right. In my experience, a leader needs to be able to roll with the punches. That also includes knowing when and what to prioritize. It seems like your friend still has a lot of growing to do. If I remember correctly, he's already several thousands of years old. You're quite right, Miss Hu Tao. อ้าวลงมาแต่เมื่อไหร่แล้วนะ Traveler, Miss Farina. Those two individuals over there appear to recognize you. Oh, it's Navia and Cloran. Hey, over here! We saw you all chatting over here, and we're wondering if we could join in. Please, excuse the interruption. มีอยู่จริงเทพน้ำตัวฟอง So polite. No apologies necessary. Any friend of the traveler and Miss Farina is a friend of mine. Ah, straight to the point. I like it. โอเค โห It's getting late. เฮีย If we want มึ to ง catch ยื a น boat back คุย before dark, we แท should นที่ probably มึง get จะไปหา going. ที่นั่งแล้วไป Indeed. จิบชาก็นั่งคุยกัน Miss Farina, Oh, yes? when are you planning to head back? Do you need us to escort you? Oh, I don't think that will be necessary. I mean, you're not my subordinate anymore. You don't need to look after me. I didn't mean it that way. It's normal for friends to travel home together if they run into each other on the road. There are a lot of mountainous roads in this area. I imagine they'll be even harder to navigate after dark. Exactly. Just like in those ghost stories. 8 paths converge in a wood. Beside them an old house is stood. If you dare to go inside, not a soul will greet your eye. โอ้โห But if you take a closer look, there มุม may กล้อง be เฮียมาก a candle flickers to and fro, yet there is no wind to make it so. What is its secret? What could it mean? In this wood, where mystery screams. Ooh. My dear demoiselles, ladies, no, I mean friends, please take me with you. Of course. โอเค เรื่องผีตอนตีหนึ่งเฮียเลยตีหนึ่งจริงเนี่ย Gotta say, Farina, you are really quite the character. By the way, did I hear you mention that Clorand used to work under you? Then you must have also been a leader at some point. Well, that's, all in the past now. Besides, being a leader is hard. It wasn't the right job for me. I prefer how things are now. I can come and go as I please, and get to enjoy the sweet taste of freedom. I see.
Well, you've certainly picked มึง an พูด apt คำว่า place ฟรี to ดอม relax. ปุ๊บกูนึกถึง Johnny เวนตี้ village is ทัน an ที example of choice. ไอ้เหี้ยเวนตี้พุ่งเข้าหัวกูทันทีไอ้เหี้ย Only the best. And I've learned a lot too. Thank you so much, Miss Hu Tao and Mr. Zhongli. It's ยังดีที่เจอ fine. สองคนนี้ You ก่อน thanked us more than enough already. The next time you're in this neck of the woods, I'll treat you to some dim sum in the city. Dim sum. Is that some kind of Liyue term for snacks or desserts? ทำไม They are a part of it. It's basically a table full of as much tea, sweets, and good company as you can manage. ทำไมในซับไตเติลมันบอกว่าน้ำชาเช้า ชายามเช้า แต่ภาษาอังกฤษมันเอาคำว่าติ่มซำมาใช้วะทำไมเขาแปลคนละอย่างอันนี้วะ Oh, so it's basically a tea party. Sounds great. Make sure to order the winter melon cake and the lotus flower crisp. They're so sweet and delicious. Paimon knows you'll love them. Ooh, okay. I'll be looking forward to it then. Wait, but didn't you guys say you were here on vacation? How come you're all going home empty-handed? ไม่ซื้อของขึ้นชื่อกลับไปบ้างเหรอ Of course I am. I bought tons of fun things to bring home with me. เนาะ A kite, a parasol, a little tin frog that jumps. Oh, and a stuffed toy of a mythical beast. Chlorian's the one who didn't buy anything for herself. So all you're bringing back with you is that tea? And some tea-flavored hard candies. Oh. They're for Sijuin. Chlorian isn't much of a shopaholic. Well, Yeah, one of us has to practice Sijuin. restraint. Hey, ซิกวินคือ I'm ใครวะ hardly reckless with my mora. I'll have you know, all the purchases I made today were well within my budget. แป๊บนึงนะซิกวินคือใครวะ ไอ้เหี้ยมึงไม่ค่อยโผล่มาเลยอะไอ้สัสมันคือใครวะ ไอ้เหี้ยกูลืมจริง Me? Oh, well, I bought some tea, of course. I just had to try all the varieties recommended in the Steambird. โอ้แล้วเอามากี่รสมันอะหมอในคุกอ๋อโอเคซิกวินอ๋อโอเคตัวที่เป็น Other เอ than ลฟ์อะนะ that, just some bits and bobs, you know. A little bit of this, little bit of that. They should all be things I can เมลู use. ซีนเพลเบิล I think. อ๋อโอเคในฟอนเทนไงคุกอะโอเค Now Paimon's even more confused. If you bought that much stuff, where did it all go? Into one of Linny's magic packets? อ๋อ Oh, actually. Monsieur Neuvillette took them with him. Oh, so that's what happened. อ้าว Wait, what? Why did he take them? He's not hoarding treasure, is he? That's quite the imagination you've got there, Paimon. Monsieur Neuvillette just saw the amount of bags we had and offered to take them back for us. I felt a bit bad at first, but, I really did have a lot of stuff. แล้ว He even แล้วมัน offered to deliver ขน my ไป gifts ยังไง to the วะ fortress of Maripede for me once he's done with the day's work. Neuvillette is a man of his word. If he says he can do something, then he means it. See, even Clorand was happy to take him up on his offer. If even his trusty subordinate agreed, then who was I to refuse? Wow, he seems like a real gentleman. Maybe he's not as uptight as I thought. If only the funeral parlor had an employee as thoughtful, proactive, and responsible as him. Right, Zhongli? Indeed. Clorand said Neuvillette offered to deliver her gifts to Risley. So if we go to the entrance of the Fortress of Maripede, maybe we'll run into Neuvillette. But we don't know exactly when he'll show up. โอเคอาจจะแป๊บนึง ซ
This world is... Oh, that reminds me. A new year of work is about to begin. If there's anything you want to talk about, Zhongli, you know you can come to me. I'm all ears. Does the director have any concerns? It just seemed like you were a bit preoccupied today, and much less talkative than usual. You barely said anything other than, "Is that so?" and "Indeed." คนแล้วว่ายน้ำ If you ask me, เหี้ย I'd say you're having a midlife crisis. You're getting to be around that age after all. Is that so? Ugh. I jest. Given its distance from the city, Chaoying Village enjoys a much slower pace of life. Surrounded by such peace and tranquility, I also seem to have developed a proclivity for inactivity. I apologize for making you worry. I see. What do you think, Traveler? Is this atmosphere putting you in a lazy mood too? Wow, you are getting really good at these kinds of lines. Indeed. อยู่โรงอุปรากร Well, everyone, make sure that you've got all your belongings with you before we leave. If there's any souvenirs anyone still wants to buy, the time is now. จบก็แยกย้ายได้เลย Reliable as ever, Miss President. อ้าว New Village What is that supposed to mean? Gloriand is right, though. You really are reliable. It's not what she's saying, it's the way she's saying it. I will say, but I never thought you'd be so easygoing outside of work, Gloriand. The tone of voice you use when you're working doesn't exactly make you seem like the type who enjoys interacting with people. Well, I try to keep my professional and private life separate. That includes my behavior. You take care now, Traveler. Paimon. Trying to act cool now, are we? Well, I guess it's not an act for you, is it? You are indeed quite strong. It's been great talking to you all. I'm really glad I decided to come to Chaoying Village. Maybe we could go on another trip together sometime? ตามหา New Village What the fuck What the fuck เชี่ยมันจะจบแล้วจริงเหรอเนี่ยไหนขอดูหน่อยดิที่พินไว้เซียวเซียนหยุนกับเคอร์ชิงฮะเฉินเหอแป๊บนึงนะขอดูหน่อยดิโอ้โหคู่รักฟาทุยเหรอฮะแป๊บนึงนะคู่รักฟาทุยไอ้สองคนนั้นอีกแล้วเหรอตรงนี้เหรอโอเคแป๊บนึงนะจริงเหรอได้ไดโนเสาร์ของโนบิตะ1 ตัวอ้าวนี่ไงไอ้2 คนนี้ไอ้เหี้ยจริงเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้คู่นี้ก็แม่งอยู่ทุกปีไอ้สัตว์กับใครอีกวะ1 ปีเจอหน1คู่นี้ฟาทุยมาทุกปีเชิญเหอกับการอยู่เชิญเหอการอยู่ตรงร้านอาหารเหรอโอเคมาแป๊บนึงไปหากันอ้าวนี่ไง
So you're still a big fan of winter melon cake then? Huh? Oh, I guess you heard everything Paimon was saying, huh? Of course. She was talking about you. As your father, how could I not listen? Remember back when you were a kid, and you would sit on my shoulders to watch the Wushu dance. Ah, on our way back home, you would beg me to buy you some winter melon cake. We would only buy 2 at a time, but before long, we tried the winter melon cake from every vendor that street had to offer. There was also that one time you used your pocket money to treat me. Do you still remember? Yeah, I remember. That was the best winter melon cake I ever had. Let's go back sometime. The shop's still there, and I remember the way. My treat, just like before. Are you sure? Absolutely. มีอะไรบางอย่างที่มีนะโอ้จะบ้ารำคาญใช่ไหมOur kite is so high up. Thank you for inviting me, Yao Yao. I am having a lot of fun. I'm glad. If you want, we can go fly kites some other time too. The fun doesn't have to end today. Really? How about we do it during the day next time? That way, we can see the design better. When it flies super high up, it will look exactly like a real finch. Okay. Can I take this kite to bed with me? But of course. เซียนอยู่หน้าบ้านตัวเองกับเคอร์ชิงหน้าบ้านตัวเองหน้าบ้านตัวเองแล้วบ้านอยู่ในริวเวนะโอเคบ้านโซนที่เป็นบ้านน่าจะเป็นบ้านที่สุดพูดยากเว้ยโอ้โหกันอยู่กับเชิญเหยตรงนู้น ระยะเรนเดอร์ไกลมากนะครับผมWhat ซื้อบ้านตรงนั้นเหรอเดี๋ยวนะอีเจ๊ขายเจ๊ขายอะไรวะน้ำหอมอยู่นี่คิดไงซื้อบ้านหลังแบบนี้วะOne may have won the kite flying competition, Yu Hung, but this prize should truly be reserved for another. You need not be so humble, Honored Adeptus. Among all the kites, yours was quite literally a cut above the rest. Please accept this prize. You deserve it. Besides, I'm quite certain we owe a fair share of the success of this year's Lantern Rite to you. If you insist, then one can hardly continue to refuse. However, there is another matter with which one would ask your assistance. Of course. One would be much obliged if you could distribute this case of Sunglow tea among the Millilith on duty. The security of the festivities rests entirely on their shoulders, after all. One presumes they could always benefit from something to invigorate their spirits. Cloud Retainer is so thoughtful and attentive to others' needs. I would expect nothing less of an esteemed adeptus such as herself. Understood. I'll get on that right away. A fortuitous result indeed. One's tea surplus has hitherto resolved itself. คิดยังไงซื้อบ้านหลังนี้วะ ไม่นึกเนี่ยว่าจะซื้อบ้านหลังนี้มา
ไง2 คน I don't get it. Is something wrong, Shenhe? Tell me. Perhaps I can help. The color black doesn't get dirty easily, so I thought this outfit would be acceptable to wear to work. But Xiangling told me it was inappropriate. But inappropriate? How? กระโปรงสั้น The outfit isn't suitable for ไอ้เหี้ย that ชุดไม่เหมาะ particular สมเพราะกระโปรง environment สั้ and นไป occasion. But for a festival gathering with friends, a nighttime stroll, or an important banquet, your outfit is more than appropriate, Shenhe. So you're saying it's only something I should wear in front of important people? I suppose that's another way to think of it. คิดว่านางไม่เหงาเหรอนานๆฉันเหอะการอยู่จะกลับมาเยี่ยมอยู่ใกล้2 คนนี้ก็ยังดีโอเคไม่เจอเนาะย้ายมาอยู่แถวท่าเรือแม่งจบอ้าวแล้วไอ้2 คนนั้นที่แม่งยืนเหงารอกับข้าวอยู่แล้วว่าไงก็ไม่ต่างกับจงหลีอ่ะที่ว่าอะไรนะอยู่ร่วมกันกับมนุษย์แล้วก็ไอ้นี่เลยปรับตัวแล้วก็อยู่ให้ได้แค่นั้นแหละโอเคมีอะไรอีกไหมหมดแล้วโอเคมาเซี่ยวอยู่แถววัดเหี้ยเลยวัดไหนวะวัดเหี้ยอะไรวะแป๊บนึงนะวัดเหรอโอ้โหเชี่ยวัดไหนวะอ๋อโอเคจะว่าไปมันยืนที่เดิมกับปีที่แล้วเลยนี่หว่า Traveler. มีคัสซีนเลยเหรอเธอไม่ได้เข้าเมืองจริงๆด้วย Being in the city isn't the only way for me to appreciate the lights and beauty of Lanternrite. Look, Liyue Harbor lies just beyond this mountain. As long as I stand at this vantage point, I may freely behold the sights of all the kites slowly ascending into the sky. For me, that is enough. I invited you here because there is something I would like to do. I want to release a shell lantern, and I'd like you to be there for it. What? Hey! ทำเองกับมือ Yes. I apologize for its crude appearance. I have little skill in that regard. Exclusive cutscene คนเดียวโอ้ยเหี้ย You are very kind, as usual. All right. It's time. Traveler, thank you. โอเคมาอยู่ตรงที่ขายว่าวใช่ไหมมาเล่นเอเธอร์ฟิลเกย์จริงไอ้เหี้ยถ้าเล่นเอเธอร์ไม่โคตรฟิลเกย์โอเค Oh, Lanternrite was simply amazing. I'm not sure I'll be able to sleep tonight. Oh, that? Yeah, interesting story. It was invented by a guy from Fontaine. His name is Ildison. He's always tinkering away at some mechanism or another. He's even asked the Steambird to write about his inventions on more than one occasion.
I believe I have a direct quote from him about this particular one. Yes, here it is. The device is powered entirely by mechanical components without the need for any additional energy source. Basically, it's a manually operated cranking device. How high it can fly entirely depends on how much force you can exert. Combining this invention with a kite. What a great idea, right? Oh, my conversation with Mr. Ip went really well. I've already sent the first draft of my article back to the Steambird. It's a piece that contains all the pertinent information while also telling a story. I'm quite proud of it. Oh, that reminds me. I should thank everyone who made this possible for me. Especially that spirited lady with those peculiar turns of phrase. Miss Shenyun was her name, right? Spirit Lady It was all what thanks to your connections and creativity. I would have never thought I'd be able to bring such a special gift back to Fontaine with me. This was my first time experiencing a foreign holiday in person. It was so exciting! The festive atmosphere, the contagious holiday spirit, the profound, storied cultural traditions steeped in symbolism. Oh, I almost forgot. Kuching even gave me a kite with a poem on it that she wrote herself. Thank you for following. It goes, dreams are like paper kites. With them do our hopes take flight. Sailing high above the clouds, they yearn for something more profound. Yet try we may and try we might. A deeper truth waits in plain sight. Though we hang our hopes in skies abound, many joys lie on the ground. I want to include this poem in my special feature on Lantern Rite. I'm sure a lot of people will love it. What? Yep, and happy Lantern Rite to you. โอเคปิดจ็อบตัวสุดท้ายของเราวันนี้เอ๊ะอ๋อมองไม่เห็นพอยต์โอเคมา แม่ต้องมีคำพูดที่อะไรแน่ๆมันต้องพูดอะไรเกี่ยวกับจงหลีแน่ๆลางสังหรณ์ Look! It's Novelette! We lucked out! Oh, it's you. It has been some time since our last meeting. Few people frequent this location. Since I was able to conclude my work early for the day, I thought I might take a walk and avail myself of this area's peace and quiet. You call this early? Do you always work this late, Novelette? Strictly speaking, that depends on the agenda for the day. I am hardly bereft of time, however, so working late is of little consequence to me. Really? If you have so much time on your hands, then why did you only go to Chaoying Village for half a day? First, I should clarify that I was referring to my lifespan, rather than the time at my disposal on any given day. Second, I was unaware you possessed knowledge of my trip to Chaoying Village. I see. Thank you for informing me. Yes, they have been safely delivered. I have to hand it to Clorant. Just a simple gift delivery, and she has the great and mighty Udex at her beck and call. I was just passing through. It was merely an act of convenience. All right.
Then I hereby confirm receipt of the goods on behalf of the staff of the Fortress of Meripede. A verbal receipt of confirmation? Is such a formality really necessary for a small matter such as this? Guess not. This quantity of tea, though, seems a little excessive for a gift, don't you think? Before you know it, they'll start accusing me of taking bribes. About that. Much of that is my own excess, I'm afraid. Oh? Why? What happened? It was buy 10 boxes, get half off. That explains it then. Well, go ahead and leave them to me. I'll get through this stash as โค fast ตร as ลด I ราคา can. โคตรขายเน้นปริมาณ คุณภาพมีหรือเปล่าไม่รู้ Oh, there's something else I'd like to give to you. This is a stone slate, engraved with a symbolic design. While that is an apt description, it is in actuality a legal codex. A legal codex, huh? Before the advent of modern writing utensils, information was recorded on stone slabs such as this. The law was no different. Okay. Since ancient times, the scales of justice have symbolized the fairness and impartiality of judiciousness. As a tribute to that sentiment, this slate was designed after a traditional legal codex and engraved with a symbol instead of text. During my travels recently, I chanced upon a roadside stall offering tourists the opportunity to try their hand at the ceramic arts, so I decided to have a go. We joked with Claran some time ago about gifting you a legal codex. So, here you go. So that's what this is about. I did not expect you to remember it as well. In any case, I hope this can be considered as a reasonable attempt to join in on the banter. It is a very good attempt. I suppose I shouldn't be surprised. Even your sense of humor centers around the law. That's an impressive level of commitment. A gift of this significance deserves to be put on display, and I know just the place. Front and center in the fortress's showroom. Surely there's no need for such a grand gesture. Just kidding. I don't have anything like a showroom. But we do have a storage room. We can put it next to all the mechanical ผม parts ก็ว่า usually มัน constructed. แบบไอ้นี่แบบเอาศิลาจารึกมาเป็นของขวัญทำไม So that's what you were doing in Chaoying Village. Indeed. Of course, while I was there, I also took the opportunity to taste the local spring water. The aftertaste is much purer than what I have delivered to me in Fontaine. It stands to reason that the long-distance transport has a tendency to imbue the water with extraneous emotion. If you want to experience the true flavor, you simply have to go to the source. Perhaps I should organize some time off to do the same elsewhere. Then we are of the same mind. It appears my desire is justified. If you say so, but you know you don't have to justify a vacation, right? You can just take one. After all, you're hardly bereft of time. You can do whatever you want. You're quite right. I suppose I suffer not from a lack of opportunity, but rather a lack of inspiration. However, after reading a few articles about Liyue's holiday traditions, the idea popped into my head and made itself quite at home. Seeing as I was free of responsibilities for the morning, I decided to depart at once. Refreshing. My spontaneous outing seemed to inspire quite a few other spontaneous decisions as well. Take, for example, my foray into ceramics. At first, soil from the ground is granular and unforgiving, but at the right amount of water,
and it becomes soft, moldable, and able to take shape. In the past, I never thought about how quotidian vessels were crafted. But now, I have participated in their very making. This is also something I made today. แล้วไอ้เหี้ยพูดมาตั้งนานกูก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะไอ้เหี้ยมันเป็นเนื้อหาที่กูต้องจำไหมไอ้สัสจนกระทั่งมาตรงนี้โคุยเนี่ยเอาอีกแล้วนะไอ้เหี้ยความแบบอะไรวะความยืดเยื้อแล้วไม่จำเป็นต้องเล่าอ่ะมันเอาอีกแล้วนะไอ้เหี้ยแม่งทำมาทำไมวะ That's a ladle? I meant that it was supposed to be some long-necked sea creature. That was indeed one of my inspirations. เหรอได้รับ1โดนไดโนเสาร์โนบิตะ1 EA อ๋อที่เรียกกันน่ะเหรอ Really? You like it? To tell you the truth, given your unexpected arrival, I find myself quite unequipped to give you the welcome you deserve. Around such an important holiday such as this, human custom would dictate that gifts should be in order. But I'm afraid this is all I can offer. If you'll have it, that is. เอาให้เหรอ That is precisely why it would do me such a great honor if you accepted. You are most welcome. Happy Lantern Rite. อ๋อจริงๆยังมีเรื่องนึงโอ้โหอะไรวะเนี่ยอ๋อ Approve a leave of absence request for myself. That sounds like it could easily lead to a vicious cycle of self-indulgence, something which couldn't be in further violation of protocol. But I suppose I understand her point. My proclivity to refrain from personal outings does in part originate from a sense of responsibility toward my duties. But it is also due to a lack of desire to engage in the human world. Now I see that the human world is indeed full of many interesting places to discover. เคยบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วอ้าวไหนจบวะอ้าวไหนจบวะ Lantern Rite marks the start of the new year in Liyue. In the spirit of the season, then, I wish you a year of success as vast and endless as the open ก่อน ocean. อายุ1,000 ปีขอให้ได้ไปสัมผัสโลกในขณะที่อีกตัวไปพกเงินจบแล้วอ้าวและไอที่ไปหมู่บ้านซิงชิวนี่คืออะไรวะจบแล้วจบเควสแล้วเควสมันคือมีเควสโลกโอเคก็ยังจะไม่มีเพชรให้กูไอ้ขี้งกแม่งโคตรขี้งกเลยสาวมาผมสาวมาก็เหี้ยแล้วผมไม่ไหวแล้วโอเคไปแยกย้ายนอนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับนะครับโอ้สุดๆครับแม่งผมเกือบจะไม่ไหวแล้วนะตอนแรกอะตอนที่ผมมาเล่นเกมนะไปเจอกันครับแค่นี้แหละสวัสดีโชคดีครับทุกคนขอบคุณครับมามูทำต่อไปก็กูจะนอนพรุ่งนี้กูต้องไปจัดบูธเองเฮียเฮ้ยหายง่วงแล้วมั้งไม่หายจะบ้าแต่ชาสาวมายังไงลืมละอ้าวเฮียเอ้ยแม่งว่ะเดี๋ยวเข้าไปเปิดดิวันนี้ได้เพชรเท่าไหร่นะวันนี้ได้เพชรเท่าไหร่วะ
เดี๋ยวเอาไปวะเอาเฮ้ยเดี๋ยว 馬娘プリティーダーフィー Wait what 300 เพชรใช่ไหม風が流行ってきたらしい。あれはダメだ。120 เพชรกาชาที่ยังไม่ได้สุ่มการ์ดจัดไปมีการ์ดใหม่ไหมไม่มีโอเคถือว่าเกลือไปม้าไว้จับม้าตอนกาชาเอาไปละเจอกันสวัสดีครับ